að við höfðum áætlað í áætlun, komum kannski aðeins betur á því hér á eftir. Og ekstra niðurstaðan fyrir afskriftir var því jákvæð 946 milljónir. Í áætlun höfðum við áætluð 634 milljónir, þannig að hún töluvert betri. Afskriftirnar voru nokkurn veginn á áætlun 521 milljón. Og ekstra niðurstaðan fyrir fjármagnsgjöld var því í jákvæðum 424 milljónir. Samanborið við 132 milljónir í áætlun. Fjármagnsgjöld eru hins vegar töluvert hærri en áætlun sagði til eða 961 milljón móti 686 milljónum í áætlun, og það skýrist innúðlega hærri verðbólgu en gert var ráð fyrir í þjóðhagsspá, og þar af leiðandi hærri verðbótum sem að reiknuðum verðbótum sem að reiknast á lán bæjarins, og þetta þýðir að ekstra niðurstaðan búið að taka tillit til tekjuskattsfærslu neikvæð 561 milljón. Þó samt ívið betri en áætlunin sem var upp á 567 milljónir. Og þetta þá þrátt fyrir það að þessar reiknuðu stærðir
lífeyrisskuldbindingarhækkunin og verðbæturnar séu þessu miklu hærri heldur en áætlað var. Þannig að það sýnir nú að hinn eiginlegi rekstur og venjubundinn rekstur gekk mun betur heldur en að við vorum að áætla og það er vel. Og fjármagnsliðirnir þeir sundurlega svona vaxtatekjurnar voru vaxtagjöldin voru 327 milljónir, verðbæturnar 371 eins og við höfum áætlaða og svo bætist við þarna 262 milljónir sem var þá vegna hærri verðbólgu. Bara svona til að draga fram hvaða áhrif svona hefur á rekstrarreikningi. Sem þýðir þá að fjármagnsliðirnir voru 275 milljónum hærri heldur en áætlan segir til og það er nánast helmingur út á hærri verðbólgu. Sama á við lífeyrisskuldbindingarnar að þær voru í upphafi árs 1882 milljónir. Við greiddum út framlög til lífeyrisþega upp á 83 milljónir sem að lækkar skuldbindinguna sem því nemur. Áhrif hefðbundna breytingar launa sem við þekkjum voru 115 milljónir, vorum áætlað þær 180 milljónir. Síðan koma þarna tvö endurmöt á lífeyrisskuldbindingunum, annars vegar var endurmetið breyting á dánarlíkum eða lífslíkum sem hafði það í för með sér að lífeyrisskuldbindingarnar hækkuðu 98 milljónir og svo voru sérstök reiknuð áhrif vegna þess að í forsendum lífeyrisskuldbindinga fram að þessu hefur gert ráð fyrir því að laun opinberra starfsmanni að þeirra sem undir þetta heyra sem í B-deild Lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins hækki að meðaltali 5% á ári. Það kom nýtt mat á þetta frá tryggingastarfsfræðingum grundvallað á sögulegum skýringum að síðustu 25 ár hafi laun að meðaltali hækkað 7,8%. Þannig að þeir eru þá að gera ráð fyrir því að út í því óendanlega, þar sé að framtíðina munu laun hækka 7,5% að meðaltali í stað 5%. Það þýðir að hlutdeild bæjarins í lífeyrisskuldbindingunum hækka úr 52% í 60%, lífeyrissjóður sjálfur ber hitt, sem að hefur þau áhrif á lífeyrisskuldbindingarnar að það hækkar 313 milljónir rúmar. Þannig að lífeyrisskuldbindingarnar reiknaðar í árslok eru 2.326 milljónir og sem þá þessum 348 milljónum hærra eða 349 milljónum hærra heldur við höfum áætlað. Og það má alveg setja spurningamerki við þessa útreikninga og nú ræddir töluvert í bæjarráði. Sýndist nú sitt hverjum það en það var samt niðurstaðan og ákveðið að hlíta þessum útreikningi að fara eftir honum breytingastarfsfræðinga þó að það megi deila það hvort að þessi breyting á hækkun launa sé eigi við því að ef við lítum á fortíðina þá eru sérstaklega eitt atriði sem veldur spurningum það og getur verið skýring á þessari miklu meðaltalshækkun launa hverju ári. Hún svo að á tímabilinu voru gerðar mjög mikla kerfisbreytingar á launum opinberra starfsmanna, yfirvinna færð inn í grunnlaun sem þýðir þá hækkun grunnlauna sem því nemur og það er kerfisbreytingar sem búið að gera, það er ekki að gera hann aftur, þannig að það má alveg velta fyrir sér hvort að þetta sé rétt mat. En það mun þá leiðréttast í framtíðinni eða kemur þá tekjufærsla út af því að menn sjá það að þetta án kannski verið einhver misskilningur. En allavega þetta er hér inn í reikningnum og þá eins og sú ráðlegging var frá tryggingastarfsfræðingunum sem reiknaði þetta út fyrir okkur. Og þessi áhrif þá á óvænta liði, ekstra niðurstaðan fyrir óvænta liði, svo þetta tvennt, verðlagshækkanirnar eða verðbæturnar og hækkun lífeyrisskuldbindinganna út af þessu sem ég var að nefna, að það eru þessi tala
lögð saman, þar að segja 262 milljónir og 313 milljónir. Ef að þessir óvæntu liður hefði ekki komið upp, þá hefði verið afgangur af rekstri bæjarins. Staðinn fyrir 567 milljónir áætlaðan halla. Þannig þetta svona til skýringar að þarna eru hlutir að gera sem að við ráðum ekki við. Við réðum vel við reksturinn og hann skilaði okkur miklu betur niðurstöðu en við vorum áætlað, en hitt eru liðir sem að við höfum lítið eða ekkert með að segja. Og sjóðstreymið þá þannig og að sem útreikning á veltu frá rekstri að rekstra niðurstaðan, hún var þetta neikvæð 561 milljón, afskriftirnar dragast frá þeirri tölu sem reiknustærð upp á 521 milljón og verðbæturnar allar sem líka reiknustærð upp á 634 milljónir og svo breytingarnar á tekjuskattinum og það var 10 og svo þessi breyting á lífeyrisskuldbindingunum sem öll sömul reiknustærð upp á 527 milljónir. Þannig að veltufé frá rekstri var 1131 milljón sem mun betri niðurstaða heldur en við vorum með í áætluninni, en þar vorum við að gera ráð fyrir því að veltufé frá rekstri er jákvætt upp á 486 milljónir. Þannig að þetta nú ánægjulegt mjög að í ársreikningnum komi þetta fram með þessum hætti og gerði það að verkum að lántökur voru til að mynda minni og höfðu meira fé til þess að greiða afborganir okkar lánum og upp í okkar fjárfestingar. Í lykiltölurnar aðeins skuldaviðmiðið er 102,1%, var tæplega 100% árinu undan, þannig að það hækkar örlítið. Það skapast af því að það þurfti að taka meiri lán, það sé en venjulegu ári vegna þess að afkoman var ekki eins og í venjulegu ári vegna faraldursins sem við vorum að ganga í gegnum. Og við héldum upp í okkar fjárfestingaáætlun, vorum ekki að draga úr henni og það hins vegar mjög gott að skuldaviðmiðið hækkaði ekki meira en þetta. Það hlýtur að teljast góður árangur í ljósi aðstæðna. Og langtíma skuldir hlutfall við veltu frá rekstri mælt í árum 12,3 ár á móti 24,3 árið 2020. Þessi kennitala segir okkur hversu mörg ár það tæki okkur að borga upp allar okkar skuldir miðað við það veltu frá rekstri sem að kom út úr ársreikningnum. Það er alltaf svolítið útópist því að þetta við þá miðað við það að engar fjárfestingar eigi sér stað. Þetta er ágætis kennitala og segir okkur margt. Ég ætlum ekki að fara yfir þetta allt saman hérna, við höfum búið að gera það svo sem áður, framleiða hlutfallið 6,6%. Töluvert hærra við höfum áætlað og veltu frá rekstri líka var 7,8%, við höfum áætlað 3,8%. Þannig að það sýnir bætinguna í rekstrinum. Við viljum sjá svona tölu hærri, við viljum sjá hana svona 10% pluss og vonandi fara þar aðstæður að skapast aftur að það verði þannig hjá Mosfellsbæ eins og verið hefur gjarnan. Og íbúafjöldinn hann jókst 3,6%, var 12.565 í lok árs 2020 en 13.023 í lok árs 2021, þannig að íbúum Mosfellsbæjar heldur áfram að fjölga. Ég ætla bara að benda hérna á lokum að það var uppfærð skýring í ársreikningnum frá því sem var lagður fram við fyrri umræðu að kemur því fram að til afgreiðslu 804. fundi bæjarstjórnar dagsett í dag liggur fyrir samningur við eigendur lands við Bleikastaði uppbyggingu umhverfisvænnar íbúðabyggðar og þjónustu. Grundvöllur uppbyggingarinnar að gerður verði breytingar á alskipulagi svæðisins og það verði deiliskipulagt. Gert er ráð fyrir að fjöldi íbúðaeininga verði 3500 til 3700 og 150 íbúða fyrir 55 ára eldri og uppbyggingar alltaf 66.000 fermetra atvinnuhúsnæðis sem byggt verður upp í 3-5 áföngum. Meginmarkmið samningsaðila er að gatnagerð sé á hendi landeigenda sem getur fallið frá þeirri skyldu gegn greiðslu gatnagerðargjalda. Þá er gert ráð fyrir að landeigandi taki þátt í kostnaði við uppbyggingu samfélagsþjónustu með greiðslu byggingargjalda. Þetta er að ráðleggja okkar endurskoðanda að þetta sé sett inn sem skýring í reikninginn á sama hátt og við höfum gert grein fyrir öðrum slíkum samningum. Á sama hátt er hér
bætt við að til afgreiðslu á þessum sama fundi í dag liggur fyrir samkomulag við eigendur lands skipulag og uppbyggingu að minnsta kosti 89 fermetra atvinnuhúsnæðis í landi Blikastaða. Mosfellsbær annast gatnagerðarsvæðinu og innheimtir gatnagerðargjöld. Gert ráð fyrir að uppbyggingin taki 7 til 10 ár frá gildistöku deiliskipulagsins. Þessar skýringar hefur þá verið bætt inn í reikninginn síðan síðast og grundvallast á þeim málum sem eru hér til afgreiðslu á þessum fundi. Þetta var það forseti sem að ég vildi koma hérna á framfæri. Raun og veru upprifin á því sem áður hefur verið sagt svo sem og með þessum viðbótum og skýringum, en ég vil hér að lokum endurtaka þakkir mínar til starfsmanna Mosfellsbæjar fyrir að bera mikla virðingu fyrir fjárhag sveitarfélagsins eins og verið hefur og rekið sína starfsemi með hagkvæmni og ráðdeild í huga og svo náttúrulega sjálfsögðu þakka þeim sem að afsökningum hafa komið, sérstaklega starfsmönnum fjármáladeildarinnar og endurskoðendum fyrir velunni störfi þessu. Takk fyrir forseti. Já, ég vil þakka bæjarstjóra fyrir þessa yfirferð. Nú verður orðið gefið laust og við þáttið breyta sviðsmyndin venjulega, en það tæknimenn segir mér að þetta gangi alveg. Við erum komin nýjan tæknibúnað þannig að ræðumaður sést og forseti sér sest og sést. En það er svo opinn og ég held að annars Sigríður, varst þú ekki fyrst? Sjónarmunavundar, já. Það er gott að það ætlaði að gefa hennu sér í orðið og síðan Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel. Það er fulltrúi, Sigríður. Takk fyrir þetta. Já, við tökum hér til afgreiðslu endurskoðun ársreikning bæjarins fyrir árið 2021. Niðurstaða hans er betri en fjárhagsáætlun ársins með viðaukum gerði ráð fyrir. Bæjarstjóri og endurskoðandi bæjarins fóru vel yfir allar helstu stærðir og lykiltölur á síðasta bæjarstjórnarfundi og reyndar aftur núna. Og svo liggur sjálfur reikningurinn fyrir á vef bæjarins og ég vona að svokölluð endurskoðunarskýrsla verði einnig birt á vefnum eftir samþykkt reikningsins. Ég tel því ekki þörf á að þylja hér upp margar stærðir úr reikningum enda hafa þær þegar komið fram og eru aðgengilega þeim sem þær vilja rýna. En vert er að minna á að fjárhagsáætlun sú sem lögð er til grundvallar í rekstri bæjarins á hverjum tíma og sem þessi ársreikningur byggir á er byggð á pólitísku stefnumörkun þess meirihluta sem hér starfar og því þjónustustigi sem hann ákveður að viðhafa í sveitarfélaginu. Rekstur bæjarfélagsins hefur gengið þokkalega og munar það mestu hærri tekjur á útsvari og fasteignaskatti upp á 630 milljónir króna. Útsvarstekjurnar koma hraðar tilbaka sem er náttúrulega merki hraðari viðsnúning í hagkerfinu. Rekstrarniðurstaðan er þó svipuð róli og áætlanir gera ráð fyrir og það skýrist eins og hér hefur komið fram á stórhækkuðum lífeyrisskuldbindingum eftir endurreikning og svo að hærri fjármagnskostnaði vegna aukinnar verðbólgu. Velmegun í samfélaginu hefur aukist og uppgangur hefur verið í hagkerfinu undanfarin ár og en eftir þessa COVID-hremmingar sem við virðumst vera svona aðeins að komast út úr, en þá kemur stríð í Úkraínu sem enginn veit hversu lengi mun standa eða hvaða áhrif það mun hafa á efnahagslífið. Þannig við komumst aldrei fyrir vind algjörlega sko. Og í sjálfu sér er ekkert sem bendir til þess að sveitarfélagi sé að lenda í einhverjum fjárhagslegum vanda eða miklum fjárhagslegum vanda með við þennan ársreikning en hins vegar er ljóst að í ýmsum samanburði til dæmis ef við tökum skuldir per íbúa samanburði við nágrannasveitarfélögin að þá má segja að fjárhagsstaðan sé viðkvæm. Íbúafjölgunin virðist vera komist í nokkurt jafnvægi eða milli 3–4% á ári og sem er náttúrulega mun viðráðanlegra heldur en 8% fjölgun eins og horfum á árið 2018. En íbúafjölgunin sem hér hefur verið undanfarin ár og verður fyrirsjáanlega framtíð skaffar ekki bara auknar útsvarstekjur, heldur kallar hún ekki síður á aukna þörf og eftirspurn eftir aukna þörf fyrir og eftirspurn eftir þjónustu sveitarfélagsins. Og mikla uppbyggingu og ekki síður viðhald innviða eins og til dæmis skóla, gatna, veitna og fleira. Og það verður aldrei nógsamlega ítrekað að stöðugt viðhald eigna okkar
að fara að sælast og spara fjármuni til lengri tíma litið. Og svo ég haldi mig við skólana, þá bætt þjónustu innan skólakerfisins að sjálfsögðu eilífðarverkefni, þar verður við seint komin á endastöð, en góð og öflug þjónustu innan skólakerfisins getur skipt sköpum fyrir þroska og framtíð nemendana. Og í svo ört stækkandi bæjarfélagi hlýtur fræðslukerfið að þurfa að bæta í og auka þjónustuframboð sérstaklega og vilji leyfa mér á þessum, í þessari ræðu að ég voni að nýju kjörtímabili renni upp sá tími þegar ákveðið verður á stór efla sérfræðiþjónustu innan skólana, fjölga starfsfólki með mismunandi fagþekkingu til að styðja börnin okkar til þroska, því þau eiga rétt á því. Eins og ég nefndi hér áður, þá byggja ákvarðanir og áætlanir um rekstur bæjarins á pólitískri stefnu þeirra aðila sem mynda meirihluta í bæjarstjórn. Meirihlutinn ákvarðar þjónustustigið í raun og þar hvílir ábyrgðin. Embættismenn bæjarins hafa staðið vaktina með sínu fólki og hafa unnið ötullega því að halda reksturinn innan þess ramma sem þeim settur og þeirri stefnumörkun sem fjárhagsáætlun og mér ljúft og skylt að hrósa starfsfólki Mosfellsbæjar öllu fyrir vel unnið verk. Það var næst eftir máls Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi. Stefán Ómar, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú bara að flytja stuttaræði forseti, ekki svona mikla pólitíska ræðu. Þessi ársreikningur Mosfellsbæjar fyrir 2021 hefðbundinn hvað framsetningu varðar og ég bara ítreka það sem ég sagði á síðasta fundi bæjarstjórnar þegar við vorum með þetta til fyrir umræðu og þakka starfsmönnunum og endurskoðendum fyrir undirbúning og gerð ársreikningsins. Það alltaf töluvert átak og vinna að gera það. Stóra fréttin forseti í þessum ársreikningi náttúrulega að við fengum svona óvænt, getum við sagt, tekjuaukningu sem að hátt í milljarð sem að hjálpar okkur náttúrulega gríðarlega mikið. Þannig að það kannski nærtækast að þakka bara dugmiklum skattgreiðendum og öflugri viðspyrnu atvinnulífsins fyrir tekjuaukninguna vegna þess að einhverja vegna vorum við bara miklu fljótar að spyrna frá bakka heldur en að við forðum að vona þegar við lögðum upp með áætlun fyrir þetta ár 2021. En hvað það? Vonandi bara heldur þróttmikið atvinnulíf áfram að blómstra og skattgreiðendur verður duglegir að vinna og greiða sína skatta til sveitarfélagsins þannig að útkoma þessa yfirstandandi árs verði bara góð líka. Svo mörg voru þau orð forseti. Takk fyrir. Orðið laust. Já, næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Síðan Valdimar. Forseti. Já, ég kem undir þessu máli og það búið að fara í eina umræðu og núna í annarri umræðu og það sem ég ætla að koma að fyrst náttúrulega þessi fjármálahluti sem að bæjarstjóri fór yfir. Hann bar þetta saman við áætlunina sem gerð var fyrir þetta ár en ég hef ekki fengið skýringu á því hversna skörunum var svona mikil við spánna í október 2021. En ég nefndi það síðast og ég hef ekki fengið skýringu frá bæjarstjóra það en það var talsverður þar á milli. Nú, það sem skiptir kannski máli í þessum ársreikningi að skuldir á hvern íbúa núna komnir í 1,5 milljón. Og það afrek hjá bæjarstjóra sem nefndi það þegar hann hóf feril sinn að hér væru skuldir á hvern íbúa mjög háar. Og þegar það núvirt til dagsins í dag með vísitölu neysluverðs þá 0,5 milljón minna sem þá var en nú Og þá taldi hann komin tíma til að skipta og hann hlýtur að vera greinilega á þeirri máli núna. Aðeins varðandi efni þessa máls að þá hef ég verið að vinna í því og sent kæru til innanríkisráðuneytisins til að fá úr því skorið hvort að sveitarfélagið Mosfellsbær eigi ekki að vera með starfandi endurskoðunarnefnd til að tryggja óhæði og endurskoðanda sem að ræða. Það sem endurskoðunarnefnd kemur á milli stjórnar bæjarins og endurskoðanda.
til þess einmitt að tryggja þetta óhæði. Þetta er fjallað í lögum um ársreikninga og kemur vegna tilskipunar frá Evrópusambandinu 2007 og tók gild inn í lögin og tók gildi 1. janúar 2008. Nýlega rituðu fagaðilar í þessu, prófessor við lagadeild og dósent við viðskiptafræðideild, grein, ritrýnda fræðigrein þetta efni og listu upp 12 sveitarfélög sem ber að hafa endurskoðunarnefnd sé vísað í lögin. Eitt þeirra sveitarfélaga er Mosfellsbær. Og hver er ástæðan fyrir þessu? Ástæðan fyrir þessu er sú að Mosfellsbær samkvæmt lögunum og túlkun þessara fagaðila telst til félagstengt almannahagsmunum. Það eru þau félög sem með skráð skuldabréf á markaði. Það á við Mosfellsbær. Sökum þessa þá hef ég sent hingað fyrirvara sem ég mun árita á ársreikninginn eins og mér er heimilt lögum samkvæmt og ég ætla að lesa upp þennan fyrirvara. Með leyfi forseta. Gjörðu svo vel. Fyrirvarinn er svohljóðandi. Ég rita undir þennan ársreikning með fyrirvara þar sem vafi leikur á að óhæði endurskoðandans hafi verið staðfest með réttum hætti þar sem ekki er farið á ákvæðum 108. greinar A til og með B-liðar laga varðandi skipan endurskoðunarnefndar fyrir Mosfellsbæ samanber lög um ársreikninga númer 3/2006 og með vísan í ákvæði 9. töluliðar 1. málsgreinar 2. greinar sömu laga félög tengd almannahagsmunum, félög með skuldabréf skráð á markaði. Tilvitnun lýkur. Málið er einfaldlega þannig í þessu efni að til þess að tryggja óhæði þá er þetta eina leiðin fær að koma sem sé fyrir endurskoðunarnefnd sem starfar og ræður endurskoðanda. Þeir sem sitja svo í nefndinni eru ráðnir eða skipaði þar eftir ákveðnum hætti til þess að tryggja þetta óhæði. Með því er markmiðið að slíta í raun og veru sambandið milli framkvæmdastjórnar og endurskoðandans sem slíkan. Meðal annars til þess að gæta þess að ekki verði unnið þannig að ásetningi að það henti hverri stjórn fyrir sig. Þetta kemur alla leið frá Bandaríkjunum í upphafi vegna Enron-hneykslisins, ratar þangað inn í evrópska löggjöf og svo til Íslands. Þetta er mikilvægt atriði og ég mun því rita undir þennan ásetning með þessum fyrirvara. Þá heldum við áfram með mælendaskránna. Það er Valdimar Birgisson bæjarfulltrúi sem er næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir forseti. Ágætu bæjarstjórn. Ég byrja því að ítreka þakkir til starfsfólk og endurskoðenda fyrir þá vinnu sem lögð í ársreikning Mosfellsbæjar. Það er mikið verkefni að gera upp stóra samstæð eins og Mosfellsbær er. Og þessi skýrsla er vel unnin, greinargóð og skýr. Ágætu bæjarstjórn, við erum aftur að fjalla ársreikning sem er vitaður af heimsfaraldri. Það getur verið snúið að reka bæjarfélag í slíku ástandi. En þeim kafla er þá vonandi lokið núna. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar sameinast fjárhagsáætlun fyrir 2021 að halda fjárfestingum áfram og auka skuldir í þessu faraldri til þess að brúa bilið og ásetningur ber svona keima þessu. Tekjur voru minna á árinu en upphaflegar áætlanir gerðu ráð fyrir. En það var samt ljós í myrkrinu að tekjur drógust minna saman en stefndi á miðju síðasta ári og veltufé frá rekstri
meira heldur en útlit var fyrir, 7,8% sem það núna, sem kannski undir því sem við viljum fá en viðunandi með það hvernig það leit út þá. Framundan eru hins vegar erfið ár. Það vaxandi verðbólga og ríkisstjórnin ráðalaus gagnvart henni og það að koma fram spá sem gerir ráð fyrir hárri verðbólgu næstu árin. Og það ekki gott, það verður með skuldsett sveitarfélög í slíku árferði. Og það það kannski ekki síst hvað það sýnir þessi ársreikningur, hann sýnir að skuldir fara ört hækkandi hjá. Þannig eru skuldir og skuldbindingar komnar upp í 18 milljarða. 18 milljarða, 1,5 milljón per íbúa og það hækkuðu 2,6 milljarða á árinu síðust ári, frá árinu 2020, 16,7%. Afborganir næstu 2 ár væru 1,5 milljarðar á þessum lánum og skuldir per íbúa í Mosfellsbæ hafa hækkað meira heldur en í öðrum sveitarfélögum í nágrenni Reykjavíkur. Þessari þróun þurfum við að snúa við. Við þurfum að sýna ábyrgð í rekstri. Við þurfum að minnka skuldir. Skuldirnar eru núna skuldahlutfall 133% en skuldahlutfall samkvæmt reglugerð 102%. Og það ætti að vera kappsmál okkar að ná því niður 90%. Takk fyrir. Þá tekur næsti máls Kolbrún Þorstinsdóttir, bæjarfulltrúi. Svo vel, Kolbrún. Já, takk. Forseti, kem hér upp undir ársreikningi. Kem hér upp undir mínum síðasta ársreikningi. Þetta síðasti ársreikningur þessarar bæjarstjórnar og ég verð að segja það að eftir að við höfum bara að fara vel ofan í þetta og þetta niðurstaðan sem liggur fyrir þá mér það sem mér efstir í huga núna eru góð samskipti, góð stjórnun, góði stjórnendur stofnana, góð samtöl á milli fólk sem að reka stofnanir okkar á sem bestan hátt og það það sem tryggir góða niðurstöðu ársreiknings, það að halda áætlunum, það að setja fram góðar áætlanir, halda áætlunum og ég get ekki tekið undir það að það sé eingöngu það hjálpar að sjálfsögðu til að það séu góðar aðstæður í samfélaginu en það skiptir líka máli hvernig svona sveitarfélagi er rekið, sérstaklega sveitarfélagi sem Mosfellsbær, þar sem barnafjölgun hefur verið mikil, þjónustan eins og besta og kannski hæsta þjónustastig sem að ég ætla að veit hér á höfuðborgarsvæðinu með sveitarfélagana. Þannig að með við mikla fólksfjölgun, COVID, krefjandi aðstæður í okkar sveitarfélagi til að mæta því að halda hér öllum innviðum í lagi, að þá ég ákaflega stolt að niðurstöðu þessa ársreiknings. Það hefur ávallt verið í leiðarljós þessara bæjarstjórnar að það traustur fjárhagur og góður rekstur. Og frá þeirri reglu erum við ekki að víkja. Frá þessari reglu þessi bæjarstjórn ekki að víkja og þó að ávallt megi kalla á betri þjónustu og annað slíkt að þá allavega þetta niðurstaðan og hér hefur fókusinn ávallt verið réttur, fókusinn á skólamálin, fókusinn á velferðarmálin og Mosfellingar finna það og eiga að finna það að hér veitt þjónusta. Hér tala tölurnar sínu góð þjónusta og hér tala tölurnar sínu máli og þannig að þetta bara, ég myndi segja að við ættum að vera stolt af þessari niðurstöðu sama hvað endurskoðun líður og annað slíkt og auðvitað má alltaf bæta í þjónustuna en við mögum heldur ekki gleyma að við erum líka að þjónusta, við erum að hærra hlutfall fatlaðra barna í skólum og það alls konar hlutir sem að sjálfsögðu þjónusta að veita og bara lögbundin þjónusta að veita. Þannig að með þessa innkomu og þessa þjónustu þá held ég að við getum verið ákaflega stolt af þessari niðurstöðu. Og ég vil líka ítreka þakklæti mitt
til allra þeirra sem hafa komið að stjórnun Mosfellsbæjar, þeirra stofnana sem við erum að reka. Ég vil þakka fyrir góð samskipti, góða stjórnun, góða mikla samheldni í því að vilja reka Mosfellsbæ með þeim hætti sem við höfum gert hingað til. Ég ætla að trúa því og vona og ég veit að fólk ætla sér góða hluti með það að reka þetta sveitarfélag áfram með þeim hættin sem að við höfum gert hingað til og ég veit að það verður þannig áfram og þannig að með trega því ég kveð borðið og en ég er stolt líka, ég er stolt af þessum tölum, ég er stolt af þessar niðurstöðu. Ég er stolt af því að vera í bæjarstjórn Mosfellsbæjar og hafa ávallt gegnum súrt og sætt síðastliðin 12 ár höfum við þó alltaf staðið í lappirnar veitt góða þjónustu og með svona niðurstöður á ásreikningi höfum við bara og það er ekkert einfalt að gera það. Það kallar á útsjónasemi í rekstri á svona barnmörgu heimili. Takk fyrir mig. Já, forsetinn hefur sett sjálfa sig hér á mælendaskrá. Og hyggst það bara hér segja örfá orð sem óbyggti bæjarfulltrúi. Ég vil bara fyrsta lagi taka undir hjá mál annarra bæjarfulltrúa þakkir til alls starfsfólksins. Þetta er önnur umræða, þetta er gífurlegt verkferli sem stendur yfir í marga mánuði. Nú erum við komin í síðar umræðu og hann verður borin upp til atkvæða hér, ársreikningurinn á eftir. En að venju eru tölur allar hér skýrar og glöggar. Það hefur verið óvanlegt ástand eins og við þekkjum öll, það er nú bara að nefna það, heimsfaraldurinn og svo þetta er bæjarfélag okkar að stækka, það er að fjölga í bænum og það kallar á aukna þjónustu og það er nú kunstinn að láta þetta allt saman ganga upp. Ég ætla ekki að fara í einstakar tölur en bara ítreka þakkir mína til alls starfsfólksins sem lögðu hér hönd á plóg. Og þá er orðið ennþá laust og hér hafa tveir hóttar. Bæjarfulltrúar beðum orðið, Ásgeir Sveinsson, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúar, ég ætla að koma hér upp undir sama máli sem að er ársreikningur Mosfellsbæjar 2021, seinni umræða. Það er margt búið að koma fram hér í máli kollega okkar hér, bæjarfulltrúana, en það sem ég langaði kannski að vekja athygli á sem að ég gerði reyndar líka í fyrra, það er það að það sem mér finnst aðdáunarvert í rekstri þessa sveitarfélags, hvað það er mikill agi og hvað er búið mikil virðing fyrir þeim áætlunum sem eru gerðar hér, þrátt fyrir þau skakkaföll og það er mjög svo krefjandi aðstæður sem að við höfum þurft að vera að glíma við undanfarin 2 ár, að þá hefur það ekki orðið brotalögum á því og það sýnir bara hvað er verið að vinna faglega og vel í stjórnun þessa sveitarfélags af því frábæra starfsfólki sem að starfar fyrir sveitarfélagið. Þetta er ekkert gefið og við þekkjum það frá öðrum sveitarfélögum að það getur verið mjög mismunandi hvernig þau eru rekin og hvaða áætlanir er verið að fara eftir þar. Það er auðvitað mjög ánægilegt fyrir okkur að tekjurnar þær hækkuðu á milli ára, það lækkuðu ekki eins og kom fram hér væntanlega óvart á það hækkuðu tæpan milljarð og það er að sjálfsögðu mjög gott og við gleymumst öllu við því vegna þess að það sýnir bara að batinn var hraðari heldur en gert var á fyrir í áætlunum en ég vil líka ítreka það að það var mikið gæfuspor þegar að öll bæjarstjórn ákvað hér í miðju faraldrinum að halda í þá fjárfestingaráætlun sem að hafi verið gerð vegna þess að það var eitthvað sem að kom sér mjög vel og ég held að það hefði mikið gæfuspor fyrir sveitarfélagið eins og ég sagði. En það eru krefjandi tímar framundan. Það var verið að hækka vaxtaprósentu heilt prósent í dag sem að er, ég held fordæmalaust ef við notum það orð og það er spáð í langtíma verðbólguspá út þetta ár að verðbólgan muni enn aukast og farið jafnvel yfir 8% og það krefst einfaldlega þess að það verður að halda ennþá betur og fastar utan reksturinn því að í 8% verðbólgu til mjög langs tíma þá
mun eitthvað láta undan, ekki bara hjá sveitarfélögunum heldur bara almennt í þjóðfélaginu. Þannig að við þurfum að vera mjög vakandi fyrir þessu, en vonandi sjáum við fram á að það eru aðgerðir sem er verið að grípa til og það er aðstæður sem eru í heiminum, að það er eins og stríðið í Úkraínu, að það taki enda og þetta verði skammvinnt verðbólguskot sem að við erum að glíma við, en engu að síður við þurfum að vera mjög vakandi á næstu misserum og ný bæjarstjórn þarf að glíma við það. En ég vil bara taka undir hér þakkir til alls starfsfólk og þeirra sem hafa komið að þessum ársreikningi, og að sjálfsögðu fögnum við niðurstöðunni. Það var högg í magan að fá þessar reiknuðu stærðir, bæði lífeyrisskuldbindingarnar og síðan auðvitað hærri fjármagnskostnað út af þessari verðbólgu, en það var þá gott að eiga borð fyrir báru hvað þetta varðar, og það ánægjulegasta er að sé að reglulegu rekstur bæjarfélagsins er miklu minn betra heldur en við gerum ráð fyrir og er heilbrigður, og þannig munum við halda honum áfram næstu árin. Takk fyrir. Orðið er laust. Já, Haraldur Sverrisson, þú varst búin að biðja um orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk fyrir forseti. Ég ætla bara að ítreka það að fjárhagsstaða bæjarins er traust og hefur verið það árabil. Hún er það traust að bæjarinn gat tekið á sig milljarða kostnað vegna COVID-faraldursins núna undanfarin 2-3 ár með tilheyrandi auknum lántökum. Það er ekki öll sveitarfélög í þeirri stöðu og það er gott að Mosfellsbær sé það. Það var meðvituð ákvörðun, sameiginleg ákvörðun þessa bæjarstjórnar hér, og ég tek undir það sem hér er hjá þeim sem það hafa sagt, að það var góð ákvörðun að halda sjó og fara ekki í það að bregðast við hvað varðar rekstur bæjarins og fjárfestingar, hvað varðaði tímabundna lækkun tekna vegna koronaveiru faraldursins. Og þess vegna hefur skuldaviðmið bæjarins hækkað. Það var komið niður í 80% en er rúmlega 100% núna. Eins og ég að segja, allar áætlanir fram í tímann það að miðað við fjárhagslega stöðu sveitarfélagsins og það sem að þann framgang sem er í vexti þess, að þá verði ekki langt að bíða að við erum komin í sömu stöðu og fyrir faraldurinn jafnvel betri. En til þess þarf að halda vel utan með reksturinn og það hefur verið gert. Það er alveg rétt sem hér komið fram, það er mikill ægi hér í þessum málum og með jákvæðum formerkjum, vegna þess að fólki, ég bara finn það sem bæjarstjóri, að fólk ber einmitt virðingu fyrir fjárhagsáætlunum, það ber virðingu fyrir þeirri vinnu sem felst í því að gera vel í þessum málum, að nýta skattfé borgarana, íbúan okkar á sem allra besta hátt og fara vel með fé en jafnframt að veita eins góða þjónustu og hugsaskellur. Og að því þetta er nú líka mín síðasta framsaga af ársreikningi, að minnsta kosti í bili, þá vil ég einmitt hvetja þá sem að koma hér á mynda næstu bæjarstjórn til þess að hafa þessi sjónarmið í heiðri og huga og ég er alveg viss að svo verður. Það er gott fólk í framboði, hvaða flokki sem það er, fólk örugglega sem skilja það, sem er viljug til þess að vinna fyrir bæinn, vinna fyrir fólkið í bænum og halda áfram að halda merki Mosfellsbæjar á lofti og halda þeim standard sem er á hér okkar rekstri, þeim þjónustu sem við veitum og helst að gera betur. Já, það er alltaf hægt og það sé gott, það er alltaf hægt að gera betur. Og berum virðingu fyrir okkar stöðu við ákváðum tímabundið að auka skuldir. Það, ef að réttur að málum haldið og sérstaklega svona með hliðsjón af því hvað er hér framundan í þessu sveitarfélagi,
hvernig búið að búa hnútana til þess að takast á við stækkun þess inn í langa framtíð, mynda grundvellir þess að það geti gerst á arðbæran og góðan hátt á þess að kollvarpa sveitarfélögum sem sumstaðar hefur gert, að þá tel ég að við höfum mjög góðan grunn að vinna á sem að getur stuðlað að því að hér verði ennþá betra að búa til næstu ára og áratugar en í dag og svo gott fyrir. Þannig að ég bara brýni fyrir fólki svona að halda þessu á lofti og ég heyri ekki betur en þeir sem hér hafa talað allir beri virðingu fyrir því. Orðið laust, ágæti bæjarfulltrúar, og hér hefur Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, það hefur verið rætt skuldahlutfall þetta og það var rætt í sjónvarps- og útvarpsþætti RÚV líka dag og ég nefndi þá tölu að þetta væri í kringum 134% skuldahlutfall og ég hef væntur að segja ósatt af oddvita Sjálfstæðisflokks og það mjög miður í ljósi orða bæjarstjóra að þetta þurfi að vera svona. Þetta akkúrat rétt. Svona skuldahlutfall. Nú, hvernig sem þær verða til, þá tek ég undir það með Önnu Sigríði, bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar, að þetta ásetningur sem verður til á löngum tíma vegna framkvæmda, mistaka og óráðsíu í peningum. Þetta pólitískt plagg, pólitísk niðurstaða á löngum tíma. Ég segi einfaldlega það að ég get ekki í raun og sagt að þessi ásetningur sé minn og ég auðvitað þakka starfsmönnum bæjarins fyrir að taka þetta saman og vinna þetta, það bara frábært starf. En það alveg ljóst að það eru víða skuldir hérna í bænum, fólgnar í slægilegu viðhaldi á götum, stígum, skólum og annars staðar. Að halda því fram, hugsanlega hér, ég heyrist þeirra, að Sjálfstæðisflokkurinn sé eini flokkurinn sem getur bjargað þessu bæjarfélagi alrangt. Málið bara einfaldlega þannig að það þarf að laga hérna innviði sem hafa verið einfaldlega ekki, þeim ekki verið sinnt. Og þess vegna segi ég, það eru fleiri en Sjálfstæðisflokkurinn sem geta stýrt sveitarfélögum og fara að vísa í önnur sveitarfélög, þá vil ég vísa í sveitarfélagi Garðabæ sem bar sig saman með Mosfellsbæ í bæklingi sjálfstæðismanna þar í bæ fyrir þessar kosningar. Það hrósaði sér fyrir skuldahlutfall upp á 100% og bera saman með Mosfellsbæ sem mun hærra og önnur sveitarfélög eins og Reykjavík. Það að vera yfirleitt með skuldahlutfall svona hátt gerir það að verkum að grunnstoðirnar í samfélaginu verða alltaf undir. Viðhald, þjónustan og annað. Það bara eðlilegt, en ekki gott. Það á ekki að vera þannig. Skuldahlutfall sem hátt dregur mætti sveitarfélags og annarra aðila eins og fyrirtækja til þess að sinna ákveðnum viðhaldi og þjónustu. Það alveg einstakt að sveitarfélög fái yfirleitt heimild til þess að vera með svona hátt skuldahlutfall. Og í dag, út af þessu COVID-i, var þessu ákvæði í reglugerðinni frestað og þá má skuldahlutfallið hækka. Þetta gert í ljósi þess að það ríkið sem grípur í taumana, eins og í Álftanesi, þegar það fór yfir, þegar á reynir. Þar að leiðandi raun og veru hálfgerð í ríkisábyrgð á sveitarfélögum á endanum. Eins og núverandi lögmaður Samband Íslenska sveitarfélaga sagði í tengslu við málefni Álftanes að sveitarfélög geta í raun og veru aldrei farið á hausinn í gjaldþrot.
Reyndar notaði það orðalag varðandi árbótaðin bæjarstjóri. En það er ekki í samræmi það sem lögmaður sambandsins sagði á sínum tíma. Það er vegna þess að ríkið mun ávallt koma til að bjarga mála. Þess vegna segi ég við bæjarbúa að allt sem að núverandi bæjarstjóri hefur lofað bæjarbúum hefur ekki staðist, allavega ekki varðandi skuldastöðu bæjarins. Hann hefur aukið þér langt umfram það sem hann ætlaði að laga. Og hvað sögðu þeir sem þá stýrðu bæjarfélaginu þegar hann gagnrýndi þá? Þeir sögðu sama og hann segir í dag. Við erum búin að framkvæma svo mikið og við erum búin að vera að gera hitt og þetta. Nákvæmlega eins og hann er að segja. Nema hann gerir bara gott betur en þeir. Skuldsetti hvern íbúa mun meira en þeir. Og mér finnst alveg tíminn til komin að skipta í ljósi þess. Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri, við biðjum orðið og gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, hefði nú kannski þegar ég var að hrósa hér þessum sem hér sitja við þetta borð og gætu unnið góð verk í framtíðinni og ég treysti á hefði nú kannski átt að undanskilja einn flokk og einn oddvita. Það hefur örugglega verið réttara mat, sérstaklega eftir þessa ræðu. Ég get alveg huggað þennan oddvita og þennan flokk með því að það er örugglega mjög pólitískt klókt að skamma sitjandi bæjarstjóra upp úr skónum því hann er að hverfa frá. Þannig að þeim sem taka við í hans flokki muni þá ekki vantarlega vera kennt afglöp hans hér í ráðherrir. Þannig ég myndi nú ráðleggja þess Sveinn Óskar að beina spjótuðinum að einhverjum öðrum að svona ef ég kennaði píning til pólitík. En það er nú sennilega allt og seint og mun sjálfsagt aldrei takast hjá mér frekar en öðrum. En sko varðandi skulda viðmið og skulda hlutfall það er nú bara einfaldlega þannig að það er ákveðna ástæður fyrir þessi tvær kennitölur eru notaðar í rekstri sveitarfélaga og eru mismunandi gjaldgengar eftir hvaða sveitarfélag eiga í hlut og það er ekki tilviljun að skulda viðmið var sett og verið sett inn í reglugerðina þannig að sveitarfélag megi ekki vera með skulda viðmið hærra en 150% tekjum. Í Mosfellsbæ er það 102% núna síðustu áramót. Ástæðan er svo að það er tekið út úr því fjárfestingar sem eru sjálfbærar. Það er að í okkar tilfellum það er fjárfestingar sem við fórum í þegar við byggðum hjúkrunarheimili hér. Við gerðum það, fjármögnuðum það fyrir ríkið, þá framkvæmt. Af því að það var þannig ástand í þjóðfélaginu að ríkið mátti ekki taka lán eftir bankahrunið. En Mosfellsbær mátti það vegna sinna góðu fjárhagsstöðu og þess vegna var þetta hugtak búið til sem er lögbundið hugtak í fjármálareglum sveitarstjórnarlaga og það er ástæðan sú að það lántökur sem eru vegna þessa framkvæmda eru tryggðar með leigutekjum til ríkisins. Þannig að þetta eru sjálfbær lán. Og reyndar var það nú þannig því að hjúkrunarheimilið var byggt á sínum tíma að við reyndar fjármögnuðum okkar 15% hlut í því með hagkvæmum aðferðum við bygginguna. Þannig að við gerðum samning við ríkið á sínum tíma á ákveðnar greiðslur og náðum að byggja það fyrir töluvert lægri fjárhæðir en að 15% hlut til bæjarins þurftum við aldrei að borga. En eigum hana samt. Og þess vegna er töluverður munur á skuldaviðmiði og skuldahlutfalli. Stjórnmálamenn geta reynt að slá sig á brjóst og reyna að gera stöðuna öðruvísi en hún er með því að nota hugtæki okkar í þessu tilfelli skuldahlutfall. En megin ástæðan þess að skuldaviðmiði hjá okkur er lægra er þetta. Og sínum tíma var lántaka út af þessu tiltekna verkefni að þá verði tæpur milljarður. Við höfum ekki reiknað því með við vísitölu síðan þá, þannig það er nú örugglega á lántaka til 40 ára til þess að mattsa greiðslurnar, leigugreiðslurnar þegar leigusamningur til jafnlangs tíma.
Þannig að ég ráði ykkur þó öllum að þegar þið talið þessa hluti að þið talið það á réttan hátt. Það öllum til góðs. Það slær sig enginn til riddara með því að búa til einhverjar tölur sem eru ekki samanburð að hafa. Notum réttu tölurnar í því. Og að því að oddvitinn hann hafði talað illa framleiðslu bæjarstjórans í rekstri bæjarins og þegar það var allt komið að vona völ þá get ég bent honum á að skulda viðmið því að það var sett á sínum tíma þegar að þessar fjármálareglur voru búnar til var 160% fyrir Mosfellsbæ. Þá var staðan sú. Hún fór niður í 80% þegar best var, þegar fyrir rétt áður hún á stefndi niður í 60-70% ef ekki hefði komið til verkefni sem við þurftum að takast á við allingsbyggðin sem er kórónuveiru faraldurinn, fór þar að leiðandi upp í 102% en ef rétt að málum haldið þá er ekki mikið verkefni að lækka þetta aftur með það sem framöndan hjá sveitarfélögum. Þannig að við skulum bara hafa hlutina eins og þeir eru og talandi sjálfstæði sveitarfélaga og ríkisábyrgð á rekstri sveitarfélaga þá er það nú bara einfaldlega þannig að varðandi Álftanes þá skertust jöfnunarframlög allra sveitarfélaga á landinu út af því gjaldþroti meðan annars Mosfellsbær líka. Mosfellsbær fékk lægri tekjur vegna þess að Álftanes varð ógjaldfært og svo missti Álftanes sjálfstæði sitt. Við skulum ekki lenda í því. Þá höldum við áfram með mældaskrána og það er einn bæjarfulltrúi á mældaskrána núna, það er Rúnar Bragi Guðlaugsson. Það gefa þér orðið, Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég tek undir það sem hér var sagt hér undan mér. Mér langar að líka að nefna það að við erum að fara yfir ársreikning 2021. Við erum að líta í baksýnisspegilinn. Við erum að horfa á það sem liðið er. Þetta eru tölur á blaði sem eru bara staðreyndir. Það ber auðvitað að hrósa hér starfsfólki sem að vann hörðum höndum við að vinna áætlun sem að leiði síðan þetta í ljós hvernig við spilum úr því. Mér langar líka bara til þess að segja frá því að þegar við erum að vinna svona áætlanir og við erum með tekjur hér sem að við þurfum að stóla á, sem við auðvitað gerum áætlun fyrir. Í janúar árið 2020 þá voru Mosfellingar atvinnulausir 558 talsins. Þeir fóru hæst í mars 569 og hafðu aldrei verið fleiri Mosfellingar atvinnulausir á þessum tíma. Þetta hefur auðvitað áhrif á alla tekjumyndun líka hér fyrir sveitarfélagið, plús það að hér þarf að vera með fjárhagsaðstoð og annað sem er kannski ekki gert ráð fyrir í áætlunum. Þannig að ég ætla að fá að hrósa hér öllu starfsfólki hér í Mosfellsbæ og öllum og bara okkur hér líka í bæjarstjórninni fyrir að halda sjó og gera eins vel og við höfum verið að gera hér. Nú, fleiri hafa ekki hvað til hljóðs þennan lið ársreikningin, síðar ársreikningu Mosfellsbæjar 2021, síðar umræða eins og stendur í fundabúði. Já, það er komið að því að bera fyrst út atkvæði og síðan er þetta að leggja fram bókanir. Við höfum þann háttinn á. Það er ekki allir samþykkir því að fara núna í atkvæðagreiðslu. Þá spyr ég háttvirta bæjarfulltrúa þeir sem að samþykkja ársreikninginn eins og hann hefur verið kynntur hér og lagður fram eru bennir að gefa merki. Það eru 8 hendur á lofti, einhverja móti. Það er ein hjáseta og bæjarfulltrúa Miðflokksins gerði nú grein fyrir því máli hér áðan og ég held að við ræðum það ekkert núna við þetta borð frekar. En það er frjálst að leggja fram bókanir og orðið laust fyrir bókanir. Já, við vorum ásendið með bókun bíóaflista. Já, það búið að senda hana. Senda hana. Og þig líka þannig að... Já, það var best að hafa þannig. Þú ekki að lesa þar upp eða? Já.
Já, þá best að ég lesi hér upp bókun og býja ráttita ársreikninginn. Hún svohljóðandi. Bókun D og aflista. Almennur rekstur Mosfellsbæjar gekk vel á árinu 2021 og var í samræmi við þau markmið þjónustu við íbúa sem sett voru. Skatttekjur voru umtalsvert meiri en áætlanir gerðu ráð fyrir og þar vega útsvarstekjur mest sem endurspeglar hraðari viðsnúning atvinnulífsins í kjölfar heimsfaraldursins. Hækkun reiknaðrar lífeyrisskuldbindingar og áhrif verðlagshækkana á afkomu sveitarfélagsins hins vegar meiri en gert var ráð fyrir í áætlun ársins og draga úr jákvæðum áhrifum á rekstrarniðurstöðu ársins. Veltufé frá rekstri var jákvætt 1131 milljónir sem er 645 milljónum betri niðurstaða en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Þetta gerði það að verkum að lántaka var minni en áætlað var þar sem reksturinn skilaði meiri fjármunum til framkvæmda. Rekstur málaflokka gekk vel og í góðu samræmi við fjárhagsáætlun. Þá voru umfangsmiklar framkvæmdir í gangi á árinu, bæði til þess að geta tekið við fjölgun íbúa og til að byggja frekar upp innviði sveitarfélagsins. Ársreikningur fyrir árið 2021 varpar ljósi á sterka stöðu Mosfellsbæjar til að mæta þeirri fjárhagslegu ágjöf sem heimsfaraldurinn olli. Skatttekjur jukust á árinu umfram áætlanir sem endurspeglar hraðari viðsnúning atvinnulífsins í kjölfar heimsfaraldursins. Á móti vegur að stærðfræðileg úttekt leiðir til þess að lífeyrisskuldbindingar hækka sem hefur áhrif á niðurstöður ársins. Við viljum nota tækifærið og þakka starfsfólki Mosfellsbæjar fyrir þeirra þátt í þeim árangri sem við höfum náð. Þetta bókun frá D og aflista. Þú verður farið hér til bókar. Þá kemur hér bókun frá S-lista. Bókun frá S-lista við ársreikning 2021. Hún svohljóðandi. Niðurstaða ársreiknings 2021 ásættanleg. Rekstrarumhverfið hefur tekið nokkrum breytingum árinu með hækkun útsvarstekna og aukinni verðbólgu. Mosfellingu fjölgar enn og útsvarstekjur aukast jafnframt eykst þjónustuþörf og þörf fyrir innviða uppbyggingu sem taka þarf föstum tökum á nýju kjörtímabili. Þetta frá bæjarfulltrúa S-lista Önnu Sigríður Guðlaugsdóttur. Og hér kemur bókun frá M-lista. Hún svohljóðandi. Fulltrúi Miðflokksins hefur lagt fram kæru sem óafgreitt af hálfu innanríkisráðuneytisins og snýr að því að vafi leikur á að óhæði endurskoðandans hafi verið staðfest. Nánar má lesa efni fyrirvarans og ástæðu hjásetu í ársreikningum sjálfum. Þetta var bókun frá bæjarfulltrúa M-lista. Og síðan hér líka bókun frá bæjarfulltrúa L-lista. Hún svohljóðandi. Bæjarfulltrúi vina Mosfellsbæjar ítrekar þakkir til starfsmanna og endurskoðanda Mosfellsbæjar sem hafa nú sem endranær undirbúið ársreikningagerðina. Stóra og gleðilega fréttin þessum ársreikningi aukin og óvænt tekjuaukning upp á tæpan milljarð króna. Tekjuaukning sem sveiflar okkur úr áætluðu tapi í nánast 0 punkt. Undir þetta skrifar Stefán Ómar Jónsson, bæjarfulltrúi L-lista. Og þá lokið bókunarskeiðinu en afsakið, þú ert að bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur búin að senda mér Valdimar. Og það að koma hérna, það
Bókun frá bæjarfulltrúa C-lista. Hún er svohljóðandi. Bæjarfulltrúi Viðreisnar í Mosfellsbæ þakkar starfsfólki Mosfellsbæjar fyrir vel unnin störf við krefjandi aðstæður í miðjum heimsfaraldri árinu 2021. Þessi ársreikningur endurspeglar þann veruleika þar sem tekjur draga saman og skuldir aukast. Það Mosfellsbæ. Skuldaviðmið samkvæmt reglugerð er nú komið í 102% og skuldahlutfall er 133%. Skuldir hafa aukist 2,6 milljarða á milli ára 2020 og 2021 eða 16,7%. Framundan er erfiður tími þar sem gert er ráð fyrir að afborganir skulda verði 1,5 milljarður á þessu og næsta ári og verðbólga mælist áfram há. Í slíku árferði geta háar skuldir verið íþyngjandi. Þetta var að ég ætla síðasta bókunin sem verður lögð hér fram og þá var komið að því að ganga til atkvæða. Þú hefur ekki að gera það? Afsakið. Já. Þú búið afsökningin og ókomið með afsökningin. Allan á tvisvar. En það er ekki fleiri bókanir og þá sé ég ekki til fyrirstöðu að þið geru hér stuttlega að það er hefð fyrir því. Og höndin er komin í lofti á fundarritara.
Já, við hefjum þá 59 eftir að við hefum greitt atkvæði ársreikning Mosfellsbæjar fyrir árið 2021. Og þá erum við komin í það hefðbundna, það að segja fundargerðir bæjarráðs. Það eru oftast fremst á dagskránni og oftast eru það 2. Og við tökum fyrst fyrir og við fundargerð í bæjarráði Mosfellsbæjar. Frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Það var fundur nummer 1532. Þessi fundur var haldinn 20. apríl og forseti gefur orðið laust. Og 7 mál á dagskrá. Já, Valdimar, varst þú við orðið? Nei. Orðið er laust, bæjarfulltrúar. Það kveður þessu engin ljós ennþá, þá myndi ég svo á að enginn vilji ræða einstök mál þarna í þessari fundargerð. Og þá er einfallega umræðu lokið og við göngum atkvæði þess að staðfesta fundargerð bæjarráðs er bænlega rétt að fund. Það verður fært til bókar, þetta er sem sagt fundargerð frá bæjarráðin fyrri. Síðan var haldinn fundur í bæjarráði 28. apríl. Það var fundur nummer 1533 og þar voru nú 10 mál á dagskrá og þessu sinni ætla ég að taka fyrst mál fyrir nummer 4 sem ber þennan titil í fundarboði vinna við þróun skipulags og uppbyggingar byggðar í Blikastaðalandi. Það var merkt sem trúnaðarmál og niðurstaða bæjarráðs var svohljóðandi. Þetta er 4. mál á dagskrá. Lagt er til að bæjarráð vísi málum til afgreiðslu bæjarstjórnar. Það var lagt til sem sagt á bæjarráðsfundinum og það var samþykkt, þannig að það býður okkar hér við þetta borð að afgreiða þetta mál, en við ræðum það sjálfsögðu fyrst hérna, stórt og mikið mál og ég er ákveðið að gefa bæjarstjóra Haraldi Sverrissyni fyrst orði til að reifa það í svona stórum dráttum og síðan gef ég orði laust. Þá ætla ég að gefa þér orðið, Haraldur, gjörðu svo vel. Já, takk, forseti. Já, það er rétt, þetta er stórt og mikilvægt mál, en það búið að vera hér í vinslu hér í bæjarkerfinu lengi, lungað af þessu kjörtímabili. Hefur þetta mál verið hér til skoðunar og svona formlega þá gerist það hér í apríl 2020 að þá sendir Landey sem eigandi Blikastaðalands og dótturfélag Arion-banka hingað erindi, formlegt erindi, þar sem óskað eftir að hafi verið vinna við þróunar og skipulags- og uppbyggingarmál vegna Blikastaðalands. Og þetta erindi var lagt fyrir í bæjarráði þann 20. apríl og þá var samþykkt með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra að bjóða forsvarsmönnum Landeyjar á fund bæjarstjórnar og skipulagsnefndar þar sem að þessi byggingaráform í Blikastaðalandi yrðu kynnt. Sá fundur, hann fór fram þann 7. maí 2020 og þar voru sem sagt fulltrúar Landeyjar og ráðgjafar þeirra sem að koma frá Alta, arkitekta eða hönnunarstofu og þar fyrstu hugmyndir að mögulegri þróun íbúðabyggðar í landi Blikastaða. Og svona þar var líka á þessum fundi svona möguleg næstu skref málsins reifuð. Síðan gerist það, hann 3. september sama árið 2020 þá var lögð fram tillaga í bæjarráði skipan stýrihóps og rýnihópa vegna undirbúnings þessarar þróunar, skipulags- og uppbyggingarvinnu vegna Blikastaðalandsins. Sú skipan hópana var samþykkt sem var sem sagt embættismenn og bæjarstjóri sem að í þessum hálfu Mosfellsbæjar í þessum hópum voru og svo voru fulltrúar Landeyjar og Alta í þeim líka, en það var stýrihópurinn sem að hélt utan stjórnunina á sig og svo var sérstakur rýnihópur skóla og frístundamál og annar rýnihópur svona skipulagið og slíkt.
Þannig að þessir hópar áttu að rýna þessar forsendur sem að voru lagðar þarna fram og svona með það í huga að það er svona falli sem besta stöðu og stefnu Mosfellsbæjar. Það tók nú nokkra mánuði að þessi vinna, enda málið stórt, Víkastadland er stórt land og að það var þá fundi bæjarráðs árið eftir, þann 15. júlí, það var lagt fram minnisblað stöðu rýnihópanna eða vinnu vegna þessara uppbyggingaráforma og þessi niðurstöður þessara rýnihópa voru þá samþykktar og þar voru stórum dráttum svona yfirferð á skipulagsþættinum, til að mynda fækkun íbúareininga miðað við þær hugmyndir sem að Landey og Alta höfðu uppi, svona búið að fara yfir skólamálin, húsnæðisþörfina, íþrótta- og tómstundamálin og svona leggja til svona áherslu breytingar í því sem og svona breytingar á íbúðarsamsetningu. En í stórum dráttum var samt svona, voru rýnihóparnir sammála þeim svona þeirri hugmyndafræði sem að kom fram í þessari forsögn að rammaskipulagi eða þróunarvinnu sem að voru fram á þessum tíma. Jafnframt á þessum fundi þessu var síðan vísað til, það gerir síðan þessum fundi að þessu var vísað til skipulagsnefndar þessari vinnu, þar að segja þessari forsögn og með ábendingum og samþykktum ábendingum rýnihópanna vísað til skipulagsnefndar til þess að gera þá nauðsynlega breytingar á rammaskipulagi, að gera rammaskipulag fyrir landið og nauðsynlega breytingar á aðalskipulagi og því vísa til þá endurskoðunar aðalskipulags. Síðan var gerður fyrirvari á hálfu bæjarins að samkomulag næðist uppbyggingu landsins og það er raun og veru það samkomulag sem búið að vinna síðan sem er hér til umfjöllunar á þessum fundi. En niðurstaða rýnihópanna þarna frá því miðjan júlí 2021 meðal annars var þá lagt til að íbúareiningar á Blikastaðalandi eru 3.500 til 3.700 og 20% af þeim yrðu formi sérbýla, 80% fjölbýla. Þannig að þetta hefur legið fyrir síðan og verið til umfjöllunar í skipulagsnefnd, en raun og veru ekki hægt að vinna það eða klára það fyrir en að fyrir liggur samningur uppbyggingu landsins. Það er mjög mikilvægt að hafa það í huga að það er að áður en að einhver skipulög eru samþykkt að það sé búið að ganga frá slíkum samningi til þess að verja samningsstöðu bæjarins, því hún er nú lítil sem engin þegar að skipulag hafa verið samþykkt. Þannig að síðan þá hefur líka verið svona unnið að því að reyna að koma saman samkomulagi eða samningi milli Mosfellsbæjar og Blikastaðalands EHF þessu uppbyggingu og það, ég get alveg sagt að hér í punktu að það var ekkert sérstaklega létt og auðvelt verk því að þetta er stórt og mikið land, 3.500 til 3.700 íbúðir eru mikið byggingamagn og verulegir hagsmunir í húfi, bæði fyrir sveitarfélagið og svo landeiganda sjálfan. Þó að það sé stór og mikill banki, þá er þetta stór eign í efnahagsreikningi bankans. En í vinnu rýnihópanna kom líka fram að það er gert ráð fyrir því að það sé tveir skólar, svona fullbyggðir, svona eins og Helgavíkurskóli, það er að segja skóli fyrir alla árganga grunnskólans og leikskóli, tveir slíkir, og svo nauðsynleg íþróttamannvirki og leikskólar.
Nú eins og ég sagði þá frá því að þessi niðurstaða rýnihópanna var lögð fram og afgreidd, þá hefur verið unnið þessu samkomulagi og liggur það nú fyrir, það er að segja að það liggur fyrir samkomulag óundirritað sem að embættismenn, bæjarstjóra embættismenn og sérfræðingum hafa unnið við fulltrúa Landeyjar. Það hefur verið kynnt hér fyrir bæjarstjórn og á 2 fundum, óformlegum fundum hér síðan það var lagt fram ásamt því að öðrum þeirra var, seinni fundunum var líka bæjarfulltrúum boðið að sitja. Síðan hefur það líka verið rætt á bæjarráðsfundi sem var í síðustu viku, eins og kom fram hjá forseta að þá var því vísað án afgreiðslu úr bæjarráði hér inn í bæjarstjórn, enda máli kannski þess eðlis að eðlilegt að bæjarstjórn taki það ákvörðun. Það var grundvallar forseta af hálfu Mosfellsbæjar til þess að þessi uppbygging geti orðið að það sé algjörlega nauðsynlegt að landeigandinn, þar sé Blikastaðland, taki þátt í uppbyggingu samfélagslega innviða. Og það er ljóst að þessi samfélagslega innviðir hafa verulegan kostnaði farið með sér við uppbyggingu svæðisins, bæði þeir sem eru nýttir í lögumælt verkefni sveitarfélaga og eins þeir sem eru nauðsynlegir hér til að byggja upp svona hverfi eins og íþróttamannvirki, samgöngumannvirki og annað slíkt. Og það var grundvallar forsenda sveitarfélagsins að framlag landeiganda til uppbyggingar yrði að því virði sem samkomulagið endurspeglar. Þannig að það má svo sem segja að þau samningsmarkmið eða nauðsynlegu samningsmarkmið sem að sett voru varðandi fjárhagslega þátt þessa verkefnis fyrir Mosfellsbæ, þetta getur fullyrt að þau náðust. Förum kannski svo aðeins yfir efnisatriði samkomulagsins. Eins og ég nefndi, það er þá gert ráð fyrir því að fjöldi íbúðareininga á svæðinu verði 3500 til 3700 í blandaðri byggð, sérbýlis og fjölbýlishúsa og meðalstærð þeirra íbúða verði allt að 100 fermetrar. Og þessar forsendur, þar sé fjölda íbúðana, lágu raun og veru fyrir. Það var ekki samningsatriði sem slíkt, vegna þess að það lág fyrir í þeirri vinnu sem hafi farið fram hér undanförnum árum hjá bænum, hjá bæjarráði, bæjarstjórn og skipulagsnefnd, þó að það sé svo sem ekkert launungamál að samningsaðilar að viðsjamendin hafi nú sem gert tilraun til þess að auka það byggingamagn í þessu ferli, þá var það ekki samþykkt. Síðan er gert ráð fyrir því að á næst Vesturlandsvegi sé gert ráð fyrir 66 fermetra atvinnusvæði, 66.000 fermetra atvinnusvæði og það er líka gert ráð fyrir því í þessu samkomulagi að á því svæði geti verið byggðar 150 íbúðir sem ætlaðar eru íbúðum 55 ára eldri, sem bætist á við þessa fyrrgreindu 3500 til 3700 íbúðaringar. Og það þá gæti haft áhrif á stærð atvinnusvæðisins, það er að segja þeir fermetrar sem fari undir þessar íbúðir dragist á frá því byggingamagni sem ætlað er í atvinnuuppbygginguna. Og hvað varðar uppbyggingu og áfangaskiptingu, þá er gert ráð fyrir því að uppbyggingi farið fram í 3 til 5 áfangum, deiliskipulagsáfangum, sem verði svona áþekkir af stærð og umfangi, hvað varðar fjölda íbúaeininga, og síðan gert ráð fyrir því í samkomulaginu að það verði gerður sérstakur viðauki við samkomulagið slíka áfangaskiptingu. Og það er gert ráð fyrir því að deiliskipulag fyrsta áfanga taki gildi fyrir árslok 2023, það er að segja eftir 1,5 ár, og að framkvæmdir við fyrsta áfanga geti hafist á fyrsta ársfjórðungi 2024. Það er að segja þegar búið ganga á deiliskipulag þá sé þetta bjóða út gatnagerð. Og svona hvað varðar samfélagsþjónustuna að uppbyggingu hennar, þá er það að hálfu Mosfellsbæjar hvílir samningurinn á þeirri ófrávíkjanlegu forsendu að Blikastaðland inni af hendi greiðslur til uppbyggingar
samfélagsþjónustu. Og þær greiðslur eru annars vegar byggingarréttargjald, það gert ráð fyrir því að samið var að landeigandi borgi Mosfellsbæ 6 milljarða króna sem deilist hlutfallslega niður á heildarfjölda allra íbúðareininga uppbyggingarinnar. Þannig að ef það verða 3600 íbúðir þá það þessi 6 milljarðar deilt með þeim íbúðafjölda sem greiðslan sem af þessum hluta samningsins verður. Þessi fjárhæð er vísitölutryggð frá undirskrift samningsins og það þóttum reyndar ekki alveg sjálfgefið að hálfu viðsveinandi eins og margt annað í þessu en það nú margt í svona samningum sem að báðum aðeins finnst réttlátt og við finnum ekki. Þannig að þetta er alltaf svoleiðis. Í öllum áföngum uppbyggingarinnar, það sé deiliskipulagsáföngunum, nema fyrsta áfanga, er gert ráð fyrir því að það samið að 25% heildarfjárhæðar þessa gjalds sé greitt fyrir fram. Það er að segja að ef við gerum ráð fyrir þetta verði 4 áfangar, þá er það 800 íbúðir á hvern áfanga og 6 milljarðar, 1,5 milljarður á hvern áfanga. Ef það verða 4, geta verið 3, geta verið 5, að þá greiðist 25% fyrir fram í áfangum 2, 3 og 4 af þessum 1,5 milljarði. Og ef byggingarréttargjald er ekki greitt að fullu, þar sé að það er ekki búið að stofna lóðir og eða gefa út byggingarleyfi innan 7 ára, þá ber samningsaðilum að greiða upp byggingarréttargjaldið að þeim áfanga frá gildistöku degi deiliskipulagsins. Síðan er annar greiðsluliður, annar greiðsluliður sem að má flokka líka sem byggingarréttargjald, en samningsaðilinn viðsemjandi Mosfellsbæjar með þá greiða 1 milljarð sem nýta skal til uppbyggingar íþróttamannvirkja. Sú fjárhæð er líka vísitölutryggð en greiðist ekki í samræmi við útgefin byggingarleyfi íbúða, heldur greiðist með framvindu þeirra framkvæmda sem snýra íþróttamannvirkjum. Þannig að segjum sem svo að bærin ákveði að fara á ári A í fjárfestingu upp á 1 milljarð fyrir íþróttamannvirki, þá ber viðsjálfum að greiða 25% af þeim kostnaði. Þangað til 1 milljarði er náð. Þannig að bærin er þá að fá út úr þessu 7 milljarða króna í beinum peningum tengdum uppbyggingu landsins. Síðan til viðbótar þessu er gert ráð fyrir því að Mosfellsbær eignist 40 einbýlishúsalóðir á þessu svæði sem að verða skipulagðar í öðrum og þriðja áfanga verkefnisins. Og þá gert ráð fyrir því að Mosfellsbær fái 20 einbýlishúsalóðir í áfanga 2 og 20 einbýlishúsalóðir í áfanga 3. Blikastaðaland fær greitt ígildi gatnagerðargjalda vegna þessara lóða vegna þess að megin inntak samkomulagsins er að Blikastaðaland sjá gatnagerð. Mosfellsbær fár þá andvirði þess sem umfram gatnagerðargjöld af sölu þessara lóða. Síðan fær Mosfellsbær í sinn hlut 80% af söluverði byggingarréttar atvinnuhúsnæðis á þessum reit Vesturlandsvegi. Og Mosfellsbær fær í sinn hlut 60% af söluverði byggingarréttar þessara 150 íbúða fyrir 55 ára eldri sem byggðar vera þessum reit. Og að lokum þá skuldbindur Blikastaðaland sig til þess að gera upp og annað standsetningu gömlu bæjana eða útihúsana á Blikastöðum til hagsbóta fyrir íbúa svæðisins og aðra íbúa Mosfellsbæjar. Þannig að það verði svona þar menninga eða skemmtana tengd miðstöð sem að
Blikastaland kostar. Til þess að aðeins að fara þá betur yfir sko hvaða fjárhagslegu afleiðingar eða þetta hefur fyrir Mosfellsbær, þá hefur búin að nefna það að þeir greiða 6 milljarða sem er byggingarréttargjald sem greiðist hlutfallslega á íbúðir og svo greiða 1 milljarð sem greiðist samkvæmt framvindu uppbyggingu íþróttamannvirkja á svæðinu, það eru 7 milljarðar. Síðan hefur verið lagt mat á þessi lóðaréttindi sem að ég nefndi. Atvinnusvæðið hefur ráð fyrir, eða það samningurinn segir að andvirði 80% andvirði, söluandvirði þeirra lóða rennir til Mosfellsbæjar og Blikastaland sjá gatnagerð og þann kostnað sem að því hlýst. Það er metið á 1 milljarð og 20 milljónir fyrir Mosfellsbæ. Þessar íbúðir fyrir 60 ára eldri, þessar 150 íbúðir, 60% af þeim byggingarétti er metið á 1 milljarð og 80 milljónir. Og einbýlishúsin 40 sem að, eða lóðirnar 40 sem að Mosfellsbær eignast, verðmætið á því eru 900 milljónir. Þannig að samtals er þetta í lóðalegu réttindum tekjur að tengda lóðasölu 3 milljarðar. Þannig að ávinningur Mosfellsbæjar eða greiðslur til Mosfellsbæjar á fyrir þennan samning eru 10 milljarðar. Og þetta mat á þessum lóðum, ég held að það sé frekar það er varlega áætlað. Þannig að hugsanlega getur þessar greiðslur orðið hærri. Það þýðir að samtals við erum að gera ráð fyrir 3750 íbúðum eru byggðar á þessu svæði, 3600 miðtalan á milli 3500 og 3700, 150 í viðbót. Þá er greiðsla per íbúð til Mosfellsbæjar 2 milljónir 667.000. Og við samanburð við aðra samninga þá hafa svona tölur aldrei sést áður. Við samanburð má segja að samningur sem gerður við Helgalandið á sínum tíma, Hólum Mosfellsbæjar, framreiknað byggingarréttargjald af íbúð þar er 668.000. 668.000 segi ég. Það er líka íbúð að gera á nýjasti samningurinn er samningur sem við gerðum var við Garðabæ, reyndar á sömu aðilum uppbyggingu í Arnarlandi og þar er matið á greiðslu per íbúð 1800.000. Reykjavíkurborg hefur verið að úthluta byggingarétti á nota svona 1200 til 1300.000, þannig að þessar greiðslur til Mosfellsbæjar eru mun hærri og heldur en hef sést áður í sambærilegum samningum. Og gerum kannski bara ráð fyrir því að þessi samningur eða hann verður staðfestur verður nú einhvers konar viðmið við gerð slíkra samninga framtíðarinnar. Síðan varðandi gatnagerðin sem ég nefndi, Blikastaland mun annast framkvæmdir í gatnagerð og opin svæði og þess áttar og greiðir með þeim hætti gatnagerðargjöld. Það er meira hátt á við þeim gert við sambærilega samninga eða það er ekki sambærilegt við þennan samning, hann er bara það stór, en sambærileg verkefni kannski hægt að segja í Helgafelli og Leirvogstungu. Þó er sá munur á að Blikastaland hefur heimild til að falla frá skyldu til að annast gatnagerð fram að þeim tíma, og það er mjög mikilvægt, fram að þeim tíma sem deiliskipulag hvers áfanga verið lagt fram til afgreiðslu samkvæmt 4. málsgrein 40. grein skipulagslaga. Og það er mjög mikilvægt að þessi ákvörðun liggi fyrir þann tíma, því eftir það er, eins og ég nefndi áðan, samningsstaða bæjarins lítil sem engin. Og því að þegar er komið á deiliskipulag og menn komast á því að kostnaður við gatnagerðina hugsanlega er meiri heldur en tekjurnar af gatnagerðargjöldunum, þá er erfitt að snúa til baka. Því að þetta þarf að liggja fyrir áður en að deiliskipulag er lagt fram til afgreiðslu. Komið til þess að viðsemjandinn Blikastaland nýti þessa heimild, þá skal greiða gatnagerðargjöldin með eftirfarandi hætti. 25% gatnagerðargjaldana greiðist við dagsetningu verksamnings um gatnagerðargjald. Það sé að þegar að bærinn hefur þá boðið út framkvæmdina,
og búið að undirrita verksamning, þá greiðir Blikastaðaland 25% af áætlunum gatnagerðargjöldum fyrir þann áfanga. Hafi byggingarleyfi ekki verið gefin út vegna lóðana í viðkomandi áfanga að liðnum 7 árum frá gildistöku deiliskipulagsins, þá ber þeim þá er Mosfellsbæ heimilt að innheimta öll gatnagerðargjöld, óháð því hvort að það sé búið að gefa út byggingarleyfi. Þetta er bara til þess að við sem endina Blikastaðaland geti legið einhvern lengri tíma með verkefni í gangi sem að Mosfellsbær er búin að leggja út fyrir gatnagerð fyrir. Og sama hátt og raun og veru byggingarréttargjaldið, að það þurfi, ef að sú leiðir farið sem er náttúrulega líklegri, að þá ber þeim að gera það upp til þess að bærinn geti nýtt það við uppbyggingu innviða hverfisins. Og síðan varðandi gatnagerðargjaldið, já, ef að þá varðandi fyrsta áfanga, að þá skal byggingarréttargjaldið, ef að þeir sem sagt sjá gatnagerðina, þá skal byggingarréttargjaldið fyrir fyrsta áfanga líka greiðast 25% fyrir það. En ef að þeir gera það, sjá gatnagerðina sjálfur, þá er ekki fyrirframgreiðsla ákvæði fyrsta áfanga. Og síðan náttúrulega er það sjálfgefið að ef þeir sjá gatnagerð, þá erum við ekki að greiða gatnagerðargjald til Blikastaðalands vegna einbýlislóðanna 40 sem er þess hlut falla. Síðan er Mosfellsbæ, sem er líka mjög mikilvægt, Mosfellsbæ er jafnframt heimilt að falla frá eða fresta áformum að deiliskipuleggja viðkomandi áfanga, en forsenda Mosfellsbæjar er að verkefnið standi fjárhagslega ávallt undir sér. Það er að segja gatnagerðargjöldin standi ávallt undir gatnagerðarkostnaði. Og það er reyndar omvendt líka. Það er ekki að þráð fyrir því að megin markmið aðalið með samningnum að slík verði alltaf. Hvor aðilið sem séður gatnagerð. Síðan er kveðið á afhendingu lands í þessu samkomulagi og Blikastaðaland afhendir Mosfellsbæ endurgjaldslaust þann hluta land sem ekki verður á lóðum, það er að segja vegi, stígar, opin svæði og slíkt. Þetta er nú svona nokkuð sjálfgefið, en það var ekki alveg sjálfgefið að þetta skemur hérna næst. Blikastaðaland afstaðlar með sama hætti til Mosfellsbæjar grunneignarrétti allra lóða á svæðinu sem verða til samkvæmt deiliskipulagi hvers áfanga gegn útgáfu lóðalega samninga auk útgáfu stoppskjala á lóðablað. Það er að segja allar lóðir eftir að búið að stofna þær eignast Mosfellsbær og innheimtir síðan lóðalegu til framtíðar. Og hún verður hefst innheimta á lóðalegunni þegar byggingarleyfi viðkomandi lóðar hefur verið gefið út. Nú síðan kannski hérna lokum eða næstu í lokum tryggingar og ábyrgðir. Það er náttúrulega mjög mikilvægt að bærinn tryggi sig gagnvart til að fá þessar greiðslur. Og það þetta lendir ekki ykkur mógökum þetta verkefni. Þannig að það var mjög mikil vinna og tekist töluvert á það í þessu. Hvernig það skildi allt saman, því skildi öllu saman fyrir koma. En stuttum mál er það þannig að Blikastaðaland leggur frá verktryggingu, bankaábyrgð eða aðra ábyrgð sem Mosfellsbær fælst á til tryggingar framkvæmdum við gatnagerð. Það er að segja að Blikastaðaland séur gatnagerðina. Og þetta skal nema 10% á áætluðu gatnagerðargjaldi. Síðan leggur Blikastaðaland fram bankaábyrgð sem nemur 25% af áætlaðri heildarfjárhæð byggingarréttargjalds hvers áfanga sem lækkar hlutfallslega þar til að byggingarréttargjald viðkomandi áfyrir greitt. En í fyrsta áfanga mun þessi bankaábyrgð verða 50% af byggingarréttargjaldinu. Ástæðan fyrir því er svo að þar er ekki að ræða fyrirframgreiðslu, 25% fyrirframgreiðslu. Við gerðum kröfum að eiga alltaf tak í, en orða þannig 50% af áætluðu byggingarréttargjaldi hvers áfanga. Síðan til þess að tryggja greiðslu þessa milljarð sem að renna á í
uppbyggingu íþróttamannvirkja, að þá leggur Blikastaland til fasteignaveð, þar að segja bara veð í landinu á þeim stað, sem er náttúrulega mjög örugt og góð leið. Það er eitt atriði viðbót að líka til tryggingar þessum byggingarréttargjaldi verður þinglýst kvöð á hverju einustu lóð sem stofnað verður til greiðslu þessa gjalds, þannig að það er ekki hægt að fá gefið út byggingarleyfi fyrir en að byggingarréttargjaldið hefur verið greitt. Þannig að þau orðu þetta nú þannig við semjendur okkar að við hefðum 3 axlarbönd og 4 belti í þessu öllu saman, en við mátum það bara sem svo að bara fenginni reynslu. Við höfum áður gert samning eins og til þetta í Helgafelli og Leirvogstungu að það brustu á mikil áföll á uppbyggingartíma þeirra samninga í fjármálahruni stóra og það var ekkert auðvelt verkefni að greiða úr því í kjölfarið, en það fór nú allt mjög vel fyrir Mosfellsbæ, en þannig að við töldum það algjörlega lífsnauðsynlegt að bærinn hefði algjörlega skotheldar ábyrgðir og tryggingar fyrir þessu öllu saman. Þannig að þetta er svona efnisatriði samkomulagsins í stórum dráttum. Ég get alveg fullyrt það að þetta verkefni uppbygging Blikastaðalands er búið að vera hér á borðum bæjarins í mörg ár. Ég held að það hefur verið eitt af mínum fyrstu verkefnum þegar ég kom hérna í bæjarstjórn fyrir 20 árum síðan eða svo, með þeim fyrstu miskosti að takast á við það að reyna að gera samning uppbyggingu Blikastaðalands með þáverandi eiganda. Það heppnaðist ekki. Það var gerð önnur tilraun við eiganda nr. 2. Það heppnaðist ekki heldur. Það kom bara eitt fjármálahrun og eyðilagði það. Þannig að það hefur verið gerðar ýmsar atlögur að þessu og raun og veru hefur þetta kjörtímabil allt saman á einhverjum tímapunktum farið í þetta verkefni. Það hefur leitt til þessara niðurstöðu, þannig að segja að það er komin hér forsögn af rammaskipulagi sem búið er að fara yfir í bæjarráði, bæjarstjórn og er hjá skipulagsnefnd. Lengra verður ekki farið skipulagslega með það mál fyrir en að búið er að ganga á samkomulagi og skrifa undir það, bara til þess að verja hagsmuni bæjarins sem eru gríðarlegir í þessu. Þessi samningur liggur hér á borðinu. Við vorum með, ég og Þóra bæjarlögmaður sem stóðum í þessu stappi við landeigendur. Auðvitað er þetta stapp. Það voru næturfundir og það voru fundir helgar og allur pakkin í því og stundum skellt hurðum og eitthvað svona. Það gengur svona fyrir sig í þessu. Þetta er viðkvæm og mikilvæg mál. Við höfðum okkur til aðstofar Guðjón Ármannsson, lögmann á Lex lögfræðistofu og Þröst Sigurðsson, fjármálaráðgjafa. Hefur unnið mjög mörg verkefni fyrir Mosfellsbæ, fyrir margar bæjarstjórnir, margar meirihluta. Mjög fær fjármálamaður og svo leitaði Guðjón líka til annara lögfræðinga á Lex sem voru sérfræðingar í svona einum og þessum hlutunum. Þannig að þetta var mjög sterkt og gott teymi sem stóð þessu og okkar mati og er niðurstaðan góð og reyndar góð fyrir báða aðila. Hún er góð fyrir Mosfellsbæ til að þarna náttúrulega verið að staðfesta þau uppbyggingaráform sem að Mosfellsbæ hefur haft Blikastaðalandi lengi, áratugi. Aldrei nást að landa því fyrir nú. Í þessum samningi fælast ný viðmið, algjörlega ný viðmið framlag landeigenda til innviða uppbyggingar, samfélagslegra innviða uppbyggingar sem nauðsynlega er fyrir svona stórt hverfi eins og Blikastaðaland. Og það er bara þannig að sveitarfélög geta ekki ráðist í uppbyggingu á íbúðarhverfum með gatnagerðargjaldið eitt af vopni. Ef þau eigi ekki landið
þá verður landeigandinn að leggja töluverða fjármuni, eins og í þessu tilfelli, til þess að það bitni ekki á samfélaginu sem fyrir í viðkomandi sveitarfélagi. Með þessu getum við tryggt tiltölulega áhyggjur litla uppbyggingu. Þetta þarf að fylgjast með svona málum. Þetta er stærðarinnar verkefni. Það verður mikið verkefni að fyrir okkar starfsfólk hér á umhverfissviði og fræðslusviði og örugglega fleirum að umsýsla þetta allt saman. En það er líka skemmtilegt og gott verkefni þegar maður veit að maður þarf ekki að hafa mjög miklar áhyggjur af því að það sem við erum að gera, sem við erum að byggja, muni ríða sveitarfélaginu á fullu. Að því voru líka nýbúin að afgreiða hér ásetning, þá skiptir þetta höfuðmáli í því að slíku uppbygging eigi sér stað. Og þetta er mjög sterk og góð meðgjöf með þessi verkefni og tryggir okkur það að fjárflæðið er tiltölulega gott og við eigum að réttur málum haldið að standa upp með mjög sterkara sveitarfélag en það er í dag. Geta veitt sterkari fjárhag og með betri grundvöll til þess að geta veitt enn betri þjónustu fyrir okkur íbúa. Og að íbúarnir við sem búum hér nú í þessu sveitarfélagi erum ekki að borga fyrir þá uppbyggingu á nýjum hverfum með okkar framlögum í bæjarfélag. Þetta er að mínum að algjört grundvallaratriði til þess að standa að stækkun bæjarfélagsins. Að það bitni ekki á þeim íbúum sem fyrir er. Við erum með öll þessi belt og afslabönd til greiðslu þessara þátta sem hér búið að fara yfir það færustu lögfræðingum og búa til alls konar hluti sem sumum kann að finnast flóknir en eru nauðsynlegir í þessu samhengi og það er búið að tryggja fyrirfram fjármagn til þess að minnka lánsfjárþörf verkefnisins eins og því frindur fram og það er ljóst að þetta mun auka mjög framlegð bæjarins til lengri tíma þegar þetta gerist. Fyrir landeigandann er þetta líka gott samkomulag þó að þeir þurfa að borga tölur eða leggja fram fjárhæðir til uppbyggingar samfélagslega innviða sem hefur ekki heyrst áður. Þetta er stór eign í efnahagsreikningi þessa banka sem þarna á í hlut. Það er mikilvægt fyrir hann félagið að koma þessu í framkvæmd. Það er gott tækifæri núna. Það er kallað eftir mjög mikil skortur á íbúðarhúsnæði. 3.500 til 3.700 íbúðir. Inn í það verkefni er verulega stórt framlag Mosfellsbæjar. Hátt íbúðaverð, hátt lóðaverð er fyrst og fremst tilkomið af skorti, það vantar íbúðarhúsnæði, það vantar lóðir. Þannig að þetta er sennilega stærsta framlag nokkur sveitarfélags fyrir og síðar í slíka uppbyggingu og slíka jöfnun á framboði og eftirspurn. Það mætti alveg ásetja fleiri sveitarfélög nefningin að leggja sig frekar fram það. Þannig að ég tel að hér hafi nást mjög farsæl niðurstaða á mjög erfið og flóknu máli, mikilvægur samt, sem er búið að standa yfir í ár og áratugi og geng stoltur frá því ásamt þeim sem voru með mér í þessu verkefni, Þóru og Guðjóni og Þresti, frá því og teljum við sem að leggja hér fyrir bæjarstjórn mjög góðan niðurstöðu í þessu sem að mun auðvelda bæjarstjórnum fulltrúum framtíðarinnar mjög að reka þetta sveitarfélag og byggja það upp. Þannig að svona með þessum orðum myndi ég bara ljúka þessari kynningu minni þessu og tilbúin til þess að alltaf sjálfsögðu að svara hér öllum þeim spurningum sem framverða borðar. Já, mældaskráin er opin og nú þegar hefur einn bæjarfulltrúi beðið um orðið, Stefán Ómar Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur allir.
Ég kem upp undir þessu 4. máli forseti sem heitir vinna við þróun skipulags og uppbyggingar byggðar í Blikastaðalandi, trúnaðarmál. Og ég skil það þannig forseti núna að það sé búið að aflétta þessum trúnaði, er það ekki? Þú staðfesti það, að svo sé, þannig að mér heyrist það líka í ræðu bæjarstjóra og þá væri komið á það stig. Til þess að gera langa sögu stutta hérna forseti, þá viljum við hérna fulltrúar Vina Mosfellsbæjar, Miðflokksins og Samfylkingarinnar byrja á því núna strax að flytja hérna tillögu. Og má ég lesa hana, forseti? Já, gjör svo vel. Takk fyrir. Bæjarfulltrúar L-lista Vina Mosfellsbæjar, M-lista Miðflokks og S-lista Samfylkingar leggja til að afgreiðslu samstarfssamnings Mosfellsbæjar og Blikastaðalands EHF uppbyggingu byggðar í Blikastaðalandi verði frestað. Bæjarfulltrúarnir telja að málið hafi borið of brátt að og árétta að þeim hafi ekki verið kunnugt samninginn fyrir inn í síðustu viku. Trúnaður hefur verið á málinu og innihald samningsins allt fram að þessum bæjarstjórnarfundi, þannig að bæjarfulltrúar hafi ekki getað leitað til utanaðkomandi ráðgjafa mat á innihaldi samningsins. Er að ræða samning sem fjallar mjög mikla hagsmuni Mosfellsbæjar til langrar framtíðar og nauðsynlegt að kjörnir fulltrúar fái nægt ráðrúm til að kynna sér málin í þaula. Forseti, þetta var bara svona stutt og laggott til að byrja með, sjáum hvaða afdrif þessi tillaga okkar fær án við höldum lengra. Takk. Já, við skulum þá senda þetta á ritara og hérna forseta. Það kom inn tillaga en ég legg til að við höldum áfram með umræðunar og það er þegar annar bæjarfulltrúi beðið orðið. Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Valdimar. Þessi samningur er einn af stærstu samningum sem að Mosfellsbær hefur gert og ábyrgð bæjarfulltrúa er mikill að vanda til verka. Í aðdraganda þessa samnings þá fengum við tæpa viku bæjarfulltrúar hérna til að taka afstöðu til samningsins og á þeim tíma vorum við bundin trúnaði innihald samningsins. Sem þýddi það að í miðri kosningabaráttu vorum við bundin trúnaði og höfðum viku til að taka afstöðu til samnings sem er búinn að vera í gerjun frá því 2018 eða allt kjörtímabilið. Á þessum tíma, þegar þessi samningur hefur verið í gangi, hafa bæjarfulltrúar aldrei verið kallaðir til og upplýstir gang mála eða hvað þessi samningar snerust. Ég tel að það hefði verið fullkomlega eðlilegt að gera það. Það hefði verið fullkomlega eðlilegt að draga bæjarstjórnina og upplýsa bæjarstjórnina samningana, hvert þau færu, hvernig þau væru uppbyggðir, til þess að upplýsa okkur það hvernig þessum samningum, hvernig þeim framvindur. Ég gagnrýni þessi vinnubrögð harðlega. Þetta eru vinnubrögð sem að við viljum einmitt breyta og við viljum að það veri tekin upp önnur vinnubrögð í bæjarstjórn Mosfellsbæjar þar sem að gegnsæið er meira. Við gerum okkur grein fyrir því að svona samningar krefjast trúnaðar. Við gera það, en það er bæjarstjórn sem á að koma að þessum samningum og þessi stuttu tími, þessi aðdragandi er fullkomlega óásættanlegur. Það er hins vegar fagnaðarefni að það sé verið að semja uppbyggingu Blikastaðalands. Það er líka fagnaðarefni að það ná samningar aðkomu landeiganda sem kemur sterkur að uppbyggingu innviða og það eru framundan spennandi tímar við uppbyggingu í Mosfellsbæ.
En það líka mikilvægt að þessi samningur kom ekki í veg fyrir að það veri byggt á öðrum byggingarreitum í bænum og að bærin stækki á annan hátt líka. Takk. Þá tekur næsta máls Anna Sigríður Gunnardóttir, bæjarfulltrúi. Já, þú Anna Sigríður. Forseti, við ræðum hér samstarfssamning Mosfellsbæjar og Blikastaðalands EHF sem í eigu Arion banka uppbyggingu byggðar í Blikastaðalandi. Í þessu samningi sem nú hefur verið afleitt trúnaði af eru settir verðmiðar og innviðagjöld. Það greiðslu sem bærinn fær til að byggja upp þær stofnanir og aðra innviði sem nauðsynlegir eru til að reka samfélag á svæðinu. Bæjarfulltrúar fengu samninginn sendan seint að kvöldi mánudagsins 25. apríl og á honum hvíldi trúnaður. Haldnir voru 2 upplýsingafundir með kjörnum fulltrúum, sá fyrri 27. apríl tæpum sólarhring eftir útsendingu gagnanna og þá síðari þar sem bæjarfulltrúum var heimilt að taka með sér varabæjarfulltrúa fór fram síðdegis mánudaginn 2. maí fyrir 2 dögum. Trúnaður sá sem samningin hefur gilt hamlaði því að kjörnir fulltrúar gætu ráðfært sig við utanaðkomandi sérfræðing innihald þessa gríðarlega stóra samnings. Kjörnir fulltrúar bera ábyrgð á því að þær ákvarðanir sem þeir taka séu upplýstar og byggðar á gögnum og rökum og svo auðvitað þeirri pólitísku lífsins sem þeir eru kjörnir inn í bæjarstjórn til að framfylgja. Til þess að taka afstöðu til svo flókin samning sem hér liggur undir og ég hef ekki haft neina aðkomu að á fyrri stigum, tel ég nauðsynlegt að ég hafi tækifæri til að ráðfæra mig við sérfræðinga á sviðinu sem ekki hafa tekið þátt í samningagerðinni. Það ekki kostur sem ég hef vegna ákvæðum trúnað. Ég bý ekki yfir þeirri sérfræðiþekkingu sem þarf til þess að leggja mat á alla þætti samningsins sem hér liggur fyrir. En þar með ég ekkert að bera brigður á að þeir sem unnið hafa að þessu samningi hafa gert það af fullum heilindum og með hagsmunum Mosfellsbæjar í huga. En ég sem kjörinn fulltrúi, mér finnst ég þurfa að hafa tækifæri til þess að ráðfæra mig við fólk sem kemur utan að og hefur ekki setið við þetta borð. Í aðdraganda þessa samningurinn lagður fram í bæjarstjórn hefur kjörnum fulltrúum verið haldið utan við viðræðurnar, að þeim ekki verið boðið að þeim. Þeir hafa ekki fengið upplýsingar gangmála eða stöðuna á einhverjum vissum tímapunktum og það hefur komið fram, ég vona að ég sé ekki að brjóta neitt trúnað með því, það hefur komið fram að í febrúar hafi legið fyrir samningur eða samningsdrög sem Mosfellsbær sætti sig ekki við og mín skoðun svo að minnst að kosta þeim tímapunkti þá hefði verið skynsamlegt og rétt að kalla kjörna fulltrúa að borðinu til að kynna stöðuna og ræða framhaldið. Þó ekki verður til að tryggja bara sátt þetta risastóra uppbyggingaverkefni og þær upplýsingar hefði ríkt trúnaður vegna þess að bæjarfulltrúar allir gangast undir það þegar þeir taka sæti í bæjarstjórn að gæta trúnaður þau mál sem trúnaður þarf að ríkja Þannig að mér finnst bara svona aðferðafræðin við þetta og hvernig kjörnir fulltrúar sem sagt, hvernig þeir fá ekki tækifæri til þess að koma að málunum, mér finnst það ámælisvert og það má kannski eiginlega segja að þarna sé bara verið að gefa þau skilaboð að raddir okkar skipti ekki máli. En hér settur á borðið samningur sem snýst mjög mikla hagsmuni Mosfellsbæjar. Það er ekkert launungarmál og ef allt gengur eftir eins og bæjarstjóri hefur hér lýst að þá náttúrulega engin hætta á ferðum neins staðar, en ég bara ítreka, ég hefði kosið að ég hefði getað leita mér ráðgjafar, sjálfstæðra ráðgjafar varðandi svona stórt verkefni. Hvað ég að segja, og þó sérstaklega sagt, vegna þeirra skyldu sem hvílir á mér.
að taka ákvarðanir með hagsmuni bæjarfélagsins í huga og vel upplýstar og studdar gögnum og rökum. Það er ekki það sem við stöndum frammi fyrir hér í dag, heldur eigum við að samþykkja þennan samning sem að, eins og ég segi, hefur barst til okkar á mánudagskvöldið í fyrri viku og trúnaður ríktu þar til þessi fundur, þar til honum var aflétt á þessum fundi hér. Já, við höldum áfram með mældaskrána. Sveinn Óskar Sigurðsson, þú hefur beðið orðið. Bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Málið heitir vinna við þróun, skipulags og uppbyggingar byggðar í Blikastaðalandi. 4. mál á dagskrá bæjarráðs. Og forseti, hér áðan var verið að afgreiða ársreikning og undir þeim lið stóð hér í þessari pontu bæjarstjórinn og sagði að þeir að bera mikla virðingu fyrir fjármálum bæjar og þeim ferlum sem unnið eftir. Og ætlaðist til þess að við öll hérna inni myndum taka þessi kristilegu boðorð hans og trúa því. Þetta mál sem hér er áhættusækið, engin virðing fyrir ferlánum, ekki jákvæðni gagnvart þeim og engin framsækni heldur áhættusækni og ekki umhyggja fyrir almenningi sem gæti þurft að bera áhættuna á herðum sínum langt fram í tíma. En forseti, þegar málið kom fyrir bæjarráð síðast, þá hafði ég sólarhring til sendin á bæjarráði erindi. Og það gerði ég í trúnaði, fór erindið inn og ég fékk nokkurs konar minnisblað tilbaka frá lögmanni bæjarins og lögmanni Lex. Hér er svar mitt við því sem að ég hafði einnig stuttan tíma til þess að klára en náði að klára fyrir þennan fund. Og með leyfi forseta ætla ég að leyfa mér að lesa það. Svar þitt. Já. Þetta svar sendi ég Haraldi Sverrissyni bæjarstjóra, afrit og Arnar Jónsson staðgengil bæjarstjóra og ég óskaði eftir að þetta mál færi undir málið hér sem fjallað er um. Ég hef lesturinn. Þakkir eru færðar fyrir svar frá Þóru Hjaltested lögmanni Mosfellsbæjar og Guðjóni Ármannssyni lögmanni Lex lögmannsstofu sem birtist í minnisblaði til bæjarráðs og er dagsett 29. apríl 2022. Óska ég eftir því að þetta erindi mitt verið sett undir það mál sem hér ræðir og er að dagskrá bæjarstjórnar í dag. Minnisblaði virðist því miður ekki ná utan efnið sem ræðir og telja það ófullnægjandi þar sem það tekur því miður ekki skýrt á ákvæðum meðal annars 67. greinar, þar með talin 2. málsgrein sveitarfélagalaga. Hér vil leitast við að fara yfir það sem undirritaður vill leggja áherslu á og snýr að drögum að samstarfssamningi verkefni sem spannar allt frá 25 árum til 30 ára. Ég tel að meðferð málsins fari í bága við stjórnsýslulög nr. 37/93 með vísan í rannsóknarregluna sem kveður á í 10. grein laganna og snýr að því að stjórnvöld tryggi gagnvart íbúum að mál sé nægilega upplýst áður en ákvörðun tekin í því. Bæjarfulltrúar hafa haft aðeins viku til að kynna sér efni samstarfssamningsins undir þeirri meðferð málsins að hann sé trúnaður þar til umfjöllun hefst nú í dag í bæjarstjórn. Mosfellsbær er samfélag yfir 13.000 íbúa. Vísaði því hér til skipulagslaga nr. 123 frá 2010 er getið rammahluta skipulags, samanber 17. tölulið 1. málsgreinar 2. greinar. Verði að undirritun þessa samstarfssamnings og vísa til þess efnis forsögu rammaskipulags er gengið mun nærri rétti almennings í bænum
að fá að taka þátt í þróun sín nær umhverfis, samanber ákvæði 4. málsgreinar 12. greinar skipulagslaga en þar segir: Við gerð skipulagsáætlana skal eftir föngum leita eftir sjónarmiðum og tillögum íbúa, viðkomandi stjórnvalda og annarra þeirra sem hagsmuna eiga að gæta mörkun stefnu. Við undirrit þessa samnings bænum lagðar og þröngur rammi alltaf 3.700 íbúðir á svæðinu sem hingað til hefur verið áform alltaf 1775 íbúðum. Og þá vísað í töflu 12.2 í greinargerð með meðfylgjandi og gildandi til aðalskipulagi frá 2001-2030. Fjölgunin öllu óbreyttu mun nema alltaf 1.925 íbúðum, almennu fyrirverð þarum. Þar yrði yfir 108% fjölgun íbúðarhúsnæðis af Blikastöðum í Mosfellsbæ umfram það sem getur í gildandi aðalskipulagi. Þá ekki upptalin atvinnu- og iðnaðarhúsnæði ásamt grunn- og leikskólum, íþróttamannvirkjum og aðra innviði. Þrátt fyrir mikla þörf á íbúðarhúsnæði þessar mundir verður að huga samhliða innviðum og þeim svæðum sem eru í dag ókláruð í bænum. Innviðum sem þurfa viðhald við og þeirri þéttingu sem áformið og getur beinlínis kallað að auki álag á innviði og stjórnsýslu bæjarins. Því að þess vegna verður að rýna verkefnið betur með tilliti til þessara þátta. Það eitt og sér ætti ekki að tefja áform uppbyggingu svo nokkru nemi. Gert ráð fyrir tekjum tryggðum með vísitölu byggingarkostnaðar samanber ákvæði samstarfssamningsins. Og því að við til að mynda fyrsta áfanga beri Mosfellsbær að leggja út fyrir innviðum að hlutaði heild ákvæðum alltaf 7 ára frestunartíma til greiðslna til Mosfellsbær sem þessum samningi að setja bæjarfélagið hugsanlega í fjárhagslega áhættu enda fjármagna bærinn sína framkvæmdir að mestu með verðtryggðum lánum sem verðtryggðar eru með tengingu við vísitölu neysluverðs. Því felst í þessum samningi talsverð áhætta sem ekki séð að Mosfellsbær hafi fjárhagslega burði til að tryggja sig fyrir. Hér fer ég yfir nokkuð þau atriði sem framkom í minnisblaði þeirra 2 lögmanna sem að málinu hafa komið. Forsendur verkefnisins. Varðandi 13. grein samningsins sem snýr að uppbyggingu samfélagsþjónustu getið 6 milljarðar króna í skóla og 1 milljarð í íþróttamannvirki, samtals 7 milljarðar. Sú fjárhæð verður undirritun þessa samnings mun taka mið af breytingu vísitölu byggingarkostnaðar frá undirritun samnings til greiðslu dags. Í þessu efni vaknar spurning hversu vörn stendur að baki skuldbindingu bæjarins sem í lánum sem eru tryggð með vísitölu neysluverðs. Getið tekjuflæðið á móti útgjöldum bæjarins og mun greiðast af Blikastöðum EHF eftir framvindu verksins. Í kynningu bæjarstjóra, blaðsíða 7, sem fylgir með til fyllingar og útskýringar gert ráð fyrir að þessa greiðslu komi til greiðslu eftir framvindu. Reiknar maður með að það sé þá framvindu uppbyggingu þeirra áfanga sem ræðir. Þetta hefur ekki verið nægilega rammað inn. Verður gert áður en verkhluti verður afgreiddur í gegnum deiliskipulag eða síðar? Hvernig miðað við framvindu? Verður það eftir að viðkomandi verkhluta á þessu 25-30 ára tímabili lýkur og mun bærinn þurfa að fjármagna uppbyggingu, til dæmis skólamannvirkja, og dekka fjármagnskostnað vegna þess langan tíma. Þetta óljóst, enda virðist sem draga mætti greiðslur í alltaf 7 ár áður en bæjarfélagi getur beitt sér með skilvirkum innheimtuaðgerðum. Samanber C-lið greinar 10.2 í drögunum samstarfssamningi milli Blikastöða og Mosfellsbæjar. Þessar myndir stefnir bæði innflutta verðbólgu, meðal annars vegna hernaðar í Evrópu, og skorts á hrávöru almennt og innlendrar verðbólgu, meðal annars vegna stýringar stórra fasteignafélaga á íbúðamarkaði, þéttingu byggðar og skorts á íbúðum á markaði.
Ekki séð annað en þetta verkefni munum vera stýrt inn á fasteignamarkaðinn til að hámarka hagnað og þannig líkur á þetta verkefni muni ekki verða til þess að slá á verðbólgu. Aðilar sem ætla í uppbyggingu og miða við hámörkun hagnaðar en ekki að því að fleyta á markaðinn ódýrum íbúðum með það augnamiði að bæði lækka húsnæðisverð og þannig slá á verðbólgu. Áhættan á þróun verkefnisins og viðgangi þess því umtalsverð. Á fundi í dag kynnti Seðlabanki Íslands umtalsverða hækkun stýrivaxta bankans heilt prósentustig. Og á þeim fundi voru áhyggjur sem að framan greinir reifaðar og getið að verðbólgan muni aukast rúmlega 8% á þriðja ársfjórðungi þessa árs. Og ég get bætta við að Seðlabankastjóri varaði við mikil áhættu í efnahagslífi. Ég held áfram. Verðlækkanir innanlands munu hafa umtalsverð áhrif á skuldir bæjarsjóðs sem á stórum hluta verðtryggðar skuldbindingar sem miðast við þróun vísitölu neysluverðs, ekki byggingakostnaðar. Þrátt fyrir að á síðustu misserum hafi þessi þróun þessara vísitölna ekki vikið mikið frá hvor annarri, það óvissan og áhættan sem felst í efni samningsins sem vegur þyngst. Heildartekjur á verkinu áætlað 10 milljarðar fyrir Mosfellsbæ. Útgjöld bæjarins þess vegna eru taldar nema 17,5 milljarðar. Sá mismunur verður að öllu líkinu fjármagnaður með verðtryggðum lánum, útgáfu skuldabréfa á því tagi. Það einmitt skuldbindingar sem þessar sem bærinn að undirgangast með þessum samstarfssamningi sem ekki séð annað en að þurfa að greina vel á sérhæfðu starfsfólki samanber ákvæði 67. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011. Það sé litið bæði til 1. og 2. málsgreinar. Það eitt að setja bæjarfélagi mikla skuldbindingu til langs tíma samhliða að auka svo mjög á fjárhagslega áhættu bæjarfélagsins kallar á að gæta verið fyllstu varúðar. Enginn sem að verkinu hefur komið hefur gert áhættumat þessu tengdu og enginn sem að málinu hafa komið, hvorki frá bæjarfélaginu öðrum, virðast hafa næga þekkingu á áhættugreiningu til að geta móta sér fullnægjandi skoðun á efninu. Sama á við bæjarfulltrúa sem áform eru uppi að taka ákvörðun í þessu og eiga samþykkja þau drög á samstarfssamningi sem hér ræðir. Í þessu fólgin margvísleg áhætta sem ekki séð að hafi verið greind. Því að þess vegna vísað enn og aftur í ákvæði 1. málsgreinar 67. grein sveitarstjórnarlaga en þar segir: í mati skal gera grein fyrir kostnaðaráætlun, forsendum hennar, áhrifum fjárhags sveitarfélags til lengri tíma og áhrifum á rekstrarkostnað sem hann að ræða. Í þeim tilvikum sem fjárfestingu, framkvæmd eða skuldbindingu skipt á fleiri en eitt tímabil eða einingar skal líta á ákvörðunina í heild sinni. Mat skal framkvæmt af sérfróðum aðila sem ekki hafa verið tengdir sveitarfélagi. Og bara til að vísa til þess, þá eru allir aðilarnir hérna sem hafa komið sér ráðgjafar á málinu tengdir sveitarfélagi. Áður en vísaði til greinargerðar með því frumvarpi og ég mun vísa aftur í það hér sem fylgir drögum að sveitarstjórnarlögunum eða frumvarpinu númer 30 sem nú varða lögum 38/2011. Þar segir: í 1. málsgrein tekið fram að í mati skuli gera grein fyrir kostnaðaráætlun og forsendum hennar ef við áhrifum ákvörðun á fjárhag sveitarfélagsins til lengri tíma og áhrifum á rekstrarkostnað verði hann að ræða. Þá það tekið fram að óheimilt sé að skipta fjárfestingu, framkvæmd eða skuldbindingu upp í smærri þætti í þeim tilgangi að komast fram hjá mati samkvæmt greininni. Samkvæmt niðurlagi 2. málsgreinar það gert að lágmarksskilyrða hæfi þess sem framkvæmir mat samkvæmt ákvæði þessu að hann sé sérfróður og ekki tengdur sveitarfélagi. Í því felst að hann má ekki vera starfsmaður sveitarfélagsins eða hann að öðru leyti sinnt svo mörgum eða stórum verkefnum fyrir sveitarfélagið. Að hlutleysi hans megi af þeim sökum draga í efa. Endurskoðandi eða endurskoðunarfyrirtæki sem starfa hjá viðkomandi sveitarfélagi telst tengdur sveitarfélaginu í skilningi þessa ákvæðis.
Að öðru leyti eru ekki gerðar sérstaka hæfniskröfur til þess sem framkvæmir matið. Kröfur til matsins eru efnislegar, það er þess krafist að mat hafi tiltekna lágmarksgæði og innihald tiltekinna lágmarksupplýsinga. Ættu þær kröfur almennt að nægja í þessu efni. Tilvitnun lýkur í þessa greinargerð. Í þetta áfram. Þrátt fyrir ferlið innan sveitarfélagsins og rýnihópa ekki séð að það komi í stað þess sem að framagreinir og getið í sveitarstjórnarlögum, eins og hér tíundað. Þessi vinna kemur heldur ekki í stað þess að eiga samtal við íbúa bæjarins í gegnum almennt ferli við gerð aðal, ramma og deiliskipulags. Ásamt ítarlegri umfjöllun fagnefndar máli hjá bænum, það skipulagsnefndar. Við undirritun samstarfssamningsins mun fyrirliggjandi drög eða forsaga rammaskipulags taka gildi í Mosfellsbæ, mun bærinn eiga erfitt með að víkja frá þessu í 25 til 30 ár. Afgreiðsla skipulags. Þráttur að lög og reglur varðandi skipulag séu tilgreind og ferli einnig það efni samstarfssamningsins sem setur því skorður verði hann undirritaður. Ekki séð annað en þá þurfi að taka tillit til þess sem í samkomulaginu segir, eðli máls samkvæmt, og öðrum kosti geti komið til ágreiningsmála. Aðeins það eitt eykur mjög á áhættu verkefnisins og breytir í raun öllu skipulagsferli bæjarins í afgreiðsluferli fyrir einn aðila langa hríð. Á síðari stigum getur Mosfellsbær þurft að svara fyrir ótal lagalega þætti sem aldrei eru fyrirséðir og þá hugsanlega gagnvart íbúum þess hverfis og byggingaraðilum sem þar munu byggja, búa og reka sín fyrirtæki. Það myndi fremur falla betur að samið yrði hvern áfanga fyrir sig, en að ganga svo langt að bæjarfélagið fari úr þeirri stöðu að vera sjálfstætt í störfum sínum hvað skipulag á þessu verkefni varðar. Slíkt gæti skapað ástand sem geti orðið óviðeigandi þegar kemur að því að afgreiða mál annarra byggingaraðila ef þrýstingur og álag mun stafa aðeins frá einum aðila með svo viðamikið verkefni og samning knýr bæjarfélagið beinlínis einhliða til verka. Ekki séð að Mosfellsbær sýni hér jafnræði verði að undirrita þess að draga að samstarfssamningi við Blikastaði EOF. Bæjarfélagið getur og einnig lent í stökustum vandræðum með afgreiðslu mála vegna manneklu og álags og ekki séð hvernig áform eru að tryggja gott þjónustustig í skipulagsmálum. Það hefur sýnt sig að ferlið í skipulagsmálum hjá bænum hefur verið snúið og oft tekið mjög langan tíma að fá samþykki á teikningu og koma málum í gegnum skipulagsferli. Þá bætast við mál sem snúa almennum borgurum í þessu efni sem einnig þurfa þjónustu og henni þarf að vera hægt að mæta. Þó svo að landeigandi Blikastaðaland EHF muni bera kostnað af skipulagsvinnunni skipulagsvinna í raun langtíma stefnumótum fyrir samfélag okkar hér í Mosfellsbæ. Samþætta þarf þau verkefni sem fyrir eru í framkvæmdum og skipulagsáformum. Samhliða þarf að meta hvort uppbyggingin á einu svæði muni svelta önnur þjónustu og uppbyggingu til framtíðar. Má það nefna hönnun verkefni annarra byggingaraðila, staðsetningu skóla og íþróttamannvirkja fjarri öðrum hverfum í bæjarfélaginu sem ekki hafa skóla eða íþróttamannvirki svo eitthvað sé nefnt. Hvernig réttarstaða Mosfellsbæjar gagnvart bæjarbúum sem gætu hugsanlega ekki sætt sig við þau áform sem upp eru? Nýr meirihluti myndaður eftir hverjar kosningar. Það er eðlilegt að félag eins og Blikastaðir EHF vilji stýra sinni áhættu enda það þar að baki eigendur Landi EHF, sjóðurinn Stefnir og Arion Bank sem að hafa hagsmuna að gæta. En með forsögu að rammaskipulagi í samstarfssamningi sem ætlunin að samþykkja og rita undir svo skömmu fyrir kosningar
Geri það að verkum að lýðræðisleg sjónarmið geta ekki komið fram vegna hættu á að til málaferla kæmi, málaferla sem myndu ekki rata gagnvart bæjarfélögum annað en í gerðardóm samanber ákvæði 19. greinar samstarfssamningsins milli Mosfellsbæjar og Blikastaða e.h.f. Það mikilvægt að bíða og sjá hvernig mál muni þróast hvað þetta varðar. Í grein 19.4 í drögum að samstarfssamningnum getið dómendur skulu vera óháðir aðilum máls. Hvers vegna þó ekki beðið átekta og leita til óháðs aðila til að meta áhættu í verkefninu og því sem stafar af drögum af samstarfssamningi verði hann undirritaður samanber ákvæði 2. málsgreinar 67. greinar sveitarstjórnarlaga. Framsalsheimildir. Mikilvægt að allir sölu- og byggingaréttaskilmálar liggi fyrir og séu rýndir af óháðum aðila. Ekki séð að það hafi verið gert. Með undirritun fyrirliggjandi draga að samstarfssamningi verður að hafa verið búið að ljúka við gerð þessara skilmála enda í þeim fólgin ábyrgð gagnvart þriðja aðila inn í langa framtíð. Punktar og einhvers konar áhersluatriði hvað þetta varðar eru engan veginn fullnægjandi til að sjá megi hvernig tryggja eigi framgang málsins þegar kemur að því að selja lóðir eða önnur bein eða óbein eignarréttindi. Með svona stórt verkefni í höndunum verður að horfa til margra þátta því tengdu. Ef af verður þetta verkefni í engri líkingu við önnur sem unnin hafa verið í Mosfellsbæ hvað stærðargráðu varðar. Gerðardómur. Hér ekki séð að vísa sér til reglna sem felast í lögum samningsbundna gerðardóma. Vísað til reglugerða gerðardóms Verslunarráðs Íslands en samkvæmt 1. málsgrein 2. greinar þeirrar reglugerðar stjórn gerðardóms Verslunarráðs Íslands skipuð 3 mönnum sem stjórn Verslunarráðs Íslands skipar til 3 ára í senn. Þar einnig áréttað. Formaður stjórnar skal uppfylla hæfisskilyrði hæstaréttardómara, annar meðstjórnin skal vera starfandi lögmaður og hinn þriðji kunnur athafnamaður í viðskiptalífinu. Með fullri virðingu fyrir framangreindum dómi og þessu ferli tel ég skynsamlegast sé að leita verið til íslenskra dómstóla komið til ágreinings. Það í þessu tilviki til Héraðsdóms Reykjavíkur. Sjálfsagt að það sé hægt að leita til gerðardóms en mikilvægt í svona stóru verkefni að Mosfellsbær rétt eins og Blikastaðaland hafi einnig málskotsrétt sætti viðkomandi sig ekki við úrskurð viðkomandi gerðardóms. Reynda tel ég hyggilegra að halda sig alfarið við hefðbundið ferli hvað þetta varðar, það að ágreiningsmálum verði vísað til Héraðsdóms Reykjavíkur. Mosfellsbær hér í raun að semja óbeint við Arion banka, eitt stærsta banka landsins. Ég tel rétt að í slíkum samningi sem hér ræðir verði leitað til íslenskra dómstóla. Fjárhagslegi þættir, 67. grein sveitarstjórnarlaga. Sé leitað eftir dómum varðandi 67. grein hjá héraðsdómstólum, Landsrétti eða Hæstarétti ekki séð að fallið hafi dómur í máli sem varða þetta ákvæði. Það hvorki 1. eða 2. málsgrein. En í þessu ákvæði það réttur sveitarfélagsins og í raun skylda að meta verkefni ítarlega áður en í þau eru farið, þau samið og áður en skuldbindingir óafturkræf. Við bæjarfulltrúar í Mosfellsbæ höfum haft viku til að skoða þetta verkefni, höfum verið bundin trúnaði þann tíma og þannig ekki færum að leita okkur ráðgjafar. Það eitt og sér ekki aðeins óviðeigandi, heldur mjög áhættusöm hegðun af þeim sem leggja slíkt mál fyrir bæjarráð og síðan bæjarstjórn í lýðræðislegu og opnu samfélagi. Ég set framangreinda fyrirvara ásamt þeim sem ég hef áður komið að í öðru erindi til bæjarráð sem liggur fyrir og undir málum.
Ég tel að ræða áhættusamt pólitískt útspil korteri fyrir kosningar, það til sveitarstjórnarkosninga. Ákvörðun á að taka af bæjarstjórn sem er 4 ára gömul. Verkefnið er áhugavert en áhættusamt. Eins og það er lagt upp hér. Í raun ekki fullbúið til afgreiðslu. Verkefnið ekki vel unnið. Það er hvorki kynnt íbúum né ítarlega greint af skipulagsnefnd og fagaðilum. Snúa athugasemdir mínar ekki að því að reyna að hamla uppbyggingu, síður en svo. Heldur mun fremur að því ferli sem þetta mál er sett í og þeirri áhættu sem er ógreind í verkefninu. Skynsamlegast væri að fresta málinu og því vísa til nýkjörinna bæjarstjórnar sem tekur við eftir næstkomandi sveitarstjórnarkosningar. Nýta tímann þangað til og fá óháðan aðila til að greina áhættuþætti og efnisatriði sem í þessum samstarfssamningi eru fólkin. Mosfellsbær 4. maí 2022. Svona undir lokin vil ég ræða eitt og meina það að þegar bæjarstjóri kemur hérna upp og segist vera með fleiri axlabönd og belti en venjulegt er, þá spyr ég hvort hann viti hvort hann hafi verið að halda uppi sínum klæðnaði eða sé í fjöturum. Orðalaust, ágæti bæjarfulltrúar. Fundarlega. Þá sko eftir fundarhlé og við gerum fundarhlé.
Já, við hefjum þá fundað 9 ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum að ræða mál númer 4 í fundargerð bæjarráðs frá 28. apríl, vinna við þróun skipulags og uppbyggingar byggðar í Blikkastaðalandi og orðið er laust og já, Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið. Síðan skrifa ég niður bara nöfn eftir því sem ég vilja beðið orðið ágætu bæjarfulltrúar, en gjörðu svo vel Haraldur. Takk fyrir það. Forseti, mér finnst bara mjög eðlilegt að fólk vilji ræða þetta vel og mikið. Alveg rétt sem hér hefur komið fram að þetta er mikilvægt og stórt mál, kannski með því starra sem hefur komið á kjörtíðanbílinu og slíkt, og ég hefði gjarnan viljað að það hefði legið fyrir niðurstaði því eitthvað fyrr, eins og ég hef nefnt við ykkur á þessum fundum sem við setjum nú undanfarið til þess að ræða þetta. Hins vegar er það þannig að getur mjög mikla hagsmuni ræða fyrir bæinn, og þetta stendur okkur til boða núna, og ég tel það mikinn ábyrgðar hluta að taka afstöðu til þess, og það þó að sé að koma kosningar að þá sé það okkar verkefni að með einum öðrum hætti að taka afstöðu til þessa máls. Af því að það var nefnt hérna áðan bæjarfulltrúar og fleirum en einum, held ég, að það var ekkert að leita til ráðgjafa, utanaðkomandi ráðgjafa eða óháðs ráðgjafa, þá var það einmitt rætt hérna á síðasta einum af tveimur þessum fundum sem við höfum átt þetta hérna og formlegum fundum þar sem að hefur verið farið yfir þetta í báðurum, að ykkur öllum væri það sjálfsögður heimilt að ræða við ykkar nánasta samstarfsfólk. Það var svo sem ekki nefnt nákvæmlega orðið utanaðkomandi ráðgjafi, en í mínum huga þá var og er ekkert í vegi, stendur ekkert í vegi fyrir því. Til að mynda ef það spurt nákvæmlega það frá mínu bæjardyrum séð, þá hefði svarið mitt að sjálfsögðu verið já. Þannig ef að fólk hefur staðið í einhverju þurft af einhverjum slíkri túlkun að ræða, þá barst svo spurning ekki. Þannig það er mín skoðun, og ég meðal annars rætti það við Þóru hér í fundarhléinu og fæðilöfum að það hefði nú verið skilningurinn, og ef við hefur viljað fá einhverja útstýringar á því frekari, þá er nú hægt að ná í okkur í bæði síma og tölvupósti og alls konar hlutum. Þannig að ég sé ekkert að það er neitt stað í veginu fyrir því að þeir sem kjörnir bæjarfulltrúar hefðu getað rætt þetta við, ef við hefðu viljað við einhverja utanaðkomandi ráðgjafa, sérfræðinga, sem kjósa þetta. Ég gerir ráð fyrir að slíkt fólk haldi trúna. Það sé ekki vinnu til þess að brjóta hann, því að ráðgjafar hafa hún ekki vinnu í langan tíma að gera það. Þannig að ég verð bara að svara þessu með þessu. Það var líka talað um hér að það hefði legið fyrir hér samningur í febrúar. Ég held að það sé nú einhver misskilningur um það. Svona fyrri partur þessara viðræðna fór dálítið að ræða eðli málsins samkvæmt þær upphæðir sem að þyrftu að liggja til grundvallar því að ganga frá samkomulagi sem þessum. Það var ekki búið að skrifa neitt samningsteksta eins og það lá engin samningsdrög fyrir eins og einhver sagði hér. Ég get segja að það er þá greinlega einhver misskilningur um það. En við vorum á einum töluverðum tíma, svona einhver áramótum, að ræða hvaða framlög þurfti að koma til þess að við getum farið í þá vinnu
að skrifa samningstexta því að það heilmikið verkefni þegar menn búin að ná einhverju niðurstöðum einhver megin atriði og þá lá fyrir og á hálfu viðsemjandi okkar að þeir voru tilbúin til þess að leggja í þetta verkefni það bil 6 milljarða. Það höfðu hækkað sína tölur eitthvað svona á þessum vikum sem þarna liðu. Mitt svar bara var að það engan veginn nóg. En það hefði verið hægt á þeim grundvelli á þeim tíma að skrifa síðan samningstextan í kringum þá upphæð. Þessi upphæð var síðan 10 milljarðar og það töluvert betra heldur en 6 milljarðar. Það minnst kosti 4 milljarðar á mánuði 1 milljarðar á mánuði sem að samningsupphæðin að ávinningur bæjarins hækkaði. Og það ágætis mánaðarkaup fyrir bæinn. Og þannig að þegar var búið að ná niðurstöðu þessar megin forsendur þá var farið í það að skrifa samningstextan allan. Og það var heilmikið verkefni að eðli málsins samkvæmt að fara í gegnum það og svo ábyrgðir og tryggingar sem voru svona síðasti þáttur verkefnisins. Það var nefnt líka að þessi vinna hafi verið í gangi það að segja samningsgerðin alveg frá upphafi kjörtímabilisins. Það hlýtur að vera einhver misskilningur eða misheyrn. Það hins vegar búið að vera vinna í kringum þetta uppbyggingarverkefni og það kemur hér eins og ég fór hér yfir áðan að það kemur hér fyrst formlega inn í bæinn með bréfi frá landeigandanum í apríl 2020 og síðan þá búið að vera að vinna að útfærslu á því verkefni sem byrjaði eins og ég sagði á fundi í framhaldsskólanum með öllum bæjarfulltrúum og fulltrúum í skipulagsnefnd þar sem að farið var yfir þessa tillögu landeigandans að forsögn á rammaskipulagi. Það fór síðan í rýnihópa sem skipaður voru af bæjarstjórn eða bæjarráði og síðan farið yfir vinnu rýnihópana í tvígang í bæjarráði og loka skýrsla þess. Það voru líka haldnar fundargerðir þessara rýnihópa, það voru líka verið lagðar hérna fram. Þannig að þetta voru ekki myrkraverk, það voru ekki verið að vinna inn myrkraverk í þessu sambandi og svo þegar það var búið að afgreiða það verkefni og það búið að vera í umfjöllun í skipulagsnefnd þá var alltaf líka vegna þess að það var gerð svo fyrirvari að hálfu bæjarráðs og bæjarstjórnar að það ekki það þessu gæti orðið fyrir en búið væri að gera samning uppbyggingu og það er gert að halda skipulagsvinnunni áfram lengur var ekki hægt vegna þess að eins og ég kom hér inn á áðan það er afar mikilvægt að uppbyggingarsamningurinn liggi fyrir áður en að lengra gengið í skipulagsvinnunni til þess að gæta hagsmuna bæjarins og hagsmuna bæjarins þá er að tala hagsmuni bæjarbúa. Þannig að þetta verður að vera alveg skýrt. Já, auðvitað skilja það að varðandi það að koma inn í bæjarstjórn og bæjarráð og ræðum einhver atriði í samningnum, fá umboð til að segja hitt eða segja þetta. Það er bara mjög illmögulegt í svona aðstæðum. Fyrsta lagi, viðsemjandinn, hann er ekki til í að semja við marga aðila, hann er bara til í að semja við einn aðila. Og það var mjög skýrt tekið fram á hans hálfu að það yrði að vinna þetta með þessum hætti, það hefur það svo sem alltaf verið gert. Og síðan yrðu menn að taka afstöðu til málsins þegar það lægi fyrir. Og þá er það bara verst að okkar embættismenn, þessu þjóðlega bæjarstjórinn, bæjarlögmaðurinn, sem fengur til liðsins í 2 mjög færa sérfræðinga á sínum sviðum, annars vegar fjármálum og síðan lögum, til þess að aðstoða við þetta. Nú auðvitað komu fleiri innan hús aðeins óbeint, en þú veistum að fá alls konar upplýsingar frá umhverfissviði og fræðslusviði og svo framvegis.
Þannig að þetta með þessum hætti, en ég skil alveg það getur verið pirringur yfir þessu, en stundum eru bara hlutirnir þannig að til þess að niðurstaðan geti orðið sér best að það sé gert svona, en þessar viðræður fóru nú ekki í gang á neinu viti fyrir upp úr áramótum. Ég var svo sem að varaði við að við gætum ekki gengið mikið lengra í þessum skipulagsverkefni vegna þess að við þurftum að ná niðurstöðu einhvern samning til þess að fara með það lengra af þessum ástæðum sem ég er búin að nefna og auðvitað vildi viðsemjandinn eðli málsins samkvæmt þannig að gæta sinna hagsmuna. Hann vildi bara fá skipulagin í gang og svo getum við gert samning. En þá hefðu við ekki gert samning upp á svona hluti því að við hefðu ekki haft eina samningsstöð. Þannig að það þarf líka að horfa á þetta í einhverju svona ljósi. Síðan hvað varða aðkomu íbúana og skipulagið og allt það, að þá sú vinna öll eftir. Allt verkefni hvað varða hið opinbera skipulagsferli eftir. Þá eftir að búa til formlega tillögu að rammaskipulagi, auglýsa aðalskipulag og allt þetta, og í því felst mjög og lögbundið samráðsferli við íbúa hagaðila. Og það eru fyrirvara hægri og vinstri í þessu samkomulagi. Þetta sé allt háð því að þessar skipulagsforsendur sem hérna eru nefndar 3500-3700 íbúðir, að það nái fram að ganga, en ef svo ekki þá samningurinn í sjálfu sér upp í loft að hálfu viðsemjandi okkar vantarlega, vegna þess að hann ekki til í að borga kannski þessar upphæð fyrir eitthvað helmingi færri íbúðir, skiljiði mig. Þannig að þetta ferli allt eftir, þá áttur að fara auglýs aðalskipulag, þá áttur að gera rammaskipulag, þá áttur að fara með það í lögbundið auglýsingaferli, lögbundið samráðsferli. Allir íbúar bæjarins og reyndar fleiri til hafa tækifæri til að koma athugasemdum sínum á framfæri. Það fallað það var faglega hátt í skipulagsnefnd og bæjarstjórn. Og úr því verður til einhver samstillt skipulag vonandi. Ef það ekki samræmið þessar forsendur, þá þarf alltaf að taka þennan samningu. Þannig allt þetta gert með þetta í huga. Og aðkoma íbúana eftir. Og það bara sérstaklega kveðið á með það í samningu. Þannig en vegna þess að þetta að gera þetta í réttri röð, við þurfum að hafa uppbyggingarsamninginn, bæjarfélagið, áður en að þessi skipulagsvinna fer á þetta stig til þess að gæta okkar hagsmuna. Og okkar hagsmunir ekki bara hagsmunir þessar sem sitja hér við þetta borð eða þeirra pólitísku flokkar setta bak við það eru fyrst og fremst hagsmunir bæjarbúa. Og þess þurfum við að gæta og alltaf hafa leiðarljósi. Og þá svo sannarlega haft að leiðarljósi í þessu verkefni. Ég held ég hafi svona fleiri neitt sem komu að þessum hluta málsins. Síðan langar mér að það því að það bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur gert 67. grein laga að umtalsefni, bæði að bæjarráðsfundinum síðast á þeim kynningafundum almennskost öðru þeirra sem var haldinn og svo nú í dag og millitíðinni hefur hann fengið minnisblað svar lögmanns bæjarins og Guðjóns Ármannssonar lögmanns. Hann heldur áfram að tala þetta, en 67. greinin fjallar miklar fjárfestingar og skuldbindingar. Og það segir, áður en sveitarstjórn tekur ákvörðun fjárfestingu, framkvæmdi að skuldbindingu sem nemur hærri fjárhæð en 20% af skatttekjum sveitarfélagsins yfirstandandi reikningsárs skylt að gera sérstakt mat á áhrifum hennar og fjárhæð sveitarfélagsins. Hér falla meðal annars framkvæmdir fjárfestinga í eignum, samningar þjónustu og sölu og endurlegu fasteigna og svo framvegis. Að mati lögmannanna og reyndar að mati miklu fleira til að mynda mati míns, það skiptir einhverju máli,
þá kemur það fram að í þessum fyrirliggjandi samningi hvorki kveðið á framkvæmdir af hálfu sveitarfélags né skuldbindingar ábyrgð þess. Þannig að sveitarfélag hefur ekki undirgengist fjárhagslega skyldur við undirritun hans sem forsenda þess að unnt sé að framkvæma þetta mat á grundvelli 67. greinar. Það kann að koma til þess og ekkert ólíklegt og jafnvel líklegt, en ekki víst. Það fyrir eftir á hvað tímabili það gert, hvað framkvæmdin mun kosta, það er búið að gera hana kostnaðarmat og hversu háar tekjur sveitarfélags verða á því ári. En þegar það gerist, ef það er þannig, þá þurfum við að fara í þetta mat. Og til að mynda við tökum ákvörðun að byggja skóla sem við munum gera, ef að sú framkvæmd, þó að hún sé byggð upp í áföngum, eins og til og með Helgavíkurskóli var byggður upp í 3 áföngum, þá hann gekkst eftir þetta mat og á heildarframkvæmdum. Það er að segja ekki bara fyrsta áfangin og svo annar áfangin og þriðja áfangin heldur allt heila klappið. Þá þarf að framkvæma þetta mat samkvæmt þessari 77. grein og það er alveg hárrétt hjá bæjarfulltrúum að hvernig að því skuli staðið, þar sé að það er krafist óhæðis og svo framvegis og þetta allt saman raknar upp þegar og ef kemur til þessa að virka þessa grein. Þessi samningur gerir það ekki og það liggur fyrir í greiningu þessara lögmanna á því og þar að leiðandi tóktu þeim engin ástæð til að vera að svara þessu með aðra málsgreinina því það er bara það ef að matið á sér stað hvernig það skuli gert. Það þarf ekki mat á þessu stigi, en það er óeðlilegt. Við vitum ekki forsendunar, við vitum ekki kostnaði við framkvæmdina, það er ekki búið að kostnaði að greina hann öðruvísi það við vitum hvað skólinn sem við vorum að byggja í Helgavelli kostaði og við vitum ekki tekjur sveitarfélagsins á því ári sem þetta verið gert. Þannig þetta er ekki hægt, þetta liggur framkvæmdin ekki fyrir. En það þarf að sjálfsögðu að gera það þegar og ef kemur á því ef þetta samkomulag verið samþykkt einhvern tímann og þá hefjast það framkvæmdir sem við þurfum að inna hendi þá gerist það. Það var líka talað að þessar greiðslur kæmu eftir dúk og disk eða 7 árum liðnum yrði gert upp. Það er líka einhver misskilningur í þessu. Í fyrsta lagi er nú kveðið á fyrirfargreiðslu 25% á þessum byggingaréttargjöldum í öllum áfangunum og fyrsta áfangunum. Síðan greiðslur við útgáfu byggingarleyfa og það var okkar kröfu sem við settum þetta 7 ára ákvæðin, þar að segja ef að uppbyggingarhraðinn væri eitthvað myndi hægja honum til að myndi í lok tímabilsins og var ekki búið að gefa út byggingarleyfi fyrir öllum þessum lóðum sem er verið viðkomandi áfanga, þá hafum við rétt á að innheimta að fá þetta greitt að fullu, þó að væri ekki búið að gera gefa út þar byggingarleyfi sem öllu deiliskipulag öllum áfangunum fylgdi. Og þetta er einmitt til þess að minnka eða útiloka áhættu sveitarfélagsins þessu. Þannig að þetta er allt saman mjög vel tryggt auk þess sem í þessu eru eins og ég nefndi bankaábyrgðir og hvað er greiðslu byggingaréttargjalda sem eru þinglýst. Þannig að þetta 7 ára ákvæði var okkar kröfu og var nú ekkert endilega létt að ná inn í hennar samning. Þeim fannst við hafa nægar tryggingar fyrir þessu öllu saman. En við vildum þetta líka. Síðan að tala hér vísitölu. Samningurinn er tryggður með byggingavísitölu, ekki vísitölu neysluverðs. Og fyrir því er fyrst og fremst ein ástæða og einn bónus. Ástæðan er svo að þær skuldbindingar eða það sem bærinn þarf að gera er að byggja upp innviði, byggja upp skólahúsnæði, grunnskóla og leikskóla og íþróttamannvirki. Kostnaðar við það, byggingavísitalan er mæling á því hversu kostnaðar breytast fram í tíma. Breyta byggingakostnaði þessari mannvirki. Og því er eðlilegt að tryggingin, þessi vísitryggingin,
á framlögunum sé í samræmi við það. Bónusin að miðað við framvindu síðustu 20 ára á þróun byggingavísitölu og vísitölu neysluverðs, þá gefur byggingavísitalan okkur 4 milljarða meiri vatn. Vísitala byggingarkostnaðar hefur hækkað 189% á síðustu 20 árum, meðan að vísitala neysluverðs sem hækkað 134%. Og það nánast örugt að vísitala byggingarkostnaðar mun hækka meira en vísitala neysluverðs næstu 20 árum. Vegna þess, að inn í stór hluti af vísitölu byggingarkostnaðar launakostnaðar, launavísitala. Hún byggir á launavísitölu og hún byggir á hækkun hrávöru og aðfanga varðandi byggingarstarfsemi. Hins vegar ekki launavísitala inn í vísitölu neysluverðs. Launaþróun bara mæld í hækkun vöruverðs. Vísitala neysluverðs mælir bara hækkun vöruverðs. Og þetta miklu, miklu betri trygging fyrir breytingum á þessum greiðslum heldur en neysluvísitalan. Það er alveg rétt að örugglega einhverjum tímapunkti á þessu framkvæmda tímabili mun bærinn þurfa að taka einhverja lán eins og sjálfsögðu að gera í dag. Þau hækkar samkvæmt vísitölu neysluverðs en framlögin vegna samningin samkvæmt vísitölu byggingarkostnaðar, og það allar líkur á því að þær hækkanir verði hærri heldur en hækkanir á lánum. Þannig að þetta mjög rökrétt að nota vísitölu byggingarverðs til því að þú ert að tryggja það sem þú þarft að gera samkvæmt samningnum, en bónusin þessi. Og þessi 10 milljarðar, þessi 7 milljarðar sem við fáum við beinhörðum peningum, 6 milljarðar í byggingarétt vegna uppbyggingarinn og 1 milljarðar í íþróttamerkjum, hann hækkað á síðustu 20 árum 4 milljarðar meira með tryggingu vísitölu byggingarkostnaðar en vísitölu neysluverðs. Og þannig að ég held að þurfi enginn að deila það það bara miklu, miklu betri trygging. Ég var búinn að tala ég er örugglega að gleyma einhverju, ég kem það bara upp aftur forseti, en var líka minnst á gerðardóminn. Það var farið mjög ítarlega yfir það hér af okkar lögmönnum og ég veit það að við erum nú með sennilega færustu lögmenn landsins í því að skoða þessi mál, og gerðardóms ákvæðið var ekki hugmynd viðsemjandans okkar, heldur var það hugmynd okkar vegna eindregna ráðlegginga okkar sérfræðinga okkar lögmanni því. Og það var farið mjög víða í að skoða það að segja Guðjón Ármannsson mjög mikill sérfræðingur í þessum málum og áleggs eru líka aðrir að tala sína sérfræðinga í gerðardóm, að sagt hann mjög mikill sérfræðingur. Ég ekki mikill sérfræðingur í þessu, en þessu tilfelli þá var það eindregin ráðlegging okkar færustu sérfræðinga að nota þessa leið. Og það var farið ágætlega yfir það hér á kynningafundi hér á mánudaginn. Ég ætla nú sem ekki að endurtaka það, kann ég það ekki alveg í þaula. En bara svo það sé algjörlega haldið til að haga, þetta var ekki tillaga við semjandans og þurfti að eyða þó nokkrum tíma í sannfæra að fá hann til þess að fallast á að gera þetta með þessum hætti. En þetta gert til þess að verja hagsmuni Mosfellsbæjar á sem tryggastan og öruggastan hátt. Og eins og allt annað í þessum samningi. Og það liggur fyrir að þessi leið nýtt bæði að ríki, opinberum fyrirtækjum og sveitarfélögum. Og þegar það telst henta. Og okkar færustu sérfræðingar ráðlega okkur eindregið að gera þetta með þessum hætti. Og ég trúi því. Þannig að auðvitað þetta brátt að með þeim skilningi
þetta ekki, þessi hluti verkefnisins ekki búin að vera hér til umræðu síðan 2018, síður en svo. En það var engar forsendur til að gera það. Það var ekki fyrir en að lágu fyrir einhverjar forsendur sem bæði bæjarráð, bæjarstjórn og skipulagsnefnd eru búin að vera að fjalla svona í nokkur ár. Það var fyrst hægt að fara og búa til einhverja beinagrind og lokum samning þetta. Og ég endurtek það var ekki hægt að halda áfram lengur vinnu við skipulagsgerðina til þess að verja hagsmuni bæjarins. Þannig að hvort sem manni líka það ekki, að þá þetta, það þarf að gera þetta í þessari röð og til þess að hagsmunum bæjarins, þannig bæjarbúa sé sem best varðir. Það alltaf hugsað það í öllum skrefum hvað varðar þetta verkefni. Og það mitt mat og reyndar fleiri að það hafi tekist mjög vel til. Og við erum búin að fá hér tækifæri til þess að ræða þetta hér á 2 kynningafundum, á formlegum fundi bæjarráðs. Það hefur verið boðið upp á aðgengi að öllum okkar sérfræðingum, öllum okkar starfsmönnum á þessum tíma. Ég held að hann hafi ekki komið. Ég hef sjálfur hringt í einhverja bæjarfulltrúa og spurt hvort þið vanti einhverja upplýsingar, eitthvað frekar og svarið þeir bara verið nei. Það vantar ekkert meira. Náði ekki að hringja í alla því miður, ég ætlaði nú reyndar að gera það. Náði því ekki, en hjá einhverjum kom þetta fram. Þannig að ég held að allir hér í þessu húsi séu búin að leggja sér alla fram að reyna að útskýra þetta mál og við farið yfir það með upplýsandi hægt og hægt reynda að þetta kemur snöggt upp og þetta ásamt ekki að koma neinum á óvart vegna þess að það var rætt það í bæjarráði og það sérstaklega bókað að það sem að þessi rýnihópa vinna á niðurstöður hennar, þar sem talað 3.500 til 3.700 íbúðir, að það gerði fyrirvari á það að það sé gerður samningur. Og það var það okkar verkefni, okkar embættismannanna að gangast í það verkefni. Það því að til að reyna að koma þessu verkefni áfram sem bæjarráð, bæjarstjórn og skipulagsnefnd hafa verið með til umfjöllunar. Það kláraðist að gera þann samning aðfaranótt þessa mánudags sem að þið voru boðið til var sendt út fyrir gefið í fundarbúð bæjarráðs. Náðist ekki að senda út bæjarráðs fundarbúði fyrir seintu kvöldið vegna þess að það var verið að leggja síðustu hönd á þessi samningsdrög. Þannig að leið og það lág fyrir þá fengu þið það í hendur. Bara leið. Og svo mínútinni. Og síðan boða til sérstaks kynningafundar daginn eftir, það það fjallaði bæjarráði, það sem allir okkar sérfræðingar voru, aftur kynningafundur með varabæjarfulltrúum, þannig það búið að halda 3 fundi með öllum sérfræðingum, aðgengi af öllum, þannig að það mitt mat að það sé, þetta hafi verið kynnt og yfirfarið á mjög vandaðan hátt, eins vandaðan og hægt var. Já, orðið laust og bæjarfulltrúi Anna Sigríður Gunnardóttir beðum orðið. Gjörðu svo vel Anna Sigríður. Forseti, já, ég ætla bara aðeins að fá að bregðast við hérna, það sem ég að kvarta yfir, það ekki fleiri upplýsingar frá þeim eins og ég nefndi ræðin áðan sem stóð að þessum samningi og ég tók það líka fram að ég ber ekki brugður á það fólk var að vinna fullum heilundum fyrir bæinn. Heldur skorti mig sér, hvað kallar maður það, að geta leita til sérfróðs aðila sem ekki hafði komið að þessu máli. Og svo vil ég tala trúnaði, núna hefur bara komið út nýr skilningur á trúnaði. Það sem var sagt mig var, ég get talað við minn nánasta hóp, varabæjarfulltrúa svona 2-3, það var aldrei sagt að ég geti farið út fyrir þann hóp að ræða þetta og ég spurði, nei, auðvitað spurði ég ekki vegna þess að trúnaður, það bara þannig. Og ég vil bara ítreka bara svo að sé engin misskilningur að ég ekki að saka þá sem gerði þennan samning nokkuð misjafnt eða þeim hafi gengið til eitthvað annað en að ná góðum samningi. En mín afstæðis svo að ég sett í erfið aðstöðu og ég sett í það aðstöðu að ég get ekki
kynnt mér málið í botn á óyggjandi hátt með aðkomu fólk sem stendur það fyrir utan. Þannig bara horfir þetta við mér. Orðið löst. Já, fyrir ekki það, Sveinn Óskar Sigurðsson, þú varst beðið orðið. Fyrir ekki það, þú ert búinn að tala tvissar. Nei, ég las bara. Já. Lastu bara. Ég held að sé bara búin að tala. Já, ásækið, það var eitthvað veitlust í bókall. Ásækið, fyrir ekki það, gjör svo vel, Sveinn Óskar. Já, þetta með bókaldi. Já. Forseti. Sko, þessi yfirferð bæjarstjóra hér er skiljanleg. Hann er búinn að vera í stýrihópnum. Hann er búinn að vinna þetta verk mjög lengi ásamt embættismönnum. Hann þarf að verja sinn samning. Hann þarf að verja það sem hann hefur unnið að. Það er mjög skiljanleg. Ég tek undir það, eins og aðrir að sagt, maður er ekki að gagnrýna störf þeirra sem koma að þessu þegar maður er að gagnrýna samningi. Því að til að dæmis er búið að ræða hér að í upphafi voru boðnir 6 milljarðar í heildartekjur af verkefninu og þeir enduðu í 10 milljónum. Það var þetta lægra? Já, ég er fyrir lægra og endaðu 10 milljónum. Það þarf ekki að vera einhver snild, einhverja samninga. Heldur bara meiri vinna þar sem að menn komast að niðurstöðu að verkefni gangi bara hreinlega ekki upp nema það bættir í. Það þarf ekki að vera einhver snild, einhverja einstaklinga eða ráðgjafa. Alls ekki. Og sko, við erum öll brigður, við getum gert mistök og það geta lögfræðingar líka gert. Alveg hinnu bestu lögfræðingar landsins. Og þeir geta líka séð ekki allt, sko, þeir sjá ekki allt. Og þeir verði ekki okkur fyrir alveg öllu. Það gerir enginn. En eftir stendur að við erum kjörnir fulltrúar og þeir sem sátu í stýrihópnum og 2 rýnihópum voru embættismenn. Með fullu virðingu fyrir störfum þeirra, væntingu fyrir bæinn sinn og starfið sitt og annað, þá segi ég bara einfaldlega, þetta er samt ekki nóg. Vegna þess að hér erum við sem berum ábyrgð á þessu. Og ég skil mjög vel að bæjarstjóri vilji verja þessa vinnu. Það væri bara eitthvað óeðlilegt það ef hann gerði það ekki. En við sem eru kjörnir fulltrúar munum bera ábyrgð og við þurfum að horfast í augu við okkar fólk. Og við þurfum að fara að svara því hvers vegna við unnum þetta verk með þessum hætti. Nú er til dæmis breyting hjá hlutameirihlutan sér. Við vitum ekki hvernig kosningarnar fara. Og svo nýji meirihluti sem verður myndaður eftir sveitarstjórnarkosningar, það er bara bæjarstjórnin í heild sinni, hún þarf að eiga við þennan samning. Og þegar bæjarstjórnin segir núna, embættismaðurinn sem er að fara frá störfum og er að verja sitt verk. Þegar við tökum við þessu einhver sem verður, kannski verður ég ekkert endilega þar, eða einhver annar, en þau sem taka við þessu þurfa að horfast í augu við það að það er í gildi samningur sem bera efna. Og bæjarstjórinn nefnir að það verður möguleiki að taka samningin upp ef eitthvað kemur og upp og svona, en hver dæmir í því máli? Það yrði gerðardómur. Og þá er bara veltur á 3 aðilum í gerðardómi hvernig afdrif okkar 13.000 íbúa verða í þessu máli. Embættismannahópur okkar með fullir virðingu fyrir embættismönnum og störfum þeirra í rýnihópum 1 og 2 og svo stýrihópum. Þá eru þeir ekki kjörnir fulltrúar en mun aldrei bera pólitíska ábyrgð á þessu verkefni og ekki heldur bæjarstjórinn því að hann er að hætta.
en hann telur kannski að hann geti komið stundum aftur tilbaka. En ég segi bara, ef við horfum á þetta sem slíkt, þá verðum við líka að horfa á samhengi þess hver mun þurfa að taka kaleikinn. Það næsta bæjarstjórn. Og hún þarf að horfast í augu við það að ef að kemur til ágreinings, það ekkert að sjá fyrir ástæðin fyrir við erum svona marga lögfræðingar, það sér enginn fyrirfram vandamál. Það nóg að þeim. Og því meira af þeim, því fleiri fyrir lögfræðing. Af því að það að leysa þetta. Þá vil ég benda á eitt í þessu samhengi, að strax eftir undirritun þessa samkomulags, þá má samningsaðili Mosfellsbæjar með beinum eða framvirkum samningum út af þetta verkefni algjörlega niður og selja. Þetta inn í hlutafélagi EHF sem heitir Blikastaðaland EHF. Það má alveg klára að selja það og gera þau og það ekkert óeðlilegt að það verði gert og það með hraði. Hvers vegna? Vegna þess að eigandinn sjóður og síðan banki sem verður að losa sig við. Bara vegna alþjóðareglu eignir að þessu tægi inn í bankafyrirtæki. Það bara alþjóðleg lög það að þeim ber ekkert að vera með þetta. Ég get sagt því í Bandaríkjunum. Ef að banki eignar svona eign, þá er hann skyldugur til að selja það nánast innan mánaðar eða árs. Losa þetta strax af bókusinu. Hvað gerist þá á markaðnum? Þá gerist það að verði lækkar á markaðnum. Á Íslandi, og ég hef bent á það mjög lengi í mínum greinaskrifum í árafjöld, að eftir einkavæðingu íslenska bankakerfisins var löggjöfin með íslenska banka aldrei breytt nægjanlega frá því sem var. Þessi banka voru með löggjöf sem voru ríkisbankalöggjöf. Þeir höfðu endalausar heimildir og tilslakanir í lögum. Svo enn í dag. Nútíma banki í dag á Íslandi ekki nútíma banki skilningi alþjóðalaga. Hér geta bankar hangið á eignum svo árum skiptir og haldið upp í fasteignaverði þannig að þeir sem glata eignum sínum á markaðnum geta ekki einu sinni farið aftur og keypt ódýrar eignir vegna þess að þeir halda upp í verðinu. Og hvers vegna halda þeir upp í verðinu? Vegna þess að halda upp í virði skuldabréfa. Eignasafnsins síns. En löggjafar erlendis segja þetta á ekki að gera. Hér banki sem búinn að halda á þessari lóð í árafjöld. Ef hann hefði verið í öðru lagaumhverfi þar sem að markaður framboð og eftirspurnar virkar eðlilega, þá hefði kannski Mosfellsbær getað keypt þetta land ágætt sem verði rétt eftir hrun. Það alveg mögulegt. Það alveg mögulegt. Vegna þess að ef að bankar hanga á þessu, þá stýra þeir markaðnum og hafa gert mjög lengi. Talandi vísitölu neysluverðs og byggingavísitölu. Þegar við erum að tala þetta verkefni hér, þá getur þannig áorkast í þessu að Blikastaðir hafi selt frá sér spildu eða hluta eða heilan áfanga. Og þá spurningin þessi. Hvaða lög munu þá gilda? Eða hvaða dómar fara í því máli og hvaða úrræði verða þegar uppkoma ágreining? Ef að viðkomandi, segjum svo við höfum lent í því hérna upp í Blikastaðalandi, hérna upp í Helgafelslandi. Ef að gerist það að þessi aðili sem að fékk einhvern áfanga eða hluta bara fyrir gjaldþrot og klárar ekki, þá þar kannski, þetta eru 3-5 áfangar, þetta er risastórsverkefni og það einhverju 2 skólar þarna,
þá þarf kannski hugsanlega þrýstingur á bæinn að klára skólana með það augnamiði að það sé hægt að selja á svæðinu, að nákvæmlega sem með Helgafell. Þá getur bara einn aðili eða fleiri, ef að þeir lenda í tjóni, klára ekki að verkefnið og skila ekki inn þessum byggingaréttargjöldum eða þessum hluta, þá er sagt að það sé veð í þessum lóðum. En sjáu þið til, með svona ágreining að fara með hann í gerðardóm, hugsanlega mun að hraða ferlinu, en hvernig tryggjum við okkur ef að þessi sviðsmynd kemur upp að við þurfum að vera búin að fjárfesta í skólahúsnæði með lánum og fá ekki þessar tekjur bara alveg stöðugt. Við getum þurft að lenda í því, einmitt eins og ég nefni, að dekka þennan kostnað í 7 ár. Þetta er sviðsmynd. Og allar þessar sviðsmyndir þarf að setja upp með það í huga að við hér sem höfum fengið viku í þetta mál getum áttað okkur á þessu. Vísitala og varnir, þó þessi bornar saman hvernig vísitala neysluverðs hafi þróast annars vegar og byggingavísitala hins vegar, þá er hægt að kaupa sér varnir á markaðnum til þess að verjast einmitt svona tjón. Þær kosta peninga og það er ekkert getið í þessum samning. Það er hægt að kaupa sér frá þessar áhættu. En það er verðmiði sem dregst frá í þessum samningum. Og það er mjög mikilvægt að við horfum þannig fram á við. Ég hef ekkert á móti gerðardómum. Alls ekki. Ég tel að á mörguleyti hraða ferlum og draga úr flækjustigum og það er meira í þessu efni undir fyrir okkur heldur bankan eða þá sem eiga verkefnið út. Venjan er þannig að almennt munu sveitarfélög fremur vilja sína dómstóla innlendu heldur en gerðardóm, það er venjan. Og mjög erfitt að fá sveitarfélög að fara í gerðardóm. En í þessu tilviki hefur bærinn sagt að hann hafi ákveðið að fara þá leið eftir að lögmaður bæjarins hafi ráðlagt bænum það. Ég finnst bara áhætta í því fólki að einn lögmaður og hugsanlega einhver hópur lögmann á skrifstofu lögmannsins hafi ráðlagt þetta séu nægjanleg rök til þess að við sem eru samfélag leitum í gerðardóm í stað íslenska dómstóla og þá kemur að 67. grein. Gerðardómar munu ávallt þurfa að meta hlutina eins og ég þekki það út frá dómafordæmum og þeim lögum sem er í landinu. 67. greinina, 1. og 2. málsgrein, hefur aldrei fallið dómur. Það er ekki fordæmi og með því að vísa málinu í gerðardóm munu aldrei hugsanlega reyna á þetta ákvæði í laga að fá óháðan aðila til þess að greina þetta verkefni sem að við bæjarfulltrúar höfum haft viku til að skoða og nú sagt við okkur að við hefðum getað leitað okkur ráðgjafar utan okkar hóps. Það er bara seint í rassinn gripið og bara út af því að bæjarstjóri nefni það núna að þá finnst mér eðlilegt að málinu sé frestað utan það eðlilega lýðræðislega kerfi að leyfa nýrri bæjarstjórn að vinna að þessu máli og ljúka því. Það hefur komið, forseti. Það þagnaði í fundarsalnum. Það hefur komið fyrir á kynningafundum þetta mál að ef að við höfnum þessu dag þá er málið dött. Ég hef enga trú á því. Ég hef enga trú á því að fjármálastofnun sem verður
að losa sig við þetta á bókum sínum mun ekki ganga til samninga við Mosfellsbæ eftir kosningar. Enga trú öðru. Og ég hef enga trú að öðru en að fjármálastofnun sem hefur vönda virðingu sinni muni vilja einmitt láta skoða máli betur. Allar fjármálastofnanir sem vilja vanda sig munu skilja ákvæði 67. greinar, 1. og 2. málsgrein. Allar. Þess vegna. Hvað heldur að taki langan tíma að fara í stór viðamikil verkefni kaup á fyrirtækjum eða verkefni? Það sett upp sérstakur gagnaherbyggi, trúnaðarherbyggi, þar sem aðalega geta gramsað í öllum gögnum fyrirtækjana áður en fara að fjárfesta. Og þetta tekur mánuði, ár, og við fáum viku. Eins og ég sagði áðan, það eðlilegt, bara mannlegt, að bæjarstjórunum að verja sína vinnu og verja sína embættismenn sem hafa starfað í þessu. Og ég hef enga trú aðra en að allir sem stóðu að þessu reyndu sem besta. En þetta var bara ekki nóg og ekki nóg. Með fullri virðingu fyrir þessu. Og ég held, oft situr maður hjá í svona ýmsum málum hérna, en bara vegna þessa ferlis sem við erum að reka hérna núna og þess sem ég hef verið að geta í þessu, og þetta nú síðasta skipti sem ég fæði að fara í hér hefði púltið, því að mér aðeins gefin 2 möguleikar að koma hérna upp og ræða þetta, þá vil ég segja það að svo ákvörðun sem ég hef tekið í þessu máli einmitt vegna þessa ferlis. Og í þeirri trú að samningsaðilar okkar munu örugglega koma til nýrra bæjarstjórnar og vilja semja við hana. En þá skiptir máli einnig að aðrir sem eiga lönd og lóðir hér og hafa bankað hérna dyrnar svo árum skiptir fái sambærileg tækifæri og það verið gætt jafnræðis gagnvart þeim. Hvers vegna? Nákvæmlega vegna þess sem ég var að tala áðan. Það myndist hérna einhver samkeppni á þessum markaði og ekki aðeins einn aðili getur setið á hann. Fyrir hverju það? Það fyrir íbúa og ungt fólk sem vill velja og geta keppt á virkum markaði. Með því að semja og samþykkja þetta fyrirbæri hér beinlínis verið að ganga gegn almenningi skilvirkan markað. Ég vil sjá þetta verkefni öðruvísi búið og að jafnræði sé gætt varðandi aðra byggingaaðila sem eru þegar hér að byggja og þá sem að eiga lönd og lóðir og hafa hérna árabil leitað eftir því að fá skipulega lönd og lóðir og hafa ekki einu sinni fengið áheyrn sumir í langa tíma. Það segi ég enn og aftur að ef að bæjarfélag eins og Mosfellsbær skapar tækifæri til samkeppni á byggingamarkaði, bæjarfélag sem á mikið land, þá það besta sem bæjarinn getur gert fyrir almenningi í landinu að láta alla þessa aðilega keppa á jafnræðisgrunni. Já, forseti hefur nú sett sjálf á sig hérna á mælendaskrá, þannig að ég ætla að taka til máls hér sem óbreyttur bæjarfulltrúi. Og það vinna við þróun skipulags og byggingar byggðar á Blikastaðalandi. Svo ég taki nú einn þráð upp hjá ræðu bæjarfulltrúa Sveins Óskars sem að talaði áðan það að núverandi bæjarstjórn væri að skuldbinda þá næstu ef að þetta gengur í gegn svo til að vera borðið til atkvæða eftir. Það þetta alltaf þannig, alls staðar. Það verða kosningar, það verða stjórnarskipti í félögum,
það koma nýjar bæjarstjórnir að völdum og það alls konar skuldbindningar sem að fylgja því að setjast að valdastólunum. Það ekkert nýtt, en hvort það sé öðruvísi með þetta mál, þetta ber mjög brátt að, við erum búin að segja það hér og vitum það, þetta ber hratt að og það er unnið mjög hratt en mjög faglega samt sem áður, að ég tel. Það er búið að kynna það eins vel og hægt á þessum tíma. Ég er búin að setja 2 kynningafundi mjög vel undirbúna þar sem að voru sérfræðingarnir og aðrir og nú komið að því að mínu viti að taka ákvörðun. Ég ætla ekki að tala tölur, það er búið að nefna þær eru margar, það snerta íbúðir, íbúafjölda, það snerta fjárupphæðir og fleira. Í stórum dráttum er þetta risaverkefni. Þetta er tímamót í sögu Mosfellsbæjar að mínu mati, það sem er að taka samningar allt Blikastaðalandið, það sem er fyrirhugað uppbygging á íbúðabyggð. Reyndar svo atvinnusvæði, það er nú reyndar pínlítið annað mál, en þarna er gert ráð fyrir íbúðum fyrir eldri borgara, eða frá 55 ára og eldri. Og aðalmálið í samningsdraugunum eða samningstillögunni sem að gera þetta tímamóta samninga en gengur í gegn, það er innviða uppbygging sem er búið að rita hér af þeim sem hafa komið hér upp. Það er náttúrulega svo mikilvægt að haldist í hendur, annars vegar lóðaúthlutanir og svo það sem fylgir allt saman, leikskólabyggingar, íþróttamannvirki og skólabyggingar. Já, þetta er það sem ég vildi segja í bili og kannski aðeins sem að lítur svona með söguna. Þetta búið að vera mjög lengi í deglunni. Langt síðan talað var að byggja á Blikastaðatúnum og mér langar hérna bara að draga fram hér gamalt blað sem að kom út frá árið 2006. Þetta kom út 2005, 17 ár síðan og þá vil svo skemmtilega til að sá sem hér stendur tók viðtal við seinasta bóndan á Blikastöðum, hér Sigsteinn Pálsson, hann var þá 100 ára gamall, lést 2010, 105 ára. Og þá var það, svo ég vitni nú bara í þetta blað, það stendur, það er ljóst að þess verður ekki langt að bíða íbúðabyggð rís á Blikastaðatúnum. Þarna var þetta þótti það ljóst en það tókust bara ekki samningar. Það búið að gera margar til aðrennur við þá. Svo spyr hérna blaðamaðurinn, en hvernig skildi seinastu bóndanum þar lítast á þau áform? Og Sigsteinn Pálsson svarar, ég líst bara vel á það. Þetta er þróunin og mér hefur alltaf þótt gaman að fylgjast með framkvæmdum og framförum hér í sveitarfélaginu. Það verður gott að byggja á Blikastaðatúnum, þar fauk aldrei hey. Og fólki kemur til með að líða vel þarna. Til að hyggja þessu þá er inn í þessum samningstillögum sem við erum að ræða og greiðum atkvæði hér á eftir, er einmitt talað gömlu Blikastaðahúsin, Blikastaðabæinn sem blasir við þegar við ökum hennar Vesturlandsveginn. Það er frá upphafi hérna fyrirhugað að varveitan, ég skilst að sé hafði eitthvað samtal við minjaðan, þetta er þetta stórkostlegar minjar, bara hér sem enda nú inn í miðjum Mosfellsbæ, allt gengur eftir, rosaleg mannvirki, það var eitt stærsta kúabú á landinu með þeim stærri, það voru 100 nautgripir, nú farið það annað hlutverk, en það var frá upphafi þegar var verið að tekna þetta upp, að Blikastaðabæinn farið þarna veglegan sess og það kom hérna fram áðan að hérna þeir sem eiga húsin þeir munu gera því til góða og ekki fórna því fyrir eitthvað annað. Það þykir mér mjög gott. Ég hef lokið máli minni að sinni og ég ætla að setjast á aftur í forsetasæti hér og ég ætla að gefa Ásgeiri Sveinssyni orðið bæjarfulltrúa, hann hefur beðið málið og síðan er orðið laust. Það er engin annar á mælendaskrá ennþá. Þannig komið Stefán Ómar og svo Kolbrún. Takk fyrir það. Forseti og bæjarfulltrúar og gestir. Ég kem undir sama máli, uppbygging Blikastaðalands, samningur
uppbyggingu Blikastaðar og það heitir það svona cirka. Það búið að segja margt hérna þetta og að sjálfsögðu þurfum að ræða þetta mjög vel. Mér langar samt örlítið að hnykkja á því sem að hefur kannski verið aðeins finnst mér vera misskilningur í þessu og það það varðandi skipulagsþáttinn og ferlið í honum. Þannig að það kom hérna fram áðan að þetta hefði vantað kannski svona samráð og annað slíkt í það. Það sem við erum samt áttur að gera hér í dag að við erum að fjalla uppbyggingarsamning og við fengum þessa 2 kynningarfundi og það er búið að fara mjög vel yfir þau gögn sem voru þar. Það er búið að fara mjög vel yfir að af hverju þetta ber svona brátt að. Það er búið að fara mjög vel yfir það af hverju verkferlan þurfa að vera með þessum hætti að það var ekki hægt að fara lengra í skipulagsgerðinni áður en að við myndum geta séð í samningsdrögum hvað við getum fengið í uppbyggingu og þá er það okkar að taka ákvörðun það hvort að við séum sátt við það og viljum þá halda áfram með verkefni. Það var 2018 sem við skrifum undir breytingu á svæðisskipulagi sem var auglýst á síðasta kjörtímabili og þar strax erum við að skuldbinda okkur við það að þétting á óbrotnu landi og nýju landi í kringum svokallaða borgarlínu eða hágæða almenningssamgöngur, hún sé að lágmarki eitthvað og hámarki eitthvað. Síðan í framhaldinu að þá skrifum við undir eins og við þekkjum og tökum þátt í svokallaðum samgöngusáttmála þar sem ennþá frekar kveðið á þetta. Síðan haldin þessi fundur sem ég ætla ekki að fara aftur yfir og síðan settir af stað þessi rýnihópar sem er búið að koma vel fram hvernig unnu og svo framvegis. Það er alveg rétt að það voru ekki kjörnir fulltrúar í þeim hópi en það hefði mér fundist það vera mjög óeðlilegt. Það voru sérfræðingar frá Mosfellsbæ og frá gagnaðilanum auk annara sérfræðingar sem voru að fjalla þetta og auðvitað þurfum við að hafa okkar sérfræðinga í því til þess að sjá hvaða forsendur við þurfum og teljum að séu nauðsynlega til þess að þetta geti gengið upp. Það skiptir gríðarlegu máli hvort við ætlum að byggja 2 eða 3 skóla í svona verkefni og hvað marga leikskóla og svo framvegis. Síðan þegar að við fengum að fylgjast með, eins og kom fram ágætlega í máli bæjarstjóra, við fengum að fylgjast með vinnu þessa rýnihópa og við fengum 2 sinnum kynningu ef maður rétt í bæjarráði hvernig sú vinna gengi eftir og hún að sjálfsögðu kom hér inn í bæjarráð, þar kynningar. Síðan þegar að niðurstöður rýnihópanna liggja fyrir, þá eru þær lagðar fyrir bæjarráð og síðan bæjarstjórn og samþykkt að vísa þessum niðurstöðum til áframhaldandi vinnu við gerð að forsögn að rammaskipulagi fyrir svæðið. Þannig að það komi engar athugasemdir eftir því sem ég man rétt við þetta skipulag frá engum af okkur hér í bæjarstjórn. Þannig að ferlið varðandi þennan undirbúninga skipulaginu, það liggur fyrir. En það er aftur á móti það sem ég vildi sagt hafa í þessu að það sem við þurfum að taka ákvörðun hér í dag, það er það hvort að við höldum að þessi samningur sem að ég er sannfærður og þess vegna að ég að styðja hann góður fyrir Mosfellsbæ. En það sem er síðan eftir og við þurfum að hafa það alveg á hreinu vegna þess að það kom hérna fram líka í máli einhvers bæjarfulltrúans áðan fyrir eins. Það sem er eftir lýðræðisferli. Það stendur skýrt í samningnum að þessi samningur, hann öðlist ekki gildi og það verði ekki farið áfram með hann nema að breytingar á aðalskipulagi sem eru í gangi og þeim lýkur ekki fyrir sveitarstjórnarkosningar sem eftir 10 daga og þessi forsögnar rammaskipulagi gangi eftir og ef að það verður ekki eftir að það er búið að fara í allar þessar lögmætu kynningar og auglýsingaferli og annað og þá einfaldlega verður þessi uppbygging sér ekki stað. Þannig að við getum ekki sagt það þegar búið að útskýra það hérna fyrir okkur á þessum löngu og góðu upplýsingafundum að þetta sé málið. Þannig að við erum ekki að afsala okkur einhverju skipulagsvaldi, heldur við erum búin og þurfum að taka ákvörðun það hvort að þessi uppbyggingarsamningur sé ásættanlegur fyrir Mosfellsbæ og það sé þá hægt að halda áfram með skipulagsferlið með öllu því samráðu sem því fylgir og þegar því lýkur
þá kemur endanlega í ljós hvort að þessi uppbygging sem hér áformuð mun eiga sér stað. Þannig að þetta þarf að liggja alveg á hreinu vegna þess að annars erum við að gefa okkar íbúum rangar upplýsingar það að við séum að kasta frá okkur einhverjum skipulagsvaldi og það sé búið að skuldbinda bæinn og svo framvegis. Þetta var farið mjög vel yfir þetta á undirbúningsfundunum og það mjög mikilvægt að þetta komi skýrt fram. Þetta vildi ég bara koma fram sem formaður skipulagsnefndar til þess að þetta sé algjörlega á hreinu. Takk fyrir. Stefán Ómar Jónsson, þú beðið orðið og þú fær það hér með og síðan kemur Kolbrún Þorsteinsdóttir og opin mælendaskrá fram. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Smetla á mig í samband á það. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem upp náttúrulega undir þessu sama máli sem við erum að ræða og ég veit að hvert þetta virkar hérna hjá mér. Já, forseti, það hérna, ég ætla aðeins að byrja hérna með smá inngang, sko. Það er búið að ræða þetta mikið og margt þetta og hérna þess vegna fluttum við nú tillöguna áðan að fresta þessu vegna þess að okkur finnst að það sé, okkur hafi ekki gefist lýðræðislegt svigrúm til þess að fara í gegnum þennan samning með okkar baklandi, með okkar ytri sérfræðingum ef svo ber undir og teljum að við þurfum þennan tíma. Nú það er búið að tala hérna til dæmis fórsetum axlabönd og belti og þetta sé sem sagt farsæl niðurstaða og allt þetta og það getur vel verið að svo sé. En þá spyr ég, af hverju má þá ekki gefa þessu andrúm, fresta þessu og gefa kjörnum fulltrúum þá tækifæri til þess að sannfærast að svo sé. Nú það hefur verið talað líka að þetta sé það góður samningur að það hafi ekki sést betra hingað til og nefndi til sögunar samningar í öðrum sveitarfélögum til að mynda. Það kann að vera að svo sé, ég hef bara ekki hugmynd það vegna þess að ég hef ekkert séð þessa samninga eða útreikninga á bak við það og veit það lendi ekkert það. Ég er ekki að bera brigður á en það er til að mynda það sem að ég hefði vilja sjá og vilja fá tækifæri til þess að þá meta bara út frá eigin skinni eða leita til einhverja fróðra manna ef að mig hefði skort einhvern skilning til þess að skilja það rétt. Nú það er kom fram hjá bæjarstjóra hérna áðan að það væri eðlilegt að fólk vilji ræða þetta mikið og ítarlega. Já, það er alveg hárrétt og það erum við þá algjörlega sammála og það stemmir við frestunartillögun okkar og vantar þennan tíma. Nú að viðræður hafi verið í gangi lengi, það er alveg rétt og rýnihóparnir og þetta allt saman. En það sem við höfum til að mynda fengi inn í skipulagsnefnda, þegar formaður skipulagsnefndar kom nú inn á það hérna áðan, að þá er það fyrst og fremst bara stöðukynning og engar ákvarðanir verið teknar. Við höfum fengið kynningu og margt í þeim kynningum forseti hefur verið bara áhugavert og allt í lagi með það er ekkert verið að draga úr því, en það var engar ákvarðanir verið teknar þar, engar. Og ekki aðrar en þær að bara sérfræðingum falið að reifa málið áfram með einhvern endapunkt og það er þessi endapunktur sem okkur vantar í dag og hann er ekki í þessum samningsdrögum einu sinni
Það líka vantar inn í þessi samningsdrög nokkur fylgiskjöl, veigamikil fylgiskjöl sem að geti í samningum og þau liggja ekki fyrir, hvernig þau orðast og svo framvegis. Þannig að það svona fullt af smáatriðum forseti sem að mér finnst vanta á þessari stundu. Nú ég held að verið bæjarstjóri sem nefndi áðan að það hefði verið krafa bankans að ferlið yrði með þessum hætti, unnið svona, í lokuðu sérfræðinga rými og svo framvegis. En ég segi sko, ok, krafa bankans, þess þá heldur að gefa kjörnum fulltrúum svigrúm til þess að koma þá að málinu núna og skoða það. Hver eru réttindi okkar kjörna fulltrúa og þeirra fulltrúa sem koma til með að sitja í næstu bæjarstjórn. Það er bara að víkja fyrir einhverjum kröfum einhvers banka. Ég er ekki sammála því. Nú það kom líka fram að ég held í máli bæjarstjóra að við vissum ekki nákvæmlega uppbyggingu eða kostnað við uppbyggingu þeirra mannvirkja sem eiga að rísa á þessu landi, Blikastaðalandinu. Og þess vegna var ekki tímabært að huga 67. greininni sem hefur hér verið margtalað í dag. Og ég spyr aftur, er ekki bara full ástæða til þess að við fáum þessa heildarmynd? Hvaða mannvirki verða á þessu landi fullmótuðu? Hver eru þau? Er það 2 skólar og 4 leikskólar eða 3 leikskólar, hvers konar íþróttamannvirki og svo framvegis. Og þá að það myndi hinn hagsýna húsmóðir gera ef ég leyfi mér að nota það gamla máltæki með fullri virðingu fyrir konum, að þær hefðu sest niður og reiknað og reynt að spá og þær gera það tel ég alveg víst vera. Og allir sem halda venjulegt heimili, þeir spá í þessa hluti og reyna að vita sinn kostnað áður en lagt út í ferlið. Nú og ég segi bara forseti að því að það er margbúið að koma fram í máli og þögn í salinn. Forseti, í máli sumra bæjarfulltrúa sem hér hafa talað allavega, að þetta sé góður samningur. Og ég segi þá bara forseti, góður samningur, hann hlýtur að þola ítarlega lýðræðislega umfjöllun og skoðun. Ef hann ekki þolir það, þá er hann að mínu viti ekki góður samningur. Allir góðir gjörningar, þeir þola dagsins ljós og þeir þola eðlilega, lýðræðislega umræðu. Það er allavega mín skoðun. Og ætla ég forseti að fá að halda aðeins áfram. Og nú er músíum farin að virka, þannig að þá var ég öruggari. Forseti, hér liggja fyrir drög að samstarfssamningi milli Mosfellsbæjar og Blikastaðalands EHF, Arion banka, samningur sem fjallar uppbyggingu til næstu cirka 20 ára og inniheldur byggingu á 3600 íbúðum, en til upplýsingar má geta þess að íbúðir í Mosfellsbæ í dag eru rúmlega 4000. Þetta segir okkur því að við erum að tala hátt í 2-földun íbúðabyggðar í bænum. En forseti, það sem meðal annars gerir framlagningu þessara samningsdraga sérstaka eru nokkur atriði. Í fyrsta lagi var bæjarfulltrúum fyrst kynnt drög samningsins fyrir rúmlu viku síðan. Í öðru lagi voru samningsdrögin algjört trúnaðarmál og máttu bæjarfulltrúar ekki tjá sig þau utan lokaðs fundar, ekkert tjá sig á opinberum vettvangi né leita álits utanfrá. Í þriðja lagi liggur ekki fyrir nein skoðun, samanburður á öðrum valkostum varðandi uppbyggingu bæjarins og byggðar þróun hans. Forseti, þessi stutti tími sem bæjarfulltrúar fá til að kynna sér þennan risastóra samning er að mínu mati ekki vott vandaða stjórnsýsluhætti. En megin inntaki í vönduðum stjórnsýsluháttum er að kjörnir fulltrúar hafi svigrúm til þess að kynna sér mál af gaumgæfni og leggja á þau sjálfstætt mat
og sinna þannig rannsóknarskyldu sinni. Forseti, ein af rannsóknarskildunum að mínu viti meðal annars að bera saman valkosti, í þessu tilfelli að bera saman uppbyggingarvalkosti, hvar og hvernig á byggðaþróun Mosfellsbæjar að vera til næstu ára og áratuga. Mosfellsbæjar hefur að mínu viti 2 megin uppbyggingarvalkosti sem Blikastaðalandið og svo Lágafellsland að Sólvöllum og Ökrum. Þessa valkosti hefði ég vilja geta borið saman og ekki bara ég heldur að bæjarbúum öllum hefði verið gefin kostur á því að vera með í þessari stóru ákvörðun. Því hagur þeirra, að mínu viti forseti, ekki bara hver og hvar næsta byggðaþróun á að eiga sér stað, heldur ekki síður hagur þeirra í því að núverandi innviðir, til dæmis skóla og velferðarmála, séu öflugir og áframhaldandi uppbygging og styrking þjónustu sé gætt. Viðhaldi og endurbótum á núverandi þjónustubyggingum sé sinnt af krafti og þannig hlúð að þeirri aðstöðu sem íbúar og starfsmenn Mosfellsbæjar búa við í dag. Forseti, ég óttast að með þessum risastóra samningi gætum við mist sjónar á þessum atriðum og að eðlileg endurnýjun og uppbygging þjónustustofnana á núverandi búsettusvæðum í Mosfellsbæ kunni að gjalda fyrir að allur kraftur til langstíma verði færður á eitt stórt svæði. Forseti, það er ekkert að mínu viti, forseti, sem knýr okkur í að taka nú ákvörðun að næstum tvöfalda bæinn okkar fallega. Að mínu viti eigum við að taka smærri skref í einu og kalla íbúa að borðinu með því að kynna þeim þá valkosti sem kunna standa til boða. Greina hvort og þó hvaða áhrif mismunandi ákvarðanir kunna hafa á hag þeirra og sameiginlegan fjárhag okkar allra, bæjarsjóðs. Forseti, ég velti líka fyrir mér aðferðafræðinni, asanum og þessum máli og leyndinni. Það að mínu viti verið að taka hérna stefnumarkandi ákvörðun eitt uppbyggingarsvæði án þess að geta borið það saman við hitt megin uppbyggingarsvæði eins og ég nefndi hér að framan. Það verið að lofa tilteknum framgangi í skipulagsmálum, svo sem breytingum á aðalskipulagi og setningu deiliskipulags sem ljúka á fyrir tiltekin tímamörk. Velta má upp þeirri siðferðilegu ekki lagalegu spurningu hvort rétt sé að handhafi skipulagsvaldsins, Mosfellsbæjar, sem gæta á að því að leikreglu skipulagslaga sé í heiðri hafðar, sé líka orðin gerandi við hlið Blikastaðalands EHF Arion banka og lofi fyrirfram tilteknum skipulagslegum framgangi málsins. Ágæti forseti, Mosfellsbæjar setti sér lýðræðisstefnu fyrir mörgum árum og var eitt af fyrstu sveitafélögunum hér á landi til að samþykkja slíka stefnu. Forseti, með þínu leyfi langar með að drepa niður á nokkrum stöðum í gildandi lýðræðisstefnu Mosfellsbæjar. Takk fyrir, tilvitnun hefst. Í kaflanum stjórnsýslu og gegnsæi segir meðal annars að íbúar eigi að hafa greiðan aðgang að öllum gögnum sveitafélagsins, fyrirtækjum þess og samtaka sem það á aðild að eftir því sem lög og reglugerðir heimila. Að leitast verður við að ná þessum markmiðum með því að leita sífellt nýrra leiða til að tryggja gott upplýsingaflæði til íbúa. Að halda fræðslu, upplýsinga og samráðsfundi málefni sveitafélagsins eftir því sem þurfa þykir og síðast en ekki síst tryggt skal að upplýsingar fyrirhugaðar stjórnvaldsákvarðanir, stefnumótun og framkvæmdir á vegum bæjarins berist tímalega til hlutaðeigandi íbúa svo þeir geti sett sig inn í málið. Tilvitnun lýkur. Forseti, mér finnst við ekki hafa lýðræðisstefnu Mosfellsbæjar í heiðri með því hvernig þetta mál ber að hér í dag. Ekki, segi ég. Já, forseti, ég velti því fyrir mér. Vill Blikastaðaland og Arion banki virkilega vera aðili að samningi sem hefur þennan leyndarhjúp þangað til núna fyrir nokkrum klukkutímum síðan að ekki mætti ræða eða viðra opinberlega fyrir hann frágengi. Ég velti þessu fyrir mér. Vill háttvirtur banki virkilega athafna sér svona í okkar þjóðfélagi? Ágæti forseti, vinir Mosfellsbæjar segja að skipulag eigi að vera á forsendum íbúa.
með íbúum og fyrir íbúa en ekki á forsendum bankastofnunar. Forseti, ég hér í dag til þess að reyna að verja aðkomu og skoðanafrelsi íbúa Mosfellsbæjar, ekki til þess að taka þátt í leyndarhjúp. Ég hefði kosið að fá mun betri tíma til að rýna samningsdrögin, til að leita utanaðkomandi álita og til að eiga, vonandi ásamt ykkur öllum, samtal við íbúa Mosfellsbæjar verkefnið. Forseti, ég velti fyrir mér hvort fráfarandi bæjarstjórn eigi korteri fyrir kosningar að taka ákvörðun svona risastóran samning til að minnstakosti 2 áratuga. Ég segi nei. Takk fyrir, forseti. Þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Þetta mál. Þegar hún gengur í pontu, hún Kolbrún, þá ætla ég að lesa einu snenn titil málsins eins og hann í fundarboði. Vinna við þróun, skipulags og uppbyggingar byggðar í Blikastaðalandi. Kemur úr fundækja bæjarás 28. apríl. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk, forseti. Já, hér erum við að ræða þetta risastóra mál sem heitir bygging og uppbygging á Blikastaðalandinu. Trúnaðarmál. Það kannski hét það trúnaðarmál í bókunum af því að við vorum ekki að fara að fjalla það opinberlega fyrir núna. En öðru leyti ríkti þá sá trúnaður að við vorum ekki að fara með það kannski á torg en við máttum alveg fjalla það eins og fram hefur komið. Og margir virðast hafa gert. Mér langar aðeins að ræða það er að segja sko, þarna erum við að tala Blikastaðalandið sem í eigu banka, Arion banki eigandi landsins. Þarna hérna liggur fyrir risastór samningur eftir margra ára skylmingar og fundi og rýnihópa og alls konar og eðlilega það ásetningur bankans að fá sem mest út úr sínu byggingalandi og það akkurat okkar hlutverk hér í bæjarstjórn Mosfellsbæjar að gæta hagsmuna Mosfellinga og Mosfellsbæjar. Ég hef þá trú og það bara staðreynd að þessi samningur verður fordæmisgefandi. Við höfum örlitla við höfum farið örlítið þá átt að semja við verktaka uppbyggingu ákveðinna byggingasvæða það sem að bærinn hefur komið aðeins til móts við þar að segja gerður samningur uppbyggingu innviða eins og verktakar hafa gert gatnagerðina einhver slíkt en þarna erum við að ganga náttúrulega miklu lengra. Þetta risastórt byggingaland eins og fram hefur komið upp og gera margar tilraunir í mörg ár til að ná samningum. Ég skil eiganda landsins vel, það að koma kosningar og það eru alls konar áhætta fólkin í því og það ekki okkar ásetningur hér að ljúka þessu hér rétt fyrir kosningar. Það myndast eflaust einhver spenna við samningaborðið þegar að kosningar nálgast að ljúka málinu. Skyndilega var mjög stuttur tími eftir eins og ég sé þetta. Hér voru haldnir kynningafundir. Við mættum held ég flest öll, þó ekki öll, á kynningafundina til að fá allar þær upplýsingar sem við gátum fengið og allt var upp á borðum. Ég held að fulltrúi frá Vinni Mosfellsbæjar hafi ekki mætt á kynningafundin og ekki hans fulltrúi, þannig að það er kannski líka gott að mæta á. Ekki það seinni. Þú mættir á, afsakaðu, þú mættir á fyrir seinni fundin. Ekki seinni. Þú mættir á fyrir fundin, ok. Ekki seinni. Ekki seinni fundin. Afsakaðu það. Já, en það sem mér langar kannski til að ræða og ég skil allar þær raddir sem hér hafa komið fram og ég þakka Svein Óskari fyrir hans lögfræðilegu útlistingar á þessum hluta málsins. En það sem að mig langar kannski til að ræða hér eru þessi grundvallarforsenda samningsins sem eru að þess að Blikastaðaland inni af hendi greiðslur til uppbyggingar á samfélagslegra innviða. Og verði þær greiðslur ekki greiddar falla skyldur Mosfellsbæjar niður tímabundið eða að fullu. Sko, ég veit ekki hvað er hægt að
tryggja þetta betur og eins og við fengum kynningu á að okkar lögfræðingar margbúnir að fara yfir það að ræða hér axlabönd og belti á þessum samningi það að við séum ekki að koma eða með neina áhættu eða við erum ekki að taka neina áhættu á uppbyggingu á Blikastaðalandinu. Það ávallt ákveðin áhætta sveitarfélaga þegar uppbygging á sér stað. Við höfum sem betur fer ávallt haft þau gleraugu uppi og með okkar ágæta bæjarstjóra hér í fronti að tryggja það að áhættan fyrir Mosfellsbæ verði ávallt sem minnst. Og ég bara treysti því og treysti honum og hans embættismönnum til þess að þegar komið var á samningaborðinu að tryggja það að hagsmunum Mosfellinga sé ávallt gætt. Og ég held að bara við höfum bara fulla reynslu af því. Við fengum, þetta mál ekki nýtt í þessari bæjarstjórn. Þetta byrjaði og að kynnt árið 2018. Síðan fóru á stað samningaviðræður. Margir fundir sem voru haldnir. Það komin áætlun, við erum búin að fá stóru myndina. Þetta ákveðin framtíðarsýn, með þetta skynsamleg framtíðarsýn. Þannig að hefjast uppbygging, stóra mikil uppbygging og við sjáum heildarmyndina. Hvað höfum við oft ekki gagnrýnt sveitarfélögin fyrir það að hafa ekki framtíðarsýn, hafa ekki stóru myndina, ávallt verða að byggja bút og bút hér og strætó þangað og strætó hingað, en þannig erum við bara með heildarmynd. Og mér finnst það bara að vera til fyrirmyndar, að hafa stóra og skýra mynd það hvert við erum að fara. Og við erum ekki að binda hendur næstu bæjarstjórnar eitt eða neitt. Við erum að binda hendur bæjarstjórnar með því að byggja hér upp grunnskóla. Við erum að binda hendur bæjarstjórnar með því að samþykkja borgarlínu. Eða vegagerð, eða hvað við erum að gera. Við erum ávallt að taka ákvarðanir fyrir framtíðina. Það bara eðli bæjarstjórnarna að gera það. Það sem að mér langar kannski bara, ég er búin að vera svona punkta hjá mér. Við erum já, ég er búin að nefna það, ég skil mjög vel viðhorf minnihlutans. En ég veit ekki hvort að minnihlutin skilur viðhorf meirihlutans. Þar sem við erum að fá þennan góða samning, þá finnst mér það líka vera ábyrgðarhluti af okkur. Þar sem þessi samningur liggur nú fyrir, að draga lappirnar og fara að stóla þessum samningi eitthvað áfram, heldur en að samþykkja núna eins og við viljum gera. Það líka ábyrgðarhluti að segja nei takk við góðum samningi. Alveg svo ykkur finnst vera ábyrgðarhluti að segja já takk við svona samningi. Þannig að það okkar hlutverk sem ber hér ábyrgð á fjárhag bæjarins að grípa þau tækifæri sem bærinn fær til að auka tekjur og tryggja fjárhag bæjarins hér til margra ára fram í tíma. Það hlýtur að vera ákveðin jákvæða punktur í því fólkin. Og við erum ekki bara að hugsa fjárhag Mosfellsbæjar og tryggja hans hagsmuni. Við erum líka að setja inn á markaðinn mörg þúsund íbúðir og sérbýli sem mikill skortur á hér á höfuðborgarsvæðinu. Það framlag Mosfellsbæjar inn í þessa umræðu að hérna veri byggt á stóru byggingarlandi, einu besta byggingarlandi á höfuðborgarsvæðinu. Við erum með risastóran samning um þessu uppbyggingu, þar sem að hagsmunir okkar eru tryggðir og þúsundir íbúða að fara í byggingu innan örfára ára. Er það ekki einmitt hlutverk bæjarstjórna að tryggja að svo verði áfram, að uppbyggingin haldi áfram? Og ég veit að það eru margir hér við borðið sammála mér. En ég veit líka og ég skil líka þennan stutta tíma og þennan stutta frest sem að fólki gefin til að samþykkja. Og við erum öll að fara, eða þið, ekki ég, að fara inn í kosningar. Ég veit að það er beðið eftir því og ég oft spurða því sem bæjarfulltrúi, hvenær farið þið að byggja bygginga á Blikastaðalandinu? Hvenær hefst uppbygging á Blikastaðalandinu? Ég vona að uppbygging á Blikastaðalandinu hefist sem fyrst. Það er mikill skortur á íbúðum og þetta er okkar framlag. Hagsmunir bæjarins eru tryggðir. Innviða uppbyggingin er tryggð sem er engin smá kostnaður fyrir sveitarfélögin að byggja skóla, leikskóla, miðstöðvar og annað slíkt. Þetta eru stóru og þyngstu póstarnir í útgjöldum sveitarfélagana. Það er uppbygging innviðana. Og þarna erum við búin að tryggja uppbyggingu innviðana. Það er meira að segja búin að nefna það í hvaða dómsferli það fer ef það bregst.
hvernig sem mönnum hugnast það. Þannig að ég held við ættum með þessu að horfa til framtíðar, horfa til þess að við erum að fara að byggja hér upp. Það er ekkert, hér voru engin reykfyllt bakherbyrgi, hér er bæjarstjórinn okkar ekki að fara að vinna hjá Arion banka og hann er ekki að fá kött frá Arion banka heldur eins og ég las hér á samfélagsmiðlum í dag. Það er kannski að hluta, ekki kött, það er á kött, kannski bara um kött, það var hund. Það var flugeld. Já, hann er ekki að fá hluta af samningnum, ég held að sé ekki búið að ráða hann til Arion banka, en kannski fara bara kettling þegar þessu öllu lokið. Þannig að ég las það einhver staðar á samfélagsmiðlum í dag og margir trúa því að hann sé orðinn besti vinur aðal í Arion banka, en ég get nánast treyst því að svo er ekki. Já, þetta er nú bara það sem að mig langar til að segja og það er engin leyndarhjúpur, það er ekkert slíkt í þessum samningum annað en það að eðlilega þegar að svona samningar eru gerðir og meðan á vinnu þeirra stendur að þá kannski er ekki verið að fara með þá út á söður. En við hugsum fyrst og fremst hag Mosfellinga og Mosfellsbæjar, við erum ekki að hugsa hag byggingaverktaka eða ég hef engar áhyggjur af samkeppninni innan á byggingamarkaðanum, hún mun halda áfram þessar lóðir og þetta allt saman fer í sölu og nema við erum búin að tryggja og munum áfram tryggja og sveitarfélagið hefur fullt vald yfir deiliskipulagi svæðisins og þannig að við erum ekki búin að binda hendur næstkomandi bæjarstjórnar, við erum einfaldlega að gera góðan samning við eiganda eins stærsta og besta byggingalandsins á höfuðborgarsvæðinu. Og við erum að tryggja mörg þúsund íbúðir inn á markaðinn og sérbýli. Við erum í leið að tryggja góða samgöngur, skóla og íþróttamiðstöðvar og það er nú bara eins og ég þekki það og við þekkjum hér öll, það verður ekki byggður skóli ef ekki er búið að byggja og verður tryggt að vera byggt húsnæði fyrst. Þá byggjum maður skóla. Við erum ekki að fara að standa hér upp í stór skuldu með skóla einan út á gresjunni. Fyrst byggjum maður íbúðir. Það er gaman að heyra það sem að forsetinn vor talaði vitna í Blikastaðabóndan. Ég man vel eftir Blikastaðabóndanum. Mér langar líka að nefna það að hans eiginkona Helga Magnúsdóttir er mikil skólakona. Ég hugsa að þau gömlu hjónin á Blikastöðum verði ákaflega ánægð með það, sérstaklega þegar verður búið að byggja upp bæinn aftur. Ég held að verði mikill sómi að því að sjá bæinn verða endurbyggðan og ég held að verði bara mikill prýði af þessu hverfi í Mosfellsbæ. Þannig að þetta var það sem ég vildi segja þennan samning við eiganda landsins. Ég ætla að samþykkja þennan samning og kannski gef ég bara bæjarstjórunum kettling þegar hún verður lokið. Takk fyrir. Já, Haraldur Sverrisson, þú beðið morðið. Vel. Já, fórstu ég ekki vissum að ég þykki kettlingin. Það er nú annan hlutur. Sko, ég ætlum ekki að reyna að vera ekki hérna lengi. Og það verður hérna nógu lengi fyrir að komast í dag. Ég skil vel, og endurtek það, ég skil vel upplýsingaþörf bæjarfulltrúa. Og þess vegna hefur verið reynt að veita eins miklar upplýsingar og lífsins mögulega hægt. Með öllum tiltækum ráðum. Flutningsmaður tillögunar, ég verð samt að segja það, flutningsmaður tillögunar það að fresta málum vegna það þarf meiri tíma og meiri upplýsingar. Hann nýtti ekki það tækifæri til að fá þar. Hann mætti ekki á seinni upplýsingamönd, né hans fulltrúi. Mér finnst það svolítið gera hennar málflutning dálítið ótrúverðan. Ég vil bara segja það alveg eins og er. Og það voru 2 kynningafundir á annan mættan, það seinni ekki. Og það var einmitt verið að gefa fleirum tækifæri til að koma á borðinu. Ég veit ekkert af hverju, en þetta er samt svona.
Fleiri uppbyggingarsvæði, já, að sjálfsögðu. Bleikastaðalandið með þessum tíma sem tekur að byggja þau, 20-25 ár. Það dugar ekki Mosfellsbæ eitt og sér. Það mínum huga alveg ljóst. 20-25 árum þarf Mosfellsbær að byggja upp svona að minnstakosti 300 íbúðir á ári að mínu viti til að uppfylla eftirspurn eftir því að búa hér, taka á móti fólki og slíkt. Þannig að svigrúm bæjarins til þess að stækka hann eða byggja annars staðar langt frá bara Bleikastaðalandi. Ég sagði það hér á einum af kynningafundum sem að voru að það var einmitt að ræða þetta. Það var í mín skoðun og mín ráðlegging. Ég var ekki að nota ráðlegging, það fyrir eitthvað í taugarnar á sumum hérna, því ég segi það, en ég ætla samt að segja það. Mín skoðun og mín ráðlegging til þeirra sem ætla að sitja hér við þetta borð næstu árin og áratugina einmitt að byggja upp á 2 stöðum og einmitt á, og jafnvel fleirum ef að það málið, og einmitt að bjóða upp á valkosti. Bleikastaðalandið valkostur fyrir svona kannski öðruvísi byggð en samkvæmt þessum hugmyndum heldur en við höfum áður séð, þar liggja hágæða almenni samgöngukerfi gegn sem að við öll, flest, ekki reyndar öll, höfum verið sammálum að sé nauðsynleg fyrir Mosfellsbæ. Við erum líka búin að undirgangast það til þess að fá þar hágæða almenni samgöngur og þurfa að byggja upp Bleikastaðaland. Því að það í forsendum þess ágæta samkomulags að samgöngusáttmálans að borgarlína eða hágæða almenni samgöngur kom ekki fyrir en að uppbygging í Bleikastaðalandi og Tjarnarlandi liggur fyrir. Ég reyndar meiri áhyggjur í Tjarnarlandi. Ég sé ekki alveg vilja Reykjavíkurborgar til þess að fara í það verkefni, eins og borgarstjóri talar. Svo, það þarf nú svona að ræða það kannski eftir kosningar. Ég sé síðan fyrir mér, og það mín ráðlegging, að halda síðan áfram uppbyggingu hér í innsveitinni aftan við borgarlínuna. Helgafellskverfið, það er 4. áfangin uppbyggingu, 5. áfangin í útboði fyrir gatnagerð, 7. áfangin er í skipulagsferli og svo Helgavatnstorfan eftir. Þegar þetta við höfum að sjálfsögðu að halda þessari framkvæmd áfram. Við höfum að halda áfram líka með uppbyggingu dreifðar byggðar, svona anda þess að Mosfellsbær hefur verið í gegnum tíðina, einmitt á þessum svæðum. Halda áfram með Helgavallskverfið í átt að Reykjum, byggja á Sólvallalandi eða Akralandi eða Lágvelslandi. Lágvelslandi er reynda stærri ákvörðun því að það kallar svolítið á aðra og nýja innviði vegna þess hvernig það liggur og stendur. En að byggja áfram inn Reykjadalinn eða Sólvöllum þá höfum við ákveðin infrastruktúr til að taka við því. En því mínum er algjörlega ljóst að Bleikastaðaland eitt og sér er ekki eina uppbyggingaverkefni Mosfellsbæjar til næstu áratuga. Það þarf fleiri en það. Miðað við hvað hér flykkist að fólk og eftirspurnin eftir húsnæði og ég held að hún mun ekkert minnka að segja allar spár og allar rannsóknir. Svona okkur núna kannski erfitt að fara yfir það nákvæmlega en það er búið að eiga sér stað nokkur samtöfum þetta við viðsemjendan og Bleikastaðaland og bankan. Það er búið að vinna þessu verkefni allt þetta kjörtímabil og það er bara skoðun viðsemjendans að því þurfi þá að ljúka núna. Það er búið að byggja hér upp ákveðið traust, það liggur hérna fyrir traust við þá sem að beinu samskiptum á koma, liggur líka traust við þessa bæjarstjórn
Hún búin að fjalla hér stóra forsendur fyrir þessu verkefni. Að mati bankans og Blikastalans gengur það ekki upp fyrir félag sem þetta, sem á skráð hlutabréf, risastórt félag, að liggja með svona samning einhver tíma. Það bara ekki boði. Og bara eðli fyrirtækisins og félagsins með þeim hætti. Ég nokkuð viss hvað gerist ef að þessi bæjarstjórn afgreiðir ekki þetta mál. Landið verður selt einhverjum öðrum. Það er alveg rétt sem hérna kom fram, bankin getur ekki legið með þetta mikið lengur en á sínum efnahagsreikning. Og við getum heldur ekki legið með einhvern samning sem búið að gera óundirritaðan í einhverja vikur eða mánuði. Það myndir örugglega taka einhverja mánuði að klára þannig. Í bæjarstjórn það fyrir sumarfrí og það myndi ekki gerast þessu fyrir næsta haust eða næsta vetur. Ég nokkuð viss það að þá verður banki búin að selja þetta land. Og það eftirspurn eftir þessu landi af hálfu verktaka, veit það. Og örugglega eru það einhverju stönduðu verktakar, þá það bara að byrja þetta ferli alltaf bara eitt. Og það getur tekið önnur 4 ár. Það frestar öllum þeim skuldbindingum og þeim ákvörðunum sem við tekið. Hér í þessari bæjarstjórn, sem að fólk hefur talað fyrir. Mjög sumir mjög, og ég sammála þeim sem það hafa gert, mjög svona staðfastlega uppbyggingu borgarlínu, hálfgerð almennu samgangna og slíks. Þannig að menn getur ekki bara sagt A og sleppt B-inu, menn þurfum að gera hvoru tveggja. Og hér tækifæri sem okkur býðst núna, við höfum að nýta það stolt. Og ég veit það þetta er sannfærður það að þetta er gott samkomulag. Það tala það að það standi bara á blaði, það sé bara einhverja tölur einhverju samningar sem svona hinsegin. Það líka verið boðið upp á allar þær upplýsingar sem menn vilja. Auðvitað er búið að reikna þetta allt úr. Samningarnir liggja fyrir. Allir þessi samningar sem hafa verið nefndir eru opinber gögn. Öllum frjálst að skoða þá geta nálgast þau við og búið að fara yfir það á okkar sérfræðingum. Og það er hægt að fá allar þær upplýsingar en við vilja. Þannig að ég pínu þetta tilfinningunni, verð að segja það sé einhver aðrar ástæður fyrir því að menn vilja ekki ganga í þetta að afgreiða þetta núna. En ég vona nú semt að það verði sem flestir við þetta borð. Annað að mínum að þetta væri mikil og stór mistök. Já, ég árétta eitt tillagan sem að bæjarfulltrúi Stefán Ómar flutti upphafi fundar. Það var flutt af, hún var í nafni 3 bæjarfulltrúa, eins og kom fram í máli, en ekki bara Stefán Ómars. Það eru bæjarfulltrúar L, M og S-lista sem leggja það til afgreiðslu þess samstarfssamningsverði frestað. Og það verður gett aðkvæðan þá eftir, en Valdimar Birgisson, þú hefur orðið, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi. Takk fyrir forseti. Það byrja bæjarstjórn. Þetta er orðið smá langur fundur, en þetta er líka stórt mál sem við erum að fjalla núna. Og kannski alveg ástæða til þess að gefa okkur smá tími í það að ræða þetta. Það hefur komið fram að við sem höfum gagnrýnt aðkomu, að það sem við gagnrýn okkar snýr fyrst og fremst að aðkomu minnihlutans að þessum samningi. Að það kom þetta fram hjá bæjarstjóra að það hefur verið krafa viðsemjenda að það hefur verið samið við einn aðila og gott og vel, en það verður að hafa í huga þetta er ekki samningar á milli tveggja fyrirtækja. Þetta eru samningar á milli fyrirtækis og sveitarfélags sem er bara allt annað og það eru aðra kröfur þar. Það sem truflar mig ekki er ekki fjárhagslega niðurstaða samningsins. Ekki heldur megin grundvallar forsendur hans eða ábyrgðir. Ég fyrst og fremst að gagnrýna
vinnubröðin og upplýsingagjöfina og svo þröngir rammi sem okkur gefin til þess að kynna okkur málið. Ég vona að nýr meirihluti taki upp breytt vinnubröð. Vegna þess að það annað líka þessu við fengum bara að samþykja eða hafna þessu samning. Take it or leave it. Það það sem við erum að gera núna. Já. Við fengum ekki að koma að setja markmið. Það verið eðlilegt að bæjarstjórn öll hafi sett sér markmið niðurstöður og samningum eða að kröfugerðin almennt. Nú ég ekki, og við taka fram eins og fleiri, að gagnrýna þá vinnu þeirra sem stóðu að þessum samningi, stóðu að þessu verkefni, bara alls ekki, ég alls ekki að gagnrýna það. Ég held að vinna þeirra hafi verið mjög góð. Ég sjálfsög ekki að gagnrýna niðurstöðuna. Ég sóttist eftir því að vera bæjarfulltrúi á sínum tíma. Ég gerði það til þess að gæta hagsmuna bæjarbúa. Það var minn tilgangur. Og það getur þýtt það að ég þarf stundum að vinna hratt. Og stundum koma hlutirnir með stuttum fyrirvara. En þetta óþarflega stuttur tími og tilbúin og við höfum alveg geta komið upplýsingum til bæjarfulltrúa mun fyrr. Og það verður að kalla okkur að borðum fyrir, sko. Ég sammála bæjarfulltrúa Stefáni Ómar aðkomu íbúa að skipulagi. Það akkurat máli. Við þurfum fyrir. Það ættir að koma. Ég veit. Þetta hægur. Ég rólegur. En ég og Stefán Ómar erum sammála það. Og eflaust fleiri. Að það vantar meiri aðkomu bæjarbúa að skipulagsmálum hérna í Mosfellsbæ. En nú reynir kannski á það að kynna fyrir bæjarbúum þessa breytingu á aðalskipulagi og fá viðbrögð bæjarbúa. Ég vil að kanna hug þeirra til þessa aukna byggingamaks á einu verðmætasta byggingalandi og höfuðborgarsvæðinu. Og athugið það að ef þetta verður ekki samþykkt, ef við breytum ekki aðalskipulaginu, þá samningurinn í sjálfu sér fallið. Þannig að þetta aðkoma íbúa að þessum samningi eiginlega lykillinn þarna. Nákvæmlega, samanlega. Og það þarf bara að virkja þetta. Næsta bæjarstjórn, það hlutverk hennar að virkja þetta. Að gera bæjarbúum bara grein fyrir því að það sem við viljum gera það að við viljum byggja upp Blikastaðalandi, við viljum byggja það upp með 3700 íbúðum eða hvað það kannski ekki take it or leave it, en segja okkur álit á því. Ef það verður andstaða með íbúa Mosfellsbæjar, þá held ég að sé sjálfgefið að það verði ekki gert og þessi samningur falli. Nákvæmlega. Og það íbúasamráð. Og það eitthvað sem við eigum að stunda miklu meira. Við höfum líka verið að sanngjarnir gagnvart íbúum Mosfellsbæjar og segja þeim hlutina eins og þeir eru, eins og ég tel mig verið að gera núna. En hérna núna erum við að fjalla samningin við landeiganda Blikastaða greiðslu innviðagjalda og þessar hluti. Við erum ekki að semja það að byggja ekki annar staðar. Það svo sem hægt að tína ýmislegt til í samningur sem hægt að gagnrýna. Ég væri til dæmis alveg til að það væri samið til styttri tíma. Allavega myndi ég vilja fá betri rök fyrir því að semja til svona langs tíma eða hvort það var möguleiki að semja til styttri tíma. Var þetta skiptist í þrennt, semja hvert náfanga fyrir sig. Við vitum ekki hvað framtíðin beri skautið sér. Munum svona innviðagjöld lækka, hvað? Ég veit það ekki. En eins og öllum ljós þá hafa við enga aðkomu á þessu samningum. Samningum lokið. Take it or leave it. Það líka verið gátt að fá nánari greiningar á áhrifum þessa uppbyggingar. Við höfum fengið greiningur á því hvað kostar að byggja upp þessa innviði að einhverju leyti eins mikið og við getum komist að því. Það ágætt. En við erum að tala það að auka byggð í Mosfellsbæ bara þarna
8 til 9.000 manns. Og það vantar kannski aðra álags pröfanir á þennan samning hvað það þýðir, 8-9.000 manns hér. Bæjarstjóri talaði réttilega það, þetta stoppa okkur ekki í því að byggja annars staðar. Hvað hefur áhrif á miðbæinn, hvernig miðbæinn viljum fá og svo fram og svo fram. Þetta er kannski allt sem við getum gert í framhaldi af þessu samningi, sko. Og það hefur verið talað um það að þessi samningu skapi ný viðmið. Það er hugsanlegt. Það er ekki sjálfgefið. En það er líklegt. En það má ekki gleyma því að viðsamendið þarna er fjármálastofnun en ekki byggingarverktaki. Það er ekki þar með sagt að við þurfum eða eigum að semja á sama hátt við aðra eigendur landreita, byggingarreita hér í Mosfellsbæ. Í dag var, meðan við vorum að funda, eftir að við vorum að funda, þá voru stýrivextir á Íslandi að hækka um 1%. 1% hækkun, gríðarleg hækkun, sem mun þýða væntanlega að mikil áhrif á húsnæðisþáttinn. Í því sambandi segir Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, að ég má lesa með leyfi forseta. Gjörðu svo vel. Ég fyrst og fremst áhyggjur af þeim sem komast ekki inn í markað. Staðan á fasteignamarkaði er farin að vera ráðandi þáttur varðandi lífskjör í landinu. Ég endurtek, ráðandi þáttur varðandi lífskjör í landinu. Það er fólk í mjög misjafnri stöðu, það er áhyggjefni. Þeir sem komu inn á fasteignamarkaðin fyrir 1 eða 2 árum eru bara mjög góðum árum. Þeir hafa fengið hækkun á fasteignamarkaði, neikvæða raunvexti og hækkun launa. Og þetta er staðan. Það er bara ákall í þjóðfélaginu það að við byggjum meira. Það þurfum við að gera. Þess vegna er ákveðin ábyrgð hlutur að fella þennan samning af því að það mun tefja tímalaust byggingar á þessu svæði, hvað sem svo sem öðru lífur. Aftur, ég tel mig bara að vera að segja fólki sannleikann, ég tel mig að vera að gæta hagsmuna almennings, en ekki banka, landeigenda á öðrum byggingarsvæðum eða núverandi meirihluta. Það er líka mín skoðun og ég er sannfærður það, eins og áður við komum fram með. Uppbygging þarna á svona löngum tíma mun ekki stoppa uppbyggingu annars staðar. Eins og bent var á hérna, þá er þetta mikil uppbygging, en það er alveg hægt að stækka skipulagsdeildina, sko. Það er alveg hægt að ráða fólk í það, verktaka og svo framvegis. Það er líka hægt að einfalda ferla, nýta tækifæri til þess að einfalda ferla við bygginga við úthlutun byggingarleyfa og nýta bara tækifæri til þess að lækka kostnað þar og hraða þeirri uppbyggingu án þess að það komi niður á gæðum. Og það er alveg hægt með stafrænum lausnum að hluta til. Og þetta þekkja margir bæjarfulltrúar sem hérna sitja. Mín skoðun er sú að við eigum að hefja uppbyggingu á Lágafellssvæðinu. Þar eigum við land líka. Þar á að vera lágreist byggð, sérbýli sem er svona einkenni Mosfellsbæjar og á að vera áfram. Lágreist byggð í góðu flútti við náttúruna. Það ætti að byggja líka Teigslandið og við ættum að skoða það í framhaldi uppbyggingu á Sólvallalandinu til Akra eða upp í Reykjavík. Takk fyrir. Já, enn er orðið laust hér, en þetta er nú að standa hérna á fætur og svona ég skemmtist eftir að einhver held kom á loft, en já,
Stíma þetta bara. Þú bara talaði. Nei, ég ætla nú bara ekki með hana mældarskrá ekki tæmt. Það þess að ég kannski meðan að Stefán að koma hérna þá býður okkar sem sagt tvöfald atkvæðagreiðsla annars vegar að fresta málinu og hins vegar að samþykkja samstarfssamningins og að samkomulagið og fyrir bæjarstjóri undirritað og síðan tökum við tíma í bókanir líka eftir atkvæðagreiðslu líkur en við að sjálfsögðu klárum við mældarskrá og hún opin. Stefán Ómar, þú hefur orðið. Já, takk fyrir forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur allir. Mér fannst þetta svona frekar ómaklega vegið að mér hérna áðan sko, ég hef ekki mælt á síðar í kynningafundin. Ég velti nú fyrir mér sko að svona kynningafundir er nokkið formlegur ákvarðanatökustaður og kynningafundurinn síðari breytti engu trúnaðinn sem var settur á þetta mál strax í upphafi. Gaf mér heldur ekki tækifæri til þess að leita utanaðkomandi álita og opnaði engan aðgang fyrir íbúa að þessu máli að kynna sér. Það hefur ekkert með frestunartillögun að gera að mínu viti og forseti ég sá engin ný gögn koma fram eftir þennan kynningafund þannig ég var búinn að vera á þeim fyrri og það var bara ágætt og ég mat það bara sjálfur sem svo að ég þyrfti ekki að hlýða á sömu ræðurnar þar aftur og þannig er nú bara það. Nú ég tek undir forseti með háttvirtum bæjarfulltrúa Valdimar Birgissyni sko að við komum ekkert að samningaferlinu heldur það bara hér og nú eins og hann sagði take it or leave it sem að við stöndum frammi fyrir og það er það sem er vont og það er það sem ég var að benda á áðan í ræðu minni forseti, ég þarf að fara yfir þetta að það vantar þarna samráð við íbúana og ég var að nefna til söguna lýðræðisstefnuna sem akkurat mælir fyrir það af hverju gerum við það ekki til þess erum við að setja stefnur í hinu og þessum málaflokkum eða við ætlum ekki að lifa eftir þeim og lifa í kjörorðin okkar góðu sem að hanga þarna upp á vegg virðing, jákvæðni, framsækni og umhyggja. Ég held að ættum að hanga þarna upp á vegg sagði ég, þannig að ég held að ættum að einmitt að hugsa oftar til þeirra þegar að við erum að fjalla mál og taka ákvarðanir alls konar hluti. Þannig að ég vildi nú bara bæta þessu við forseti að mér fannst svona aðeins ómaklega farið í mig þarna. Það var að reyna að gera mig sem flutningsmann frestunartillögunnar ótrúverðugan. Það var farið í manninn en ekki boltan. Og ég vona það endurtaki sig ekki. En takk fyrir þetta forseti. Ásgeir Sveinsson, þú hefur orðið og ég ætla að gefa það fyrir það. Hversu vel Ásgeir Sveinsson bæjarfulltrúi? Takk fyrir það forseti, bara örstutt og ég pínlítið að endurtaka mig en bæði háttvirtur bæjarfulltrúi eins og fallega var orðað Valdimar Birgisson og háttvirtur bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson tala báðir það að við þurfum að huga því að vera með íbúalýðræði og veita upplýsingar til bæjarbúa tilvonandi uppbyggingu á Blikastaðalandi. Það ferli á eftir að fara fram. Við gátum ekki farið lengra með skipulags undirbúningin áður en að samningur lægi fyrir það hvort að þetta veri ásættanlegt fyrir Mosfellsbæ að halda áfram með verkefnið og þar að leiðandi skipulags málum. Það er mjög mikilvægt fyrir okkur sem erum í þessu meirihluta að eiga gott samráð við íbúa og það verður gert að lokinni samþykkt þessa samnings. Þá er hægt að halda áfram og segja ok, samningurinn liggur fyrir hann verður samþykktur eða hann verður synjað ef hann verður samþykktur, þetta er það sem bæjarfélagið fær út úr þessu
þetta eru þær tryggingar, þetta skipulag er byggt á þessu, það er búið að rýna, það er búið að leggja gríðarlega vinnu í þetta, en bara klikki á því, ég ætla ekki að tala lengur um það, það á eftir að fara í allt kynningarferli og þá eftir að samþykja aðalskipulagsbreytingu, þá eftir að samþykja rammaskipulag fyrir þetta og það að sjálfsögðu þarf að fara í gegnum allt það lögbundna kynningarferli og allir íbúar og fleiri hafa þá umsagnar möguleika hvað það varðar. Bara þannig að þetta sé á hreinu, þannig að við séum ekki að rugla fólki í þessu stóra máli. Við erum ekki að hafa skipulagsvald af bænum og við erum ekki að hafa samráð og athugasemda möguleika fólks á þessari uppbyggingu, en þetta snýst þennan samning. Þannig að ég vildi bara svona rétt ítreka þetta enn einu sinni. Takk. Já, ég ætla nú að tala sem bæjarfulltrúi hér í síðara skiptið og er að taka undir það sem að síðast ræðum að tala að þessi samningur sem að við erum að ræða núna og greiða atkvæðum hér á eftir snýst fyrst og fremst innviða uppbygginguna, skipulagsferlið er eftir og það er mikið verið að tala lýðræðislega aðkomu sem er bara mjög góð og vitnaði lýðræðisstefnu Mosfellsbæjar sem okkur bara hafi í heiðri og þar kemur til aðkoma bæjarbúa en það gerist náttúrulega ekki ef að samningur er ekki í höfn. Ég styð þennan samning og mun veit að honum mitt brautari gengi með mitt atkvæði hér á eftir. Enn er orðið laust. Það er bara örstutt. Já, þú það tala í síðara skiptið, Kolbrún. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Takk, forseti. Lofa verið stutt orð. Við afsökunar á því að hafa vænt Stefán Ómar fulltrúa vinna Mosfellsbæjar það að hafa ekki sótt sér alla þær upplýsingar sem að við bæjarfulltrúar í bæjarstjórninni áttum kost á leið og þessi samningur var tilbúinn, fengum við að senda hann seint kvöld í einhvers konar ábyrðar sendingu sem við áttum að móttaka í okkar með rafrænum skilríkjum. Þá fengum við samningin öll í hendur, leið og honum var lokið. Ég ætla líka aðeins að tala gildi bæjarins af því að þau voru nefnt hér áðan sem er einmitt virðing, jákvæðni, framsækni og umhyggja. Ég held að sé einmitt í þeim dúr sem að ég vil bara ljúka orðum mínum hér þennan samning. Ég held að við séum að bera virðingu fyrir sveitarfélaginu. Við erum allavega flest okkar mjög jákvæð. Þetta er framsækni. Við erum að sækja fram en við gerum það varlega og við berum mjög mikla umhyggju fyrir okkar sveitarfélagi. Ég held að við getum staðið hér og brúkað það aðkomuna og tímann. Ég get alveg tekið undir það að það hefði verið óskandi að hafa meiri tíma en núna ætlum við að ljúka þessu og ætlum að ljúka þessu fyrir kosningar og já, þetta voru mín orð, þetta eru mín lokaorð varðandi þennan samning, þetta er risastórt mál, ég meina við erum að fjölga íbúum í Mosfellsbær mun stækka mikið á næsta árum, það var vitað við værum að fara í þessa byggingu þessa lands, nú komið að því, ég ætla að fagna því og gef samningnum mitt atkvæði. Takk fyrir. Þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Guðlaugsson. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Forseti, bæjarfulltrúar, það eru gestir. Já, þetta voru langur fundur, mikið hefur verið talað og rætt. Ég ætla bara hér að koma upp varðandi mína afstöðu í þessu máli. Það er nákvæmlega eins og hér hefur komið fram hér. Það er allt eftir. Samningurinn hér liggur á borðinu og að mínu mati er verið að gera hér mjög góða samning fyrir Mosfellsbæ. Það er ekkert víst að þessi samningur verði. Hér á eftir að fara í alls konar svæðaskipulag og hér á eftir að tala við fólkið okkar hér
þannig að eins og hann liggur hér fyrir og þann tíma sem ég fekk, ég kom ekki að þessum samning, ég tók ekki þátt í að búa hann til, en það sem ég hef séð hér alveg eins og aðrir, þá líst mér vel á hann og þetta að mínum viti það góður samningur að og eins og hefur komið hér fram verður örugglega notað, þessi samningur verður notaður í framtíðinni til þess að gera aðra eins samninga. Þess vegna mun ég styðja þennan samning. Jæja, ágætu bæjarfulltrúar, ekki sé ég hönd á lofti, þannig að þannig að ef engin réttur upp hönd núna næstu örfá sekúndum þá lít ég svo á að umræðan sem lokið undan mál og förum að ganga til atkvæða. Já, það eru margir búin að tala tvisvar og hérna mælendaskrá tæmd og umræðan lokið. Þá liggur fyrir að ganga til atkvæða og í þessari mikilvægu atkvæðagreiðslu það liggja hér 2 tillögur fyrir og ég til rétt að við greiðum fyrst atkvæði tillögu frá LM og S-lista sem að lesi hér í upphafi fundarins og ég ætla að bara endurtaka lesturinn. Það var bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson sem að lasa hann upp en hún svohljóðandi: Bæjarfulltrúar L, M og S-lista leggja til að afgreiðslu samstarfssamnings Mosfellsbæjar og Blikastaðalands ehf. Uppbyggingu byggðar í Blikastaðalandi verði frestað. Bæjarfulltrúarnir telja að málið hafi borið of brátt að og árétta að þeim hafi ekki verið kunnugt samninginn fyrr en í síðustu viku. Trúnaður hefur verið á málinu og innihaldi samningsins allt fram að þessum bæjarstjórnarfundi, þannig að bæjarfulltrúar hafi ekki getað leitað til utanaðkomandi ráðgjafa mat á innihald samningsins. Að ræða samning sem fjallar mjög mikla hagsmuni Mosfellsbæjar til langra framtíðar og nauðsynlegt að kjörnir fulltrúar fái nægt ráðrúm til að kynna sér málin. Þetta var tillaga frá LM og S-lista. Forseti, bara maður gera athugasemd hérna og seti, mér finnst þetta einhvern veginn að vera tvennt, annars vegar tillaga sem við þurfum að greiða atkvæði og hins vegar einhvers konar greinagerða bókun þá tillögu sem ætti þá að bókast sérstaklega af viðkomandi framboðum. Þetta getur ekki, ég myndi skilja það þannig. Það er ein óróa tillaga. Þetta er tillaga og svo greinagerð með tillögunni. Þetta til að spila greinagerð fyrir ákvæmastía. Nei, þið eru með það. Við skulum gera það bara örstutt hlé hérna. Örstutt hlé fundarritari. Ekki bara Bjarki. Ég var ekki beðið.
Ég til í. Já, við hefjum þá fund á nýju og það var svona smá umræða hér í hliðinu það hvort að seinni hluti þess texta sem að forseti las hér áðan ætti að telja greinargerð og það sátt það hér við borðið líka hjá flutningsaðilum tillögunar. Þannig að fyrri hluti snýst þessa tillögu sem hér var lesin að baðan að fresta málinu og svo kemur stutt greinargerð sem ég las reyndar áðan upp og hún verður merkt í fundargerð sem greinargerð og hefst á þessum orðum trúnaður hefur verið á málinu og innihaldi samningsins og svo framvegis. En þá er komið atkvæðagreiðslu ágæti bæjarfulltrúar og þessi styðja þessa tillögu frá LMS lista það sem lagt til afgreiðslu samningsins og Blikastaðlands, Mosfellsbæjar og Blikastaðlands verið frestað, ég ætla ekki að lesa þetta aftur, þeir eru bennir að gefa merki. Það eru 3 sem eru fylgjandi því, þeir sem eru á móti. Það eru 5 sem eru á móti og 2 sitja hjá. 2, ekki 1. 1 fyrir ekki, afsakið, 1 sem sitja hjá. Er það Hafsteinn? Óli satt hjá. Það ekki 11 fyrir eftir kostningar. Fínt að æfa sig. Það að fórseti. Já, þú vil gera grein fyrir atkvæði. Já, við skulum klára það. Það er það reglu og þá ætti ég að setjast hér niður meðan ég finn hina tillöguna. En Valdimar Birgisson gerir grein fyrir atkvæði sínu hér. Það getur bara fulltrúar. Ég er á borðinu tillaga það að fresta þessu máli óákveðinn tíma. Eftir vandlega íhugun þá tók ég ákvörðun það að sitja hjá í þessu máli. Ég er sammála þeim megin atriðum þessara tillögu það að það hefði verið betra að við höfum haft meiri tíma eins og komið hérna fram til þess að setja okkur inn í þetta mál og að að við höfum fengið betri tíma til þess að setja okkur inn í þetta mál. Hins vegar þá er vika líka langur tími og ég tel með að hafa nýtt hann ágætlega til þess að setja mig inn í máli en kollegum mínir segja líka að þeim vanti meiri tíma og ég get alveg skilið það. Hins vegar var trúnaðið af þessu máli létt leið og við hófum umræðu máli. Mjög stutt bara að gera grein frá atkvæðinu. Já, ég er að því. Já, stutt. Og trúnaðið var aflétt leið og málið komst til umræðu og þar með aukast líkur á því að samningunum er í uppnámi og ég vil ekki heldur taka þetta. Já, þá ætla forseti að rísa aftur á fætur og fara hér í portu og nú göngum við ákveðið bæjarfulltrúa til atkvæðagreiðslu niðurstöðu málsins. Við afgreiða rík atkvæðagreiðsla. Hún er stutt tillagan, ég ætla að lesa hana hægt. Tillagan er svo að bæjarstjórn samþykki með x atkvæðum fyrirliggjandi samstarfssamning uppbyggingu byggðar í Blikastaðalandi. Bæjarstjórn samþykkir jafnframt með x atkvæðum að fela bæjarstjóra að undirrita samstarfssamninginn fyrir hönd Mosfellsbæjar. Og þá ætla ég betur að vera tilbúin í atkvæðagreiðslu allir með á nótunum þeir sem að samþykkja þetta sem ég las hér áðan eru bænar rétt upp hönd. Bæjarfulltrúar allir með á nótunum og það eru 5 hendur á lofti. Þeir sem eru andi í þessari niðurstöðu, það er 1 sem er á móti og 3 sitja hjá. Er það ekki rétt? Ég er að biðja orðum. Já, gera grein fyrir atkvæði. Já. Og það ekki fært í fundargerð hverjir greiddu atkvæði með fundarritari og móti. Það er ekki komið. Jú, en þá ætla ég að setjast enn og aftur og við tökum upp liðin að gera grein fyrir atkvæði sínu og það er þegar 1 bæjarfundur er búin að biðja það, mynda 2 og það er stutt og laggott Anna Sigríður Gunnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla bara að koma hérna upp og það er svo langt síðan að ég talaði og hafði rauk fyrir minni afstöðu það eru gætum að gleyma því þess að ekki að flytja ræðinu aftur en bara að nefna það að ég er bara samkvæmt sjálfur mig með því að sitja hjá vegna þess að mig skortir mér finnst ég þurfa að fá tækifæri til að bera innihaldið undir aðra
með fullri virðingu fyrir þeim sem sá að gera þennan samning, bara eins og ég sagði á hann. En svo ætla ég leggja fram bókun. Já, við skulum taka þá eftir. Nú, ok, já. Fleiri vilja gera grein fyrir atkvæði sínu. Það er Stefán Ómar Jónsson sem gerir grein fyrir atkvæði sínu eða afstöðu. Þögn í salnum. Já, forseti, bæjarfulltrúar og ágætu tilheyrendur. Ég greiddi atkvæði gegn staðfestingu þessa samnings. Einfaldlega út frá þeim rökum sem ég færði hér fram í máli mínu áðan það að ég sem kjörinn fulltrúi fekk ekki nægt andrými til þess að kynna með samninginn og leita álits út af við, og meðan ég bý við þá aðstöðu þá er ég mótfallinn gjörningum. Valdimar Birgisson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Það var afturtur í þetta skipti. Ég satt hjá við afgreiðslu þessa máls. Ástæðan er svo að ég hef ekki aðkomu að þessu og tel mig skorta að einhver leyti upplýsingar til þess að taka þessu. Fleiri bæjarfulltrúar sem óska eftir því að gera grein fyrir atkvæði sínu. Svo verið þú óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði þínu, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, ég hef sent inn 2 ítarlegar greinargerðir mína sýn á málið. Þannig að það liggur mjög vel fyrir. Gera grein fyrir atkvæði þínu. Og ástæða fyrir því að ég sit hjá er meðal annars svo að ég tel að verkefni sé ekki nægilega tryggt hvað áhættu varðar eða metið með þeim hætti. En jafnframt lýsi ég því yfir að það vonandi gefst á tækifæri nýrrar bæjarstjórnar einmitt að gera úttekt á þessu áður en lengra verði haldið. Fleiri sem vilja óska eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu, svo virðist ekki vera, þá ætla forseti að gera hér fundarhlé. Það komið fundarhlé.
Hefjum þá fund á nýju ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Það er komin að lesa hér bókanir mál sem við vorum að greiða atkvæði áðan. Það er sem sagt í upptaki bæjarráðs frá 28. apríl. 4. mál, vinna við þróun skipulags og uppbyggingar byggðar í Blikastaðalandi. Það er búið að greiða atkvæði málið en þá eftir að lesa hér bókanir og mun og forseti gera það. Fyrst kemur hér bókun frá bæjarfulltrúa C-lista Viðreisnar. Nú er svohljóðandi, þessi samningur er einn stærsti samningur sem Mosfellsbær hefur gert og er ábyrgð bæjarfulltrúa mikil að vanda til verka. Í aðdraganda þessa samnings fengum við bæjarfulltrúa rúma viku til þess að taka afstöðu til samningsins og voru bundin trúnaði innihald samningsins á þeim tíma. Samningaviðræður við landeiganda hafa staðið yfir tíma og hafa bæjarfulltrúar aldrei verið kallaðir til og upplýstir gangmála. Viðreisn gagnrýnir þessi vinnubragð harðlega. Eðlilegra hefði verið að upplýsa bæjarfulltrúa gangmála og skapa þannig samstöðu með bæjarfulltrúa við bæjarfulltrúa. Viðreisn vill standa fyrir breyttum vinnubrögðum og breiðari samstöðu í stórum ákvörðunartökum. Það er hins vegar fagnaðarefni að samningur uppbyggingu Blikastaðalands er í höfn. Það er gríðarlegt hagsmunamál að vel takist til við uppbyggingu Blikastaðalands og fagnaðarefni að náðust hafa samningar sterka aðkomu landeiganda við uppbyggingu innviða. Framundan eru spennandi tímar í stækkandi sveitarfélagi. Mikilvægt er að samningur þessi komi ekki í veg fyrir uppbyggingu í öðrum byggingarreitum í sveitarfélaginu, þar sem óráðlegt er að leggja öll eggin í sömu kóluna. Þetta var bókun frá C-lista, þá kemur bókun frá M-lista. Samstarfssamningur á milli Blikastað og Mosfellsbæjar þarf að meta og greina af óháðum aðila, samanber 1. og 2. málsgrein 67. greinar sveitarstjórnarlaga. Það hefur ekki verið gert. Málsmeðferð og afgreiðsla þessa máls hefur reynst afar óheppileg. Ekki séð að aðrir þróunaraðilar fái sömu tækifæri svo að jafnræði sé gætt gagnvart öðrum sem þegar eru á byggingarmarkaði innan bæjarfélagsins. Því setji hjá undir afgreiðslu þessa máls. Hér kemur bókun frá L-lista. Nú er þóljóðandi, bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar vísað til ræðu sinnar hér fyrir á fundinum, hvar í ræðunni hann reifaði og vitnaði meðal annars til lýðræðisstefnu Mosfellsbæjar virka aðkomu íbúa að öllum grundvallar stefnumótunum /framkvæmdum. Þar sem hann mótmælti þeim leyndarhjúp sem hvíldi yfir samningsgögnum allt að til komið var á þennan fund. Bæjarfulltrúinn telur að nauðsynlegt hafi verið að hafa fleiri valkosti til samanburðar og þar sem hann óttast að þetta stóra verkefni dragi of úr mætti bæjarins til að endurbæta og viðhalda þeim þjónustustofnunum sem við þegar erum með í dag. Það er mikið talað að hið lýðræðislega ferli og samráð við íbúa eigi eftir að fara fram. Til hvers erum við að gera samning núna ef allt samráð á eftir að fara fram? Og hvað gerum við ef mál þróast þannig að samningsákvæði samningsins verða ekki skipulagslega uppbyggt? Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar greiðir í ljósi alls þessa atkvæði gegn staðfestingu samningsins. Þá ætla ég að fara hérna á aðeins annan stað og lesa upp bókun frá bæjarfulltrúa S-lista. Blik. Hér kemur bókun frá bæjarfulltrúa S-lista. Hún er svohljóðandi. Fulltrúi S-lista situr hjá við afgreiðslu málsins vegna skorts á aðkomu kjörinna fulltrúa og upplýsingaflæðis þeirra í aðdraganda þess samnings sem hér liggur fyrir. Sá trúnaður sem hefur ríkt samninginn frá því kjörnir fulltrúar fengu hann í hendur hefur komið í veg fyrir að hægt væri að leita álits utanaðkomandi sérfræðinga á samningnum sem er flókinn og snýst mjög mikla hagsmuni Mosfellsbæjar til langrar framtíðar.
Og þá þarf ég aftur að fara hér í aðeins annað skjal til að lesa síðustu bókun sem verður lesin upp á þessu fundi. Það er bókun frá VFD-lista. Hún er svohljóðandi: íbúðabyggð á Blikastaðalandinu hefur lengi verið á aðalskipulagi Mosfellsbæjar. Og það er fagnaðarefni að þetta mikilvæga uppbyggingarverkefni sé nú leitt til farsælla lykta. Samningurinn tryggir farsæla uppbyggingu hér í Mosfellsbæ, uppbyggingu sem er til þess fallin að efla þjónustu og lífsgæði Mosfellinga og efla samfélag okkar á alla lund. Er ræða tímamótasamning, þátttöku landeiganda í uppbyggingu innviða og samningurinn mun því varða veginn þegar kemur að uppbyggingarsamningum í framtíðinni. Þá verður ekki framhjá því litið að uppbygging á landi Blikastaða verður lykilþáttur í að tryggja gott lóðaframboð á höfuðborgarsvæðinu sem mætir þeirri eftirspurn eftir húsnæði í Mosfellsbæ sem við höfum fundið svo vel fyrir í okkar vexti síðustu ár. Blikastaðir eru mikilvægur hluti bæjarins okkar og það verður mjög ánægjulegt að sjá nýtt og skemmtilegt hverfi byggjast upp á þessu fallega landi milli fjalls og fjöru á næstu árum. Þetta eru allar það bókana sem hafa borist og engar athugasemdir eða þannig. Óskar svo bara eftir fundarliði. Já, það er óskar eftir fundarliði og við gerum fundarliði nú þegar.
Já, við hefjum þá fund á 9 og erum ennþá að ræða bæjarráðsfundargerð frá 28. apríl, fundur nr. 1533. 5. mál, 4. málasakið, vinna við þróun skipulags og uppbyggingu byggðar í Blikastaðalandi. Það er búið að leggja hér fram bókanir og hér kemur svokallaður gagnsbókun frá bæjarfulltrúum D og V-lista og hefst nú lesturinn. Vegna bókana sem hér hafa verið lagðar fram vilja bæjarfulltrúar D og V-lista taka eftirfarandi fram. Með bréfi Landeyjar, eiganda Blikastaðalands sem móttekið var þann 15. apríl 2020 var þess óskað að hafin verði vinna þróunar, skipulags og uppbyggingarvinnu vegna Blikastaðalands. Erindið var lagt fyrir bæjarráð á fundi nr. 1440 þann 22. apríl 2020 þar sem samþykkt var með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra að bjóða forsvarsmönnum Landeyjar á fund bæjarstjórnar og skipulagsnefndar þar sem fyrirhuguð byggingaráform á Blikastaðalandi verði kynnt. Fór svo kynningarfundur fram þann 7. maí 2020. Þar sem fulltrúar Landeyjar og ráðgjafa þeirra hjá Alta kynntu fyrstu hugmyndir mögulega þróun íbúabyggðar á landi Blikastaða auk þess sem möguleg næstu skref voru reifuð. Á fundi nr. 1456 í bæjarráði þann 3. september 2020 var lögð fyrir tillaga skipan stýrihóps og rýnihópa vegna undirbúnings, þróunar, skipulags og uppbyggingarvinnu vegna Blikastaðalands. Skipan hópana var samþykkt á fundinum en í bókun kemur fram að hlutverk hópana hafi verið að rýna forsendur, áherslur og tillögur að mismunandi stigum í ferlinu þannig að þær falli sem best á stöðu, framtíðarsýn og stefnumótunarsbæjar. Á fundi nr. 1497 í bæjarráði þann 15. júlí 2021 var lagt fram minnisblað stöðu rýnihópa vegna uppbyggingar Blikastaðalands sem samþykkt var af bæjarráði. Jafnframt var samþykkt að vísa málinu til skipulagsnefndar til frekar úrvinnslu varðandi vinnu við rammaskipulag og nauðsynlega breytingar á Blikastaðalandi samhliða endurskoðun aðalskipulags. Fyrirvari var gerður að samkomulag næðist uppbyggingu landsins. Í framangreindu minnisblaði stýrihóps og rýnihóps 1 og 2 dagsett 12. júlí 2021 var meðalans lagt til að nýjar eignir innan Blikastaða verði á bilinu 3.500 til 3.700. Eins og sjá má hefur þetta mikilvæga mál verið í vinnslu stóran hluta úr kjörtímabilinu og komið með ýmsum hætti inn í stjórn, ráð og nefndir bæjarins. Það er því mjög eðlilegt að bæjarstjórn ljúki þessu máli með gerð samnings uppbyggingu landsins. Hann liggur nú fyrir og er hagstæði fyrir Mosfellsbæ. Þetta var bókun frá D og V-lista og þá er umræðum og atkvæðagreiðslum í þessu máli lokið. En við erum nú stödd í miðri fundargerði bæjarráðs og þetta var nú fyrsta málið sem við tókum fyrir. Þarna voru nú 10 mál á dagskrá, fjölbreytt mál að venju og forseti ætlar þá að gefa orðið laust einhver önnur mál þarna. Haraldur, þú hefur beðið orðið, Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi. Gjör svo vel. Já, takk. Það voru, við erum búin að ræða hér 4. mál, nokkra klukkutíma og eðli málsins samkvæmt, það er knappt mál. Það voru fleiri mikilvæg mál og ánægjulega á þessu hluti og við erum að ræða hér þetta 15. mál stutt. En það er samkomulag við Reiti, þróun EHF uppbyggingu og atvinnusvæði í Blikastaðalandi og bæjarráð samþykkti með 3 atkvæðum fyrirliggjandi samkomulag við Reiti uppbyggingu og atvinnusvæði í Blikastaðalandi og fyrir bæjarstjóra að undirrita samkomulagið. Bara þangað að gera grein fyrir þessu örstutt. Þetta atvinnusvæði er sem sagt syðst í Blikastaðalandinu sunnan við Korpúlstaðaveginn. Þar gera aðalskipulag ráð fyrir atvinnubyggð sem sagt fyrir verslun og þjónustu. Samkvæmt aðalskipulagi þarf vera alltaf 100.000 fermetrar atvinnuhúsnæðis og það eru svona það fyrir tvöföldun á þeim fyrirbendarfjöldi sem er fyrir á atvinnuhúsnæði í bænum, þannig að þetta er mjög stórt og viðamikið verkefni. Samningur þessi, hann kveður á það að fara á stað með þetta verkefni, að liggja fyrir drög að deiliskipulagi sem að hefur verið tekið fyrir skipulagsnefnd
og þarf þá að ljúka. Það er sama með þetta skipulag eða þess aðferðafræðin með þetta eins og málið sem vorum að ræða hér á undan, að það er mikilvægt áður en að gengi frá formlega samþykkt skipulags að það sé búið að ganga frá samningi uppbygginguna og það er sem sagt sá samningur sem að þarna var samþykktur að fela bæjarstjóra að undirrita. Hann felur í sér að byggja 89.000 fermetra af atvinnuhúsnæði fyrir verslun og þjónustu á þessu svæði. Mosfellsbær mun sjá gatnagerð og innheimta gatnagerðargjöld og svona bara stutt útgáfan sem sagt þessi að gatnagerðargjöldin eru að verðmæti fyrir þetta svæði samkvæmt þessu samkomulagi rétt tæpir 2,2 milljarðar. Gatnagerðarkostnaður með innan svæðisins og með lagna að því og hringtorg á Þorpolstavegi tæpar 1500 milljónir. Þannig að mismunur á gatnagerðargjöldum og gatnagerð innan svæðisins er tæpar 700 milljónir og vekið þá athygli á því að það er búið að leggja áður í töluverðan kostnað vegna þessa svæðis, þar sé að búið að leggja Þorpolstavegi og fleira. Þannig að þetta verkefni mun standa ágætlega undir sér hvað varðar gatnagerð. Þess utan mun framtíðar tekjur í formi fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði þegar það er byggt nema 300 milljónum á ári, þannig að þetta mun líka fylla mjög vel upp í tekjumódel bæjarins og það er svona oft verið sagt hér að veikasti þátturinn því sé að sýstu meira atvinnuhúsnæði til þess að standa jafnvætis á öðru sveitarfélögum hér í kringum okkur og sem og að það náttúrulega mjög mikilvægt að geta tryggt fleiri atvinnutæki fari hér í bænum. Og þarna ætti að vera, þegar þetta er fullt byggt, það gert ráð fyrir þessu samkomun, þetta byggist upp á 7 til 10 árum. Þeir munu þegar að fara á stað með fyrsta áfanga verkefnisins þegar að deiliskipulagi vinnunni lýkur. Og þetta er þetta með fyrirvara það að það þarf að fara í gegnum það deiliskipulagsferli með lýðræðislegum hætti eins og með öllum skipulögum og það þarf að klára það í samræmi við aðalskipulag. Ég þarf ekki að breyta aðalskipulag, ég er í samræmi við aðalskipulag og að þessi uppbygging geti farið fram á fyrsta ársfjórðungi hafist þar sem gatnagerð á fyrsta ársfjórðungi 2024 og samkomulagi felur það líka í sér að reitir munu fyrirfram greiða gatnagerðargjöld 300 milljónir þar sem þeir ætla að fara á stað með 12 fermetra uppbyggingu strax. Þannig að ég vil bara koma hérna upp og gera öllum greið fyrir þessu. Þetta er mikilvægt samkomulag sem búið að vinna í töluverðan tíma og mun styrkja mjög atvinnu innviði bæjarins, flæði bæjarins og er bara mjög gott mál, en það var svo sem engin ágreiningur þetta í bæjarið og ger ekki ráð fyrir það sem hér heldur í bæjarstjórn. Ég vildi segja þetta og lýsa ánægju minni með það að þetta verkefni sé að fara af stað. Já, þetta var 5. mál á dagskrá, sterkir líka blikastæði. Það er sem sagt atvinnusvæði eins og kom fram í máli bæjarstjóra, ekki voruð laust það mál. Hver fengi hljóðsáður lokið það. Aftur gef ég orðið laust eitthvað hinum málunum, rætt 2 mál á 10 og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hafði beðið orðið. Forseti bæjarfulltrúar, ég kemur upp undir máli númer 6 í fundargerð bæjarráðs og íþróttamiðstöðvar Varmá þjónustubygging ný framkvæmd. Þannig bara að vekja athygli á þessu ánægjulega málefni sem var á þessum bæjarráðsfundi þar sem verið að óska eftir heimild til útboðs og fullnaðarfrágangs á þessu mannvirki sem á að fara að rísa við íþróttamiðstöðina Varmá. Þetta verður tæplega 1200 fermetra bygging á 3 hæðum þar sem að verða glæsilegi salir með félagsaðstöðu fyrir afturrætingu, stór og mikil móttaka á fyrstu hæð þar sem að verða veitingasala og annað slíkt og í kjallara verða meðal annars 4 50 fermetra búningsklefar þar sem að þau uppfylla öll þau skilyrði sem að
eru gerð til búningsklefa í dag og það sem sagt það er búið að samþykkja á þessum bæjarráðsfundi að fara í útboð á þessu og þegar verður búið að ganga frá samningi eftir auglýstan tíma þá verður farið í það að auðvitað ganga frá samningi og síðan verður farið á fullt í þessa framkvæmd og vonandi verður þetta tilbúið á sem skemmstu tíma vegna þess að þetta verður mikil bylting og mjög flott framtíðarheimili fyrir afturheldingu á marga vegu þannig að ég vildi bara koma upp og benda á þessa ánægjulegu staðreynd og lýsa mikill ánægju minni með að þetta mál komið í þennan farveg og komið á þennan góða rekspurt. Takk fyrir. Orðuðu laustu þetta mál. Forseti hyggst taka öll þetta mál. Það er miklu verið að bæta nema þetta telji bara verið mjög merkilegur áfangi að þetta sé komið á þennan stað. Eins og þetta heitir í titli málsins, það íþróttamiðstöð að varma og þjónustu bygging ný framkvæmd. Það var sem sagt samþykkt að bjóða út jarðinu, uppsteypu og fullnað frágang á fyrirhugaðri þjónustu byggingu. Fagnaðarefni vil ég segja. Enn er orðið laust þetta mál, ef einhver vill ræða það. Svo virðist ekki vera og þá er umræðan lokið. En gefi orðið laust. Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið. Já, forseti, mig langar að taka afstöðu til máls 9. mál, hjúkrunarheimili í Mosfellsbæ, stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra. Á þessum fundi bæjarráðs var lagður samstarfssamningur stækkun hjúkrunarheimilis Hamra við heilbrigðisráðuneytið eða ríkið. Það er búið að vera að vinna undirbúningi þessa máls þó nokkur skeið. Búið að vinna að forsögn og slíkra hluta, það liggur fyrir. Og allt tilbúið til þess að fara á stað með verkefni en til þess að gera það þarf að skrifa undir samning við ráðuneytið það. Hann var lagður fram og niðurstaða bæjarráðs var að samþykkja með 3 atkvæðum þennan fyrirliggjandi samstarfssamning og stækkun hjúkrunarheimilis Hamra og fyrir bæjarstjóra að undirrita samninginn. Síðan bókaði bæjarráð fagnar brýnni stækkun hjúkrunarheimilis Hamra og mig langar að leggja það til að bæjarstjórn geri þessa bókun að sinni og fagni þessu verkefni. Þetta er stækkun upp á rúmlega helming, það eru 30 rými í hjúkrunarheimilinu í dag. Gert ráð fyrir því að 43 bætist við, þannig að hjúkrunarheimili verði einmar rétt 73 rýma og það er mjög ánægileg framkvæmd fyrir Mosfellsbæ. Mosfellsbær mun greiða 15% af kostnaðinum og ríkið 85% eins og lög kveða á Þannig að þetta er kostnaður svona það byrjir 350 milljónir fyrir Mosfellsbæ. Þetta er rúmið 2 milljarðar sem að þetta verkefni er gert ráð fyrir það kosti. Samkvæmt frumkostnaðar áætlunum og er ánægilegast og ég legg til að bæjarstjórn geri þessa bókun bæjarráðs að sinni. Og það voru 2 bæjarfulltrúar sem vilja ræða það mál, fyrst Valdimar Björnsson og því að Sveinn Óskar. 9. mál. Þetta bæjarstjórn. Við höfum fjölda góðra mála sem eru á dagskrá þessa fundar, þá mætti halda að það væri gott að hafa kosningar oftar. En ég tek nú heilsugur undir þetta að við gerum bókun bæjarráðs okkar og ég held að öll bæjarstjórnin taki undir það góða mála að byggja við hjúkrunarheimili Hamra. Bæði það þurfum við að stækka þetta hjúkrunarheimilis og það sé betur rekstrarlega betri eining og eins þurfum við bara almennt fleiri hjúkrunarrými á landinu til þess einfaldlega að búa þessu fólki sem þar mun eiga samastað betri lífsskilyrði og líka spara í kerfinu vegna þess að það losar hjúkrunarrými annars staðar. Takk. Það er fyrir Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. 9. mál. Hjúkrunarheimili í Mosfellsbæ, _ stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra. Gjörðu svo vel. Það er nú ekki annað hægt en að fagna þessu. Og í dag
er staðan þannig að við erum með þessi 30 rými, fjölgum með 44 og ég hef verið að undirbúa mig fyrir fund með eldri borgurum í Mosfellsbæ, þannig að ég er nú að reyna að grúska í þessum málum og svona til þess að setja þetta í samhengi að þá við þessa aðgerð þá náum við upp fyrir landsmeðaltal miðað við landið í heild sinni með hjúkrunarrými miðað við 80 eldri hlutfallar af þeim fjölda. En innan kjörtímabilsins sko óháð þá tek ég bara þá með sem eru frá aldrinum sko 75 til 79 sem mun að bætast við þá á kjörtímabilinu 77 til 79 bætast á við og þá bara óháð því hvað margir munu þá flytja, þetta er bara þeir sem eru á þessum aldursbili í dag, þá er það um 230 rúmlega sem munu að koma inn úr þessum aldurshópi og vissulega verður eitthvað fráfall og svona og annað slíkt en þessu var því að þá virðist sko ef að til dæmis stækkun sveitarfélagsins sem við erum að sjá framundan að þá sjáum við að við gætum þurft bara að byrja strax í viðræðum meira rými og þess vegna vildi ég svona fá ég heyri það líka á bæjarstjórinn, hann er svona með föðurlega ráðleggingar fyrir þá sem að halda áfram þannig að og það hefur nú verið hvatning frá held ég bara sambandi íslenska sveitarfélag að þeir sem eldri eru í bransanum reyna að ráðleggja hinum sem eru að fara að taka við þá myndi ég vilja spyrja hann út í einmitt þetta atriði hvort að bæjarinn og við sem að náum í gegn í kosningum þau sem ná í gegn mun ekki þurfa að einbeita sér einmitt á því að sækja aftur og reyna að keyra áfram áætlun að fjölga hjúkrunarrýmum. Það er beint spurningu til þín, Haraldur, gjörðu svo vel. Já, ég get alveg tekið undir þetta, sko, það tók nú 30 ár að fá þessi 30 rými reist. Það líður held ég 30 ár frá því að umsókn var send ríkinu þangað til þau voru tilbúin. Svona er nú tíma skinnið hjá ríkinu hvað þetta varðar. Það er búið að ræða þetta í nokkur ár, þar að segja, ég held að í manningjökunum byrjuðum að ræða við stækkun Hamra. Ég held að það nú bara fljótlega til að það var tekið í notkun, því það var augljóslega allt og lítið strax og uppáði. Þannig að það er sjálfst að nálgast 10 ár. Þannig að ég bara tek undir það, þetta sem bara að gera með nýja bæjarsjóð, það þarf strax að ræða við frekari stækkun. Þetta tekur það mörg ára að nást í gegn, þannig að ég bara tek undir það. Og það er hægt að stækka þetta meira, það byggja eina hæð ofan á húsi sem var reist fyrst, það er að segja það er nú stendur. Það er gert ráð fyrir því hönnun þess. Þannig að það er ekki verið að fara í þá stækkun núna, og það var hægt að fela það. Stækka verið því að byggja ofan á eina hæð. Þannig að minnstakosti og hugsanlega með fleiri aðgerðum. Þannig að ég er bara saman hún. Það var þið laust ennþá þetta mál. Svo verðist ekki verða að koma hér til hugmyndum að bæjarstjórn tæki undir niðurstöðu að bókun bæjarráðs á þessum fundi. Og hún var nú svona í lokin það er að segja hjá bæjarráð fagnar brýnni stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra og ég ger það til að minni að þetta verði eitthvað á þessa leið. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar tekur undir bókun bæjarráðs stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra. Vilja bæjarfulltrúar hafa einhvern veginn öðruvísi? Svo er ekki, kannski við samþykjum þetta formlega þá við gerum þetta á okkar orðum. Og ritari held ég hafi náðið það nokkurn veginn, hann kinkar kolli og setur þetta inn í fundargerðina og enn er orðið laust þessa fundargerð, bæjarráð nr. 1533. Svo virðist ekki vera þá, held ég að við séum tilbúin í atkvæðagreiðslu. Það er reyndar eitt atriði það var fyrsta mál fekk þá lendingu þarna í bæjarráði og það var
Bæjarfulltrúi L-lista greiddi atkvæði gegn afgreiðslunni, þannig að við þurfum að greiða sérstaklega atkvæði það, er það ekki rétt? Það er slukkið atkvæðagreiðslu 1 og 2. Þú ert að tala það? Það má list. Já, það má list. Og það var ekki rétt að ég byrja þá bara á því. Sko, svo við förum aðeins yfir það mál, að við þurfum að taka sérstaklega fyrir vegna bara þeirra regla sem við störfum eftir. Þá var þetta þannig að þetta var erindi frá Sveini Óskari. Titill málsins var Frítt í strætó fyrir ungmenni í 7. og 7. bekk, grunnskóla Mosfellsbæjar, og hann lagði fram þarna þetta erindi. Bæjarráð hafnaði tillögunni með 2 atkvæðum og vísaði til þess að það hefði ekki verið gert ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun, en einn bæjarfulltrúi eða bæjarráðsmaður sem hafði atkvæðisrétt, hann greiddi atkvæði gegn afgreiðslunni, og samkvæmt okkar reglu sem við störfum eftir þá ber að taka þetta sérstaklega fyrir, og við gerum það bara hér með, þannig ég hef orðið lausn þetta mál, þetta fyrsta mál á dagskrá. Það kveður sig engin hljóðs, þá er umræðum lokið og við þurfum væntanlega þá að greiða sérstaklega atkvæði þetta mál núna. Er það ekki rétt skilið sem að þekkja þetta? Er það ekki málið? Við þurfum að greiða sérstaklega atkvæði þetta? Jú, en það er vel að óska eftir því. Já. Þá, sem sagt, gerum við það. Þeir sem að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs sérstaklega, þá þeir eru bennar réttu bönd. Og einhverja móti, 1 móti og 2 sitja hjá. Nei, þeir ekki 2 móti. Já, alveg rétt. Náður þessu ritari? Já, það voru 5, minnum við. Hverju, já. 5. Hún greiddi atkvæði með. Get ég óska eftir hérna? Svona fara bara yfir þetta hérna, það voru 5 sem greiddu 6 fyrir ekki þið, sem greiddu staðfestu niðurstöðu bæjarráðs. Atkvæðagreiðslu? Aftur, já. Og þá þetta sé svo hengra aðeins að eftir hérna. Það er fulltrúanum. ég er undir búið bæjarráð. Já, heyrðu, þetta við þurfum að endurtaka atkvæðagreiðsluna, við óska eftir því. Niðurstaða var bæjarráðs var að hafna tillögunni, og nú óska ég eftir að hendur á loft þeir sem að staðfesta eða eru samþykk niðurstöðu bæjarráðs. Það er beinar rétt upp hönd. Og það eru 5 atkvæði, þeir sem eru á móti, það eru 2 og 2 sitja hjá. Þetta er fært í bókar. Þetta er fært í bókar og Já, þess vegna ekki fatt að ég var að gera. Já, við skulum halda áfram, bæjarfulltrúar. Þá er komið að því að greiða atkvæði þeim mál sem við höfum ekki greitt atkvæðum. Númer 2. Óskar eftir atkvæðagreiðslu það líka. Ásækið. Hvað skal þegar 2, það er ekki? Það er 1 og 2. 1 og 2, já. Já, það hefur óskar eftir sérstaklega atkvæðagreiðslu máli nummer 2. Og það er rétt að ég tali aðeins það, að kynni það hér. Titillinn er langur og hann er svohljóðandi. Endurgjaldslausar skólamáltíðir fyrir 1., 2. og 3. bekk grunnskóla Mosfellsbæjar. Og þetta snýst erindi Sveins Óskar Sigurðssonar endurgjaldslausar máltíðir. Og bæjarráð hafnaði erindinu og það er óskað eftir sérstaklega atkvæðagreiðslu. Þeir sem að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs að hafna þessu erindi eru bennar rétt upp hönd. Það eru 3, það eru 5 hendur á lofti. Þeir sem eru mótfallnir þessari niðurstöðu, það er 1 hönd á lofti og 3 sitja hjá. Erum við þá ágættu bæjarfulltrúar tilbúin að greiða atkvæði öll hin málin. Svo gera það. Og þá hljómar þetta þannig að þessi staðfesta niðurstöðu í bæjarráðs í öllum hinum málunum, við vitum hvað er átt við, þeir eru benn rétt upp hönd og þarna komu 9 hendur á loft. Þá er nú bæjarráðið komið í höfn, bæjarráðsfundirnir 2
Og þá förum við í nefndirnar. Það eru 4 fundagerðir frá nefndum. Byrjum á fjölskyldunemnd frá 19. apríl. 7 mál á dagskrá. Orðið er laust. Rúnar Bragi Guðlaugsson bæjarfulltrúi beðið um orðið. Gjör svo vel, Rúnar Bragi. Það er 28 hér á þessum bæjarstjórnarfundi. Ég held að ég sé að koma hér bara upp í síðasta sinn undir þessum lið hérna á þessu kjörtímabili. Ég ætla að ræða mál nummer 1 eins og ég hef gert hér áður. Hér eru lykiltölur fjölskyldusviðs og hér er líka eru 2 skjöl undir málinu. Það er annars vegar janúar til febrúar, en ég ætla að einbeita mér hér að í raun og veru bara, ekki janúar til febrúar, heldur janúar til mars 2022, þar sem ég farið yfir þær tölur, en ég ætla að horfa hér í lykiltölur mars, þar sem ég hef farið yfir janúar og febrúar áður hér á fundi. En ég ætla bara að ræða hér. Hér er fjárhagsaðstoð. Það hefur verið fjölgun á fjárhagsaðstoð. Það hefur verið undanfarna mánuði hefur verið fækkun, og eins og ég hef áður sagt þá hefur verið unnið sérstaklega í þessum málaflokki að koma fólki út í raun og veru á vinnumarkaðan aftur, og unnið sérstakt átak í því, en það virðist vera að koma fleiri inn. Og hér eru núna 38 manns í mars sem voru að þiggja fjárhagsaðstoð, voru 29 málin þar á undan. Svo er það barnaverndarmálin. Þar er í raun og veru fækkun milli mánaða, en ef við lítum milli ára þá er það aukning frá sama mánuði árið undan, og þarna er auðvitað verið að fylgjast vel með, og þau mál sem þarf að taka á er tekið á. Og síðan er hér að lokum atvinnuleysis Mosfellinga. Það er að minnka, þar að segja atvinnuleysið, og eins og hefur verið að gera undanfarna mánuði þá er það sem betur fer á niðurleið. Það að segja að Mosfellingar eru fleiri og fleiri að komast í vinnu og eru ekki á atvinnuleysisskrá. Þannig að ég ætla bara að minna á þetta eins og ég hef gert áður. Þeir var það ekki í þessum málum. Orðið laust. Lykiltölur fjölskyldusviðs sem að bæjarfulltrúi Rúnar Bragi var að ræða. Enginn kveðið sér hljóðs, þá er umræða lokið. Þarna voru 7 mál á dagskrá sem við gátum áðan. Orðið laust hin málin. Kveðið sér enginn hljóðs, þá erum við tilbúin í atkvæðagreiðslu ágætu bæjarfulltrúar. Þessi staðfesta þessa fundargerð. 9 hendur á lofti, já. Þá er það skipulagsnefndin. Það er líka í aprílmánuði, 27. apríl. 8 mál á dagskrá, orðið laust. Nú, það kveður sig engin hljóðs. Þú er búin að skoða þetta. Enginn biður um orðið. Það eru bæjarfulltrúar þá tilbúin í atkvæðagreiðslu. Þessi staðfesta þessa fundargerð er bara rétt upp hand. Já, það eru voru allar hendur á lofti, 9 hendur. Og þá er það fræðslunefndin, það er reynda 2 fundargerðir frá fræðslunefnd. Við tökum fyrst fundargerð frá 27. apríl. Þess sem að orðið laust. Það voru 2 mál á dagskrá á fyrri fundinum. Þetta er mál 6. Kolbrún, formaður fræðslunefndar, Þorsteinsdóttir, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Takk forseti. Ég kem hér upp líklega undir minni síðustu fundargerð fræðslunefndar, og það sem mig langar að nefna sérstaklega, og verður sérstaklega ánægilegt að minnast hér á, að fá að ræða hér síðasta málið sem ég muni ræða hér undir fræðslunefndinni, og það er úthlutun leikskólaplása. Og eins og þið sjáið að þá er niðurstaða fundar 45. Fundar nr. 405
í fræðslunefnd og þar stendur niðurstaðan: þann 1. apríl var búið að bjóða öllum börnum sem fædd eru í ágúst 2021 eða fyrr leikskólapláss í leikskóla Mosfellsbæjar. Umsóknir sem berast eftir 1. apríl eru skoðaðar í upphaf hvers mánaðar. Gert er ráð fyrir að kringum 830 börn verði í leikskóla Mosfellsbæjar næsta skólaár. Dagforeldrar bjóða einnig dagvistunarpláss sem og bjóðast pláss á einkareknum leikskólum. Og hér liggur fyrir minnisblað frá starfsmanni og ég þarf að opna hérna fundagáttuna mín aftur. Og því að þar kemur fram texti og já, ég vildi aðalega bara benda á þetta og benda á hvað við erum að gera vel hér í leikskólamálum í okkar góða sveitarfélagi. Og ég get nánast fullyrt að það séu bara fá sveitarfélög sem að standa sig jafn vel í að þjónusta leikskólabörn og hafa jafningin fjölda ungbarnaplássa í okkar og í leikskólanum hér í Mosó. Þannig að eins og sjáið hérna á minnisblaðinu og þá eru stórir árgangar að koma inn, þannig að verkefni heldur áfram. Það eru næg verkefni áfram í að koma 21 árgangnum til dæmis inn, það var aðeins stór árgangur. Þannig að verkefni heldur áfram og það er nýr leikskóli í byggingu í Helgafellinu en ef við höldum þessum fókus og eins og ég veit að það er starfsfólk á fræðslusviðinu muni gera að þá mun þetta allt saman ganga vel. Þannig bara þetta sem ég vildi benda á, forseti, að staðan á úthlutun er góð en auðvitað alltaf þegar bætast við börnin í bæinn á alls konar aldri, þá var ekki alveg öruggt að allir fái pláss kannski við fyrsta eða í sínum skóla, en það er alltaf reynt að bregðast við hverju tilfelli fyrir sig og svo hérna kemur fram að ungbarnaplássum fjölgaði 15 í Huldubergi í mars og þar með fjölgaði einnig plássum á Höfðabergi, þannig að það er mikil hreyfing, miklar alltaf verið að skoða hvernig þetta er að gera sem best, breyta sem best, þannig að allir græði á því. Þannig að þetta er bara það sem ég vildi taka fram, forseti, og bara slá okkur svolítið á brjóst fyrir þetta, fyrir þessa góðu stöðu í úthlutunarmálum í leikskólum Mosfellsbæjar. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur óskað fyrir að bæja þetta mál. Þetta er mál nr. 2. Úthlutun leikskólaplássa, vor 2022. Gjörðu svo vel. Já, forseti, þakkaði fyrir. Ég kemur til þessum sama dagskrárlið og vil bara færa þakkir til Kolbrúnar fyrir hennar störf. Þráttur að maður þurfti að takast aldrei á við hana í þessum málaflokki. Þá má ekki gleyma því að maður veit að fólk vill vel og hefur reynt að gera sér besta og áherslu svona mismunandi og varnarbarátta þegar maður kemur svona þessi forréttinda hvíti karlmaður sem stundum hefur minnst á hérna í þessari pontu. En já, ég þakka henni fyrir, en bara sama með bæjarstjóra ég hef með spurningu. 2021 módelið er stórhópur. Bara með þetta flæði sem við alltaf að horfa á, að þá hef ég séð að leikskólakennarar vinna undir mjög miklu álag. Og þeir eru eins og grunnskólakennarar samviskusamir einstaklingar og reyna að koma börnum í erfiðleikum með sérþarfir í hendur á öðrum þegar leikskóla lýkur. Áhöld eru það eru gögn sem fylgja þekkingum barnið inn í grunnskólan, hvort það hafi verið rætt öllu þessu ferli, hvernig þessi innleiðing eða aðlögun á grunnskólanum er. Sem sé að sum börn eru bara aðlagast bara náttúrulega inn í samfélag og nýjan skóla, en sum eiga erfiðara með það.
og bara aðeins að fá frá hennar sýn á þetta þegar börn að fara þarna milli og það erfiðleikar, hvort að hún sjái einhverja leið í framtíðinni til þess að smyrja þetta. Já, maður beint spurningu til þín, Kolbrún, hefðist mér. Já. Úthlutun leikskólaplassa vor 2022, þannig hljómar þetta í fundarbúði, ekki svo vel, Kolbrún. Takk, og ég þakka fulltrúa Miðflokksins Svein Óskari Sigurðssyni fyrir hlýju orðið minningar. Við höfum sannarlega tekist á. Það bara þannig bara lífið. En varðandi þessa spurningu, að þá ég nú alveg sannfærð að ég get bara farið og kanna það, hvort að það sé ekki hvernig staðan á því. Ég viss að það ákveðin leið, það verið að horfa í þetta og það er fagfólk á sviðinu sem vinnur með þetta með fulltrúum skólana og leikskólana og þið veit að gengur þetta misjafnlega eins og annað og börn misjafnlega tilbúin til að fara að kveðja leikskólan sinn, þá flest sé nú tilbúin í það, þá eru náttúrulega einstaklingar þarna sem eru ekki tilbúin í það og þau eru jafnvel ykkur aðstoðar við. Þannig að ég sannfærð að það leið og það fagfólk á þessu sviði sem að mun finna leiðina, en ég get bara kanna það og ef þú vilt fá frekar upplýsingar það, þá ég viss að fagfólkið muni finna leið í því og vonandi líka bara áframhaldandi bæjarstjórn og bæjarfulltrúar sem munu vinna áfram að góðum málum fyrir Mosó og börnin í Mosfæ. Takk fyrir. Orðið laust. Þetta mál, við sé engin hljóð sem það frekar. Þetta var annað mál á dagskrá og einhver sem vil ræða það. Fyrsta málið. Svo virðist ekki vera, þá verðum við tilbúin í atkvæðagreiðslu á getur bæjarfulltrúar. Þeir sem staðfesta þessa fundargerð eru beinréttafönd. Staðfest með öllum atkvæðum. Þá reyndar annar fundur sama dag í fræðslunni Mosfellsbæjar. Númer 406 og það bara eitt mál á dagskrá, Klörusjóður 2022. Ég gef orðið laust þetta eina mál. Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, takk forseti, kem hér upp undir þessu máli Klörusjóðinn. Það sem sagt bárust 2 gildar umsóknir svo framkemur í niðurstöðu fundar frá leik- og grunnskólum Mosfellsbæjar og fræðslunefnd takkar umsækjendur fyrir áhugaverðar og metnaðarfullar umsóknir. Umsóknir voru lagðar fram og ræddar og metnar. Lagt til við bæjarstjórn að eftirfarandi umsóknir hljóti styrk úr Klörusjóði árið 2022. Það verkefni hverfið og það hlaut 650.000 króna styrk, en það Ágústa Óladóttir, kennari í Krikaskóla sem mun hljóta þann styrk og síðan það hitt verkefni fjölbreytt hreyfing í útivist, það 240.000 krónur sem Eva Rún Þorsteinsdóttir, kennari í Helgafellsskóla hlýtur. Það sem sagt varðar útivist og nemenda í Helgafellsskóla. En þetta sem sagt þema var umhverfið og umhverfisfræðsla og það bárust nú óvenju fáar umsóknir þetta árið, það nú verið fleiri umsóknir þessi 3 ár sem að sjóðurinn hefur verið til, en það kunna vera alls konar ástæður fyrir því. En ég vona að kennarar og starfsfólk skóla og leikskólana í Mosfellsbæ verði áfram duglegt að sækja í þennan sjóð og þróa verkefnin áfram í skólunum. En ég hér þessi 2 verkefni eru borin undir til staðfestingar hjá bæjarstjórn og fræðslunefndin eða pólitískir fulltrúastjórnmálaflokkana í fræðslunefnd náttúrulega mátu umsóknirnar og við vorum alveg einróma sammála náttúrulega þessa niðurstöðu að þau fengju fullan styrk það sem að þau ekki þurfti að deila niður fjármagninu, það sem 2 milljónum sem í sjóðnum, heldur fengu þessi 2 aðilar bara það sem að óska var eftir því að það voru ekki fleiri umsóknir. Já, forseti hefur nú sett sjálf að segja þetta. Já, takk fyrir. Jú, ég búin, takk. Já, það svo sem ekki miklu að bæta þetta hjá Kolbrúnu formanni fjárlaganefndar en það sem ég get sagt að það var líka ánægður, það er búið að gangi nokkur ár, það er skemmtilegt, þetta er kennarar og skólinu okkar sem að fá styrki til þess að vinna kennsluefni fyrir nemendur. Þannig að þetta finnst mér gott hvernig þetta rúlar og vonandi glæðist bara aftur umsóknirnar
næst orðið að lausna þetta mál, þetta eina mál á þessum fundi. Þegar sem engin ljós, þá gengum við til atkvæði þessa fundagerð og staðfest með 9 atkvæðum. Þá komið að liðnum fundagerð til kynningar. Við tökum fyrst afgreiðslufund skipulagsfulltrúa. Það er 1 mál á dagskrá og fundi hérna 20. apríl. Kvíslærdunga, breyting á deiliskipulagi, orðið laust það. Eina mál, engin kveðs og hljós, þá umræðan lokið og þessi fundagerð lögð fram. Síðan það byggingafulltrúan, afgreiðslufundur byggingafulltrúa, 3 mál á dagskrá og fundi sem haldinn 27. apríl, orðið laust. Það kveðs engin hljós og þá þeirri sú fundagerð lögð fram. Þá komið öldungaráði, fundur númer 29, 27. apríl. Það voru 2 mál á dagskrá. Það hérna þannig að kannski taki bara þetta mál sem bæjarfulltrúi hérna. Það eins og stendur inn fundagerðinni eða niðurstöðunni, þá óskar öldungaráð eftir kynningu vegna viðbyggingar við Hamra og Eyrhamra og maður ræði þetta með dáðan með Hamra. Ég tel rétt að við vísum þetta til framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs. Kynningi var á fundinu. Nú kom hann á fundinu, já. En hversu var niðurstaðan svona þá? Já. Það var annan mál. Þessi kynning var. Já, þá var ég eitthvað miskildi. Það stendur í niðurstöðu fundagerðinni að öldungaráð óskar eftir kynningu vegna viðbyggingar. Það hafði gert það fyrir og þess vegna þetta kannski eitthvað mögulega bóka kynningin átti sér stað á þessum fundi. Já, óskin var uppfyllt á staðnum. Já, gott og vel. Þá þurfum við ekki að taka það. Nú þá, en ég ætla að gefa orðið laust þessa fundargerð eða þessi mál, þessi 2 mál. Við þurfum þá ekkert að afgreiða nema bara, hún verður þá lögð fram og hverju sem ekki ljós og þá hún lögð fram. En þá komið að síðustu fundagerðinni, það fundagerð hjá heilbrigðisnefndinni, fundur nr. 3, ég talaði aðeins þetta áður, þetta nýtt fyrirkomulag eins og við þekkjum. Það eru Garðabær, Hafnarfjörður, Kópavogur, Mosfellsbær og Seltjarnarnes undir einum hatti og það var haldinn fundur nr. 3 í þessar ágæti heilbrigðisnefnd. 7 mál á dagskrá, orðið laust. Það kom þessi engin ljós og þá var hún lögð. Það kom hérna leiðalokum, þetta búin að vera langur og strangur fundur með þess að og dimmt úti hér bara hér þegar okkur finnst alltaf að vera bjart, það fenn að líða því að vera bjart allar sólarhringinn en það er ekki alveg komið að því. En þannig að nú að það samkvæmt skipulaginu verður boðað til næsta fundar eftir 2 vikur. Og það er 18. maí, miðvikudagur 18. maí 2022. Það er reyndar 4 dagum eftir kosningar en öllu óbreyttu verður haldinn fundur í Mosfellsbæjar þá. 18. maí, já. Það mætum við. Já, nú er þessi bæjarstjórn. Mæta þar. Nú, það er ekkert annað eftir en að þakka okkur fyrir þennan langa og hérna merkilega fund, það er náttúrulega allir fundir merkilega hjá okkur en hérna hann var allavega langur og ég þakka okkur kærlega fyrir fundarsötuna og segi fundi slitið. 16. Arnar. Við býða augnablik.